Fundur settur á Alþingi. Fjarvistarskrá liggur fram á skrifstofu. Fyrir hönd Alþingis tók forseti í gær þriðjudaginn 14. maí við undirskriftalista frá fulltrúum samtakanna Orkan okkar, þar sem skorað á þingmenn að hafna þriðja orkupakkanum. Erindið hefur verið lagt fram á lestrarsal. Þrátt fyrir ákvæði 4. málsgreinar 10. greinar þingskapa lengd þingfunda það tillaga forseta að þingfundur geti staðið lengur í dag en þingsköp kveða á Ef engin ágreiningur þetta þá skoðast þetta sem samþykkt. Hv. þingmaður Oddný G. Harðardóttir. Það eins og þekkt þá liggur fyrir töluverður mælendalisti varðandi mál það sem til umfjöllunar og það nú vilji forseta að reyna að þoka þessu máli eins langt og hægt fram á kvöldið. Vonandi gengur það vel og það hefur ekki verið tekin afstaða til svo sem lengdarfundar fram eftir. Ef ekki óskað eftir atkvæðagreiðslu þá leyfir forseti sér að líta svo á að þetta sé samþykkt. Borist hefur bréf frá félags- og barnamálaráðherra þar sem óskað eftir fresti til þess að veita skriflegt svar við fyrirspurn á þingskjali 1349 úrbætur á sviði byggingamála vegna myglusvepps frá Álfheiði Ingadóttur. Útbýtt á fundinum á þingskjali 1529 kostnaður ráðuneytisins og undirstofnana þess vegna kaupa og notkunar á Microsoft hugbúnaði, skriflegt svar félags- og barnamálaráðherra. Tekið fyrir fyrsta dagskrármálið, óundirbúinn fyrirspurnatími. Til svara fjármála- og efnahagsráðherra, félags- og barnamálaráðherra og samgöngu- og sveitarstjórnarráðherra. Til máls tekur hv. 7. þingmaður Suðurkjördæmis, Oddný G. Harðardóttir, og beinir fyrirspurn til fjármála- og efnahagsráðherra. Herra forseti, núna eru 8 þingdagar eftir á þessu löggjafarþingi fyrir utan daginn í dag, samkvæmt starfsáætlun þingsins. Við eigum von á fjármálaáætlun í næstu viku, væntanlega mikið breyttri vegna óhagstæðri hagspá sem Hagstofan kynnti á dögunum. Ég eins og margir aðrir hef áhyggjur af því hvernig ríkisstjórnin hæstv. Bregst við, bæði hvernig áætlunin verður á gjaldahlið og tekjuhlið. Einkum árið í ár og það næsta mikilvægt. Árið í ár sem rammi fyrir fjáraukalög eða nýtingu varasjóða og það næsta sem rammi fyrir fjárlagafrumvarp 2020. Hv. stjórnarþingmenn segjast sumir ekki hafa miklar áhyggjur af niðurskurði í ríkisrekstri eða af fyrirhugaðri innviðauppbyggingu vegna verri hagspár, því að afgangur sé ríflegur og það sé bara hægt að ganga á hann og láta áætlunina standa að öðru leyti. Ég vil spyrja hæstv. fjármála- og efnahagsráðherra hvort hann sé sama sinnis og þessir hv. stjórnarþingmenn. Í 10. grein laga opinber fjármál eru ströng skilyrði fyrir því hvenær breyta má fjármálastefnu ríkisstjórna sem sett og samþykkt af Alþingi fyrir kjörtímabilið. Telur hæstv. fjármála- og efnahagsráðherra að mögulegt sé að ganga á áætlaðan afgang af ríkissjóði og víkja frá fjármálastefnu ríkisstjórnarinnar sem samþykkt var í fyrra við þær aðstæður sem nú eru uppi í efnahagslífinu, án þess að breyta lögum opinber fjármál? Þá svarar hæstv. fjármála- og efnahagsráðherra Bjarni Benediktsson óundirbúinni fyrirspurn. Virðulegi forseti, ég ekki alveg viss að ég hafi skilið fyrirspurnina sem sagt þegar spurt hvort hægt sé að ganga á afganginn án þess að breyta lögum opinber fjármál. Ef að spurningin það, þá alveg augljóst að fjárlög hvers árs eru samþykkt hér á þinginu og þeim ætlað, eða hugsunin sú í lögunum að við stillum fjárlögum upp í samræmi við áætlunina sem aftur
kallast á við stefnuna sem við setjum upp á í kjörtímabils. En síðan getur hlutir komið upp á miðju fjárlaga ári sem að leiða til þess að markmiðum fjárlagafrumvarpsins ekki náð. Og það stefnir í að það verði þannig á þessu ári að sá mikli afgangur sem við afgreiddum hér á fjárlögum yfirstandandi árs, að hann verði eitthvað allt annar og miklu minni. Það mun verulega draga úr afkomu ríkisins á þessu ári miðað við það hvaða breytingar hafa orðið í hagkerfinu. Enda það svo að fjárlagafrumvarpið og fjárlögin á hverjum tíma eru auðvitað spá það hvernig ákveðnar þjóðhagsstærðir muni þróast inn í framtíðina. Og ef að forsendur síðan bresta, þá hefur það áhrif bæði á tekju- og gjaldalið. Ég nefni sem dæmi að atvinnuleysisbætur á þessu ári munu rjúka upp og verða mörgum milljörðum hærri heldur en við sáum fyrir. Ég held að langmikilvægasta spurningin við þær aðstæður sem uppi núna snúi ekki að 2019, heldur frekar að komandi árum, og það sem við erum að glíma við núna eftir að ný hagspá var birt á föstudaginn mesta breyting í hagvexti sem við höfum séð í áratugi þegar hrunið tekið til hliðar. Það að segja, þetta mesta breyting til hins verra á milli spágerðar og spurningin sem við stöndum frammi fyrir sú hvort að mér ber ekki hreinlega, og ég hallast að því, að koma með nýja fjármálastefnu sem að markar þá sporin fyrir framtíðina. Þá tekur til máls síðara sinni hv. 7. þingmaður Suðurkjördæmis, Oddný G. Harðardóttir. Herra forseti, ég skil hæstv. Ráðherra svo að hann telji þá, vegna þess að hann vill koma með nýja fjármálastefnu, að grundvallarforsendur stefnunnar sem nú í gildi og var samþykkt hér í fyrra hafi brostið, eða þá að fyrirsjáanlegt sé að þær muni bresta vegna efnahagsáfalls, þjóðarvár eða annarra aðstæðna sem ógerlegt að bregðast við með tiltækum úrræðum. En þetta stendur í 10. grein laga opinber fjármál. Það eru mjög þröngar skorður sem eru settar þar til þess að breyta stefnunni, hafi hún verið samþykkt fyrir kjörtímabilið, og ætlað að veita ríkisstjórnum aðhald. Þannig að þegar eitthvað fer lítillega úrskeiðis, að þá eigi þau að bregðast við, annaðhvort með niðurskurði eða tekjuöflun. Er það svo að hæstv. Ráðherra lítur á ástandið svipað og hér sé að koma efnahagsáfall eða annars konar þjóðarvá og það sé forsendur til þess að breyta stefnunni þess vegna? Þá svarar fyrirspurn síðara sinni hæstv. fjármála- og efnahagsráðherra Bjarni Benediktsson. Virðulegi forseti, ég tel að það séu verulega breyttar forsendur, já, ég tel það. Ég vék að því hér áðan að sú breyting sem hefur orðið á milli spágerðar veruleg í öllu samhengi, sögulegu. En mér finnst þetta í sjálfu sér ekki vera aðalmálið. Mér finnst þetta í raun og veru vera umræða sem að snýst það hvort menn ætla að gerast formalistar og segja það sem að Ísland þarf á að halda árinu 2019 að menn standi við spágerðina frá 2017. Það það sem að mun tryggja velsæld borgaranna í landinu. Að við stöndum við það að skila þeim afgangi sem við spáðum að yrði á opinberum fjármálum árið 2020 eins og við sáum þetta árinu 2017. Eða að menn séu raunsæismenn og spyrji alvöru spurninga á borð við þessa hér. Hvað það í opinberum fjármálum sem að kemur að bestu gagni fyrir hagkerfið og fólki sem býr í þessu landi í dag? Það auðvitað alvöru spurningin, nema menn ætla að vera formalistar. Þá tekur til máls hv. 12. þingmaður Suðvesturkjördæmis Guðmundur Ingi Kristinsson og beinir fyrirspurn til félags- og barnamálaráðherra. Virðulegur forseti, fyrstu 65.000 kr. á mánuði úr lífeyrissjóði 0 fyrir öryrkja, 100% skattur á lífeyrissjóði og ekkert annað en fjárhagslegt ofbeldi af verstu gerð. Eignaupptaka á lögþvinguðu sparnaði þeirra
og ekki bara vera að sparka fjárhagslega öryrkjana, heldur þrampa á þeim með skítuðum skattaskólum. 780.000 ári er þessi eignaupptaka. En krónu móti krónu skerðingin einnig ennþá inni. Og það var fyrirsögn daginn, krónu móti krónu skerðingin verður tekin út. En þegar maður fór að lesa fréttina, þá er vitnað í Ásmund Einar Daðason háttvirts félags- og barnamálaráðherra og þar kemur fram að draga úr áhrifum krónu móti krónu. Hvað þýðir það? Jú, þá sennilega að gera í áföngum. Hvað þýðir það? Jú, öryrkjarnir eiga að fá einhverja afganga ef þeir verða eftir og samkvæmt fjárlagaáætlun greina þá verða engir afgangar. Ég spyr ráðherra, við erum að tala um 2,9 milljarða. Hvernig á að skipta því? Hvenær? Og við erum að tala um 4 milljarða í viðbót á næsta ári. Það dugar ekki, það er bara 1/4 upp í það sem þarf. Og við erum að tala um 2,9 milljarða duga upp í 10.000 krónur á mánuði. En hver er þessi uppbót sem hún þarf að taka? Hún er yfir 50.000 krónur. Þannig að það segir sér sjálfkrafa að það þarf lágmark 12 milljarða í þetta. Og þá er líka spurningin, hvað á að gera þetta á löngu tíma? 1 ári, 2 árum, 10 árum, áratug, 20 ára. Og það er engin svör fengist við þetta og svo er háttvirtur ráðherra og ríkisstjórnin að furða sig á því að öryrkjar hafi ekki skrifað undir nýja skýrslu starfsgetumat. Þeir treysta þeim ekki lengur vegna þess að þeir svíkja allt sem þeir lofa. Þá tekur til máls hæstvirtur félags- og barnamálaráðherra Ásmundur Einar Daðason og svarar óundirbúinni fyrirspurn. Virðulegur forseti, ég vil þakka hv. þingmanni fyrir þessa fyrirspurn. Það er orðið allt of langt síðan ég og hv. þingmaður höfum rætt þetta mál hér í þingi. Það sem ég vil segja um þetta er að það er gríðarlega ánægjulegt að starfshópur sá sem hv. þingmaður átti sæti í er núna búinn að skila og það er alveg rétt að það voru skiptar skoðanir svona lokaniðurstöðuna en þó var almenn samstaða, vil ég segja, mikilvægi þess að það þurfi að ráðast í breytingar á almannatryggingakerfinu. Það þurfi að einfalda það og almenn samstaða það að við þurfum að taka höndum saman það að draga úr nýgengi örorku á Íslandi. Meðal annars vegna þess að greiningar hafa sýnt að ef við gerum ekkert í gagnvart þeim málaflokki að þá verður ekki mikið fjármagn aflögu í að auka ráðstöfunartekjur þeirra sem að svo sannarlega þurfa á því að halda. Ef engar breytingar verða gerðar þá munu aukast gríðarlega fjárhæðir sem að ríkið þarf að setja í þennan málaflokk. Árið 2016 voru það 41 milljarður. Ef að nýgengið heldur áfram að aukast eins og verið hefur á undanförnum árum þá fer það í 90 milljarða árið 2030 og þá er ekki inn í því neinar aðgerðir til þess að bæta kjör þessa hóps. Í framhaldi af skilum þessara skýrslu að þá munum við, það er ráðgert að í fjárlögum yfirstandandi árs renni 2,9 milljarðar til þess að bæta kjör örorkulífeyrisþega. Þar verði fyrst og síðast horft til þess að draga úr skerðingum innan kerfisins með þeim 2,9 milljörðum sem eru til ráðstöfunar vegna þess að það styður við niðurstöðu þessa hóps og styður við vinnuna sem við síðan þurfum að ráðast í. Og það er þannig að við gerum ráð fyrir því að frumvarp þessa efnis verði vonandi lagt fram hér í þinginu í næstu viku. Það er verið að leggja lokahönd á það og það er farið í yfirlestur bæði til fjármálaráðuneytis og forsætisráðuneytis og vonandi getur það komið hér inn í þingið í næstu viku og ég hefði lagt áherslu á að það gæti orðið af lögum hér fyrir þinglok vegna þess að það snýr nákvæmlega því með hvaða hætti við drögum úr skerðingum og nýtum til þess 2,9 milljarða sem að eru til staðar innan málaflokksins á yfirstandandi ári. Þá tekur til máls síðara sinni hv. 12. þingmaður Suðvesturkjördæmis Guðmundur Ingi Kristinsson. Virðulegur forseti, ég þakka hv. ráðherra fyrir svörin. Jú, hann segir þetta eigi að byrja, þessar 2,9 milljarðar. Það hlýtur þá að verða notað strax, en það er bara samsvara 10.000 krónur á mánuði. Þetta er ekki með 1,50 af krónum út af krónuskerðingunni. Og hvenær á þá að klára málið? Og er ekkert á döfinni það að sjá til þess að fyrstu 65.000 krónurnar á mánuði
sem lífeyrissparnaður, þetta er eignaupptökuvarið, þetta er bara lífeyrissparnaður, lögþvingaður lífeyrissparnaður sem er eignaupptökuvarið, en hann er hirtur 65.000 krónur, 780.000 ári, á ekkert að gera því. Og þetta bitnar stærstu hluta á konum, því þær hafa minni lífeyrir heldur en karlar. Og ég spyr bara, hvers vegna í ósköpunum er ekki gert í þessu máli og síðan hvenær á að klára krónu móti krónu? 1 ári, 2 ári, 3 ári, 20 ára. Og hæstv. Félags- og barnamálaráðherra Ásmundur Einar Daðason svarar óundirbúinni fyrirspurn öðru sinni. Virðulegur forseti, já, það eru 2,9 milljarðar sem við höfum til ráðstöfunar á fjárlagaári yfirstandandi árs. Það er gert ráð fyrir því að frumvarp það hvernig þeim verði ráðstafað verði vonandi afgreitt úr ríkisstjórn sem fyrst, þannig að við getum rætt það og lokið því hér fyrir þinglok, vegna þess að það er mikilvægt að þeir fjármunir séu nýttir á yfirstandandi ári. Og ég vonast til þess, og við höfum kynnt stjórn Öryrkjabandalagsins þau áform með hvaða hætti við hyggjumst ráðstafa því og erum að skoða ákveðna þætti þar sem þeir bentu á. Og í framhaldi getur þetta frumvarp vonandi orðið að lögum hér fyrir þinglok. Hins vegar vil ég bara ítreka að það er gríðarlega mikilvægt þegar við tökum þessa umræðu og ég vonast til þess að hv. þingmaður komi í lið með okkur í ríkisstjórninni í því að draga úr nýgengi örorku vegna þess að upphæðirnar sem ég nefndi hér áðan, 41 milljarður 2016 verði 90 milljarðar árið 2030 ef ekkert er að gert, ef ekkert eru auknar tekjur við þá hópa sem þarna ræðir, þá auðvitað verður ekki mikið aflögu og þess vegna verðum við í sameiningu að stíga þau skref og ég kalla eftir því að hv. þingmaður fylgi ríkisstjórninni í því. Þá tekur til máls Jón Þór Þorvaldsson, hv. 8. þingmaður Norðvesturkjördæmis og beinir óundirbúinni fyrirspurn til fjármála- og efnahagsráðherra. Hæstv. forseti. Mikið hefur verið rætt í fjölmiðlum undanfarið flugsamgöngur á Íslandi og eftir fall WOW í lok mars síðastliðins kom í ljós að Isavia, sem er opinbert hlutafélag, hafði nokkurt skeið vitað af rekstrarvanda félagsins. Bankahrunið er okkur öllum í fersku minni, aðdragandi þess og afleiðingar gleymast vonandi seint, því sá sem að ekki lærir af sögunni er dæmdur til að endurtaka hana. Það sem að læra má meðal annars af hruninu er að stjórnvöld og eftir atvikum eftirlitsaðilar brugðu skyldum sínum, skyldum eftirlitshlutverk og eftirfylgni þegar ljóst var að ákveðin fyrirtæki voru ekki rekstrarhæf eða stóðu frammi fyrir rekstrarvanda sem þurfti að taka á áður en í óefni væri komið. Afleiðingar þessara meðvirkni og aðgerðaleysis urðu þær að íslensk heimili, skattborgarar og lífeyrisþegarar urðu fyrir búsifjum sem í sumum tilfellum fólk er enn að glíma við. Isavia er hlutafélag í opinberri eigu og handhafi hlutabréfsins fyrir hönd ríkisins er hæstv. Fjármálaráðherra. Mig langar hér til að spyrja hæstv. Fjármálaráðherra tveggja spurninga. Hefur eða hafði Isavia ohf. Heimildir til að gefa einstökum flugrekendum greiðslufresti eða sérkjör á til að mynda lendingargjöldum eða þjónustugjöldum og þar með samkeppnisforskot á frjálsum markaði Evrópska efnahagssvæðisins eða með því að innheimta ekki þær skuldir sem eru þá almannafé? Ef svo hverjar eru þær heimildir nákvæmlega og hvar eiga þær heimildir eða stað í lögum eða reglugerðum? Hver er til þess bær að veita slíkar heimildir? Í annan stað, höfðu hæstv. Fjármálaráðherra og eftir atvikum aðrir ráðherrar í ríkisstjórn haft upplýsingar aðgerðir eða eftir atvikum aðgerðaleysi opinberra eftirlitsaðila eins og Samgöngustofu eða rekstraraðila eins og Isavia ohf. Og ef svo hversu lengi höfðu ráðherrar og ráðuneyti búið yfir þeim upplýsingum fyrir fall flugfélagsins? Þá svarar hæstv. fjármála- og efnahagsráðherra Bjarni Benediktsson óundirbúinni fyrirspurn. Virðulegi forseti, ég vil þakka hv. þingmanni fyrir þessa fyrirspurn. Við viljum svo skemmtilega til að hann er akkúrat starfandi í þessum bransa og byrja á því að halda því til haga hér að Isavia er ekki eftirlitsaðili með starfsemi flugfélaga. Isavia er hlutafélag sem starfar á viðskiptalegum forsendum. Það er ekki Isavia sem gefur út rekstrarleyfi flugfélaga. Það er ekki skilyrði fyrir starfsemi flugfélags að Isavia hafi þar þurft að koma að málum.
og það er ekki Isavia sem tekur ákvörðun það að félagið lendi í greiðsluerfiðleikum með skuldbindingar sínar, heldur er Isavia eins og margir og allir aðrir kröfuhafar flugfélagsins sem í hlut á í viðskiptum við það á einmitt viðskiptalegum forsendum. Þannig að það eru heimildirnar. Heimildirnar liggja í rekstrarforminu, þær liggja í hlutafélagaforminu sem slíku og mér er ekki kunnugt annað en að ákvarðanir sem teknar hafa verið af stjórn Isavia byggi einmitt á viðskiptalegum forsendum. Hv. þingmaður fullyrðir hér að heimilin í landinu hafi orðið fyrir búsifjum vegna starfsemi þessa flugfélags. Vegna bankahrunsins, og gott og vel, þá hef ég eitthvað misskilið. En ég vil halda því til haga hér að hagkerfið allt verður fyrir áhrifum af því að þetta flugfélag hættir starfsemi, en hagkerfið hefur á sama tíma notið mjög góðs af bæði samkeppnin sem hefur verið í flugrekstri til landsins og síðan af umsvifum félagsins. En stjórnvöld hafa fylgst mjög vel með, bæði á vettvangi ráðherranefnda en einnig ráðherrar á sínu fagsviði eftir því sem efni hafa staðið til, allt frá því að í ljós kom að félagið átti í erfiðleikum með að fjármagna sig í gegnum skuldabréfaútboð síðastliðið haust. Tekur til máls síðar á sinni hv. 8. þingmaður Norðvesturkjördæmis Jón Þór Þorvaldsson. Virðulegi forseti, ég þakka hæstv. Ráðherra fyrir svarið. Ég kannski var ekki alveg nógu skýr og þarna í innganginum talaði ég bankahrunið í samhengi við það að ekki væri í raun og veru nægjanleg eftirfylgni hjá eftirlitsaðilum og í raun og veru tengdi þetta saman á þann hátt. En spurningin mín vék einkum að því hversu lengi mönnum hefði verið ljóst að rekstrarvanda væri að ræða og kannski svo alvarlegan að ekki væri forsvaranlegt að grípa inn í á fyrri stigum. Vegna þess að það er ljóst að ef að fyrirtæki er í rekstri og fær samkeppnisforskot á þessum forsendum, þá getur það skaðað annað fyrirtæki á meðan. Og eins og í þessu tilfelli að þá eru vissulega mikið af fólki sem varð fyrir búsifjum, starfsfólk flugfélagsins, skattgreiðendur mögulega í þessu tilfelli og síðast en ekki síst þá ríkissjóður. Til að mynda má nefna að opinber gjöld eins og lífeyrisgreiðslur höfðu ekki borist síðustu mánuði fyrir fall félagsins. Þá svarar hæstv. fjármála- og efnahagsráðherra Bjarni Benediktsson óundirbúinni fyrirspurn síðar að sinni. Já, virðulegi forseti, þetta er auðvitað mikilvæg atriði sem hér verið að ræða. Ég sjálfur sér ekki í aðstöðu til þess að fella neina dóma endanlega það hvort að alls staðar á öllum stigum hafi ávallt verið tekin rétt ákvörðun, hvort sem hjá Samgöngustofu sem reyndar heyrir ekki undir mig eða mitt ráðuneyti eða inn í stjórn Isavia sem sjálfstæð stjórn. En það sem ég hef þó séð, það tel ég að hafi allt verið málefnalegt og reist á réttum grunni. Annars vegar þá hefur Samgöngustofa, eftir því sem eins og ég sé þetta, sagt sem svo að sú staða sem upp var komin kallaði mjög náið eftirlit með starfseminni og það var nánast andað niður hálsmálið á fjármálastjóra félagsins og forstjóra það nákvæmlega hver staðan væri á hverjum tíma og það þurfti að vera til staðar trúverðug áætlun að vinna bug á því ástandi til þess að rekstrarleyfinu væri ekki kippt úr sambandi. Og það var matsatriði á hverjum tíma sem iðulega var uppfært. Og síðan fyrir Isavia þá var í raun og veru það sama. Að það þurfti að vera einhver áætlun það hvernig þetta endurgreiða þá skuld sem var að byggjast upp og félagið þurfti að taka viðskiptalega ákvörðun það hvort að menn vildu starfa samkvæmt þeirri áætlun eða ekki. Til máls tekur Björn Leví Gunnarsson, hv. 11. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður og beinir fyrirspurn til fjármála- og efnahagsráðherra. Virðulegi forseti, fjármála- og efnahagsráðherra. Á vefsíðu Stjórnarráðsins fjallað stuðning stjórnvalda við lífskjarasamningana. Þar minnst á 45 atriði sem stjórnvöld leggja til samningana og vísað í skjal sem fer yfir þau atriði.
Í því skjali því miður bara að finna 38 atriði og enginn hefur getið útskýrt fyrir mér hvaða 7 atriði vantar. En það skiptir þó minna máli en það sem ég ætla að spyrja ráðherra því á þeim 1,5 mánuði síðan þetta var tilkynnt þennan stuðning stjórnvalda hefur ekki komið eitt orð það hvað þessi stuðningur þýðir í samhengi fjármálaáætlunarinnar sem þingið á lokametrunum við að afgreiða. Fjárlaganefnd veit ekki hvaða áhrif stuðningur stjórnvalda við lífskjarasamninga hefur. Aðilar vinnumarkaðarins sem hafa komið á fund fjárlaganefndar vita það ekki heldur. Mig langar því að spyrja ráðherra hvort að hann viti það og hvenær hann ætlar að láta okkur hin vita það. Þá svarar hæstv. Fjármála- og efnahagsráðherra Bjarni Benediktsson óundirbúinni fyrirspurn. Virðulegi forseti, ég skil það þannig að þessi fyrirspurn snúist það hvaða áhrif yfirlýsingin hefur á fjármálaáætlunina og þá því til að svara að uppistaðan af aðgerðunum eru mál sem eru þegar fjármögnuð í fyrirliggjandi áætlun. Þannig má nefna sem dæmi að tekjuskattsbreytingarnar hafa verið inn í fjármálaáætlun þessara ríkisstjórnar og það svigrúm sem var ætlað til skattalækkana og bótakerfabreytinga enn þar inni. Viðbót við þær breytingar þarf að fjármagna. Ég hygg að þetta muni skýrast nánar við endanlega afgreiðslu á fjármálaáætlun og í vinnslu fjárlaganefndar. Til að fá botn í þá vinnu alla þá þurfum við fyrst að uppreikna tekju- og gjaldahliðina þannig að við sjáum hvernig heildarmyndin lítur út með nýju hagspána í höndunum. En í grunninn svarið það að langmestu leyti að því marki sem þurfti sérstaka fjármögnun þá hana að finna inn í fyrirliggjandi fjármálaáætlun. Að einhverju leyti mun þurfa sérstakar ráðstafanir sem þarf þá að finna svigrúm fyrir og forgangsraða fyrir. En síðan eru líka dæmi aðgerðir sem mun ekki kosta neitt. Má ég nefna sem dæmi, ég mælti hér í vikunni fyrir frumvarpi framlengingu á heimild til úttektar og séreignarsparnaði í 2 ár í viðbót og það mun engin áhrif hafa hvorki á tekjunni í gjaldahliðina á næstu árum að framlengja þá heimild. Þar erum við með dæmi aðgerð sem var til stuðnings lífskjarasamningunum án þess að það hreyfi við fjármálaáætlun. Þá tekur til máls síðar að sinni hv. 11. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður Björn Leví Gunnarsson. Virðulegi forseti, þetta gríðarlega merkilegt því að samningsaðilar komu út af fundi sem þeir sögðust hafa náð saman á eins mikinn hátt og hægt væri og nú þurfti dyggan stuðning stjórnvalda til þess að ná á milli. Og í kjölfarið kemur þessi 45 atriða lífskjarasamningur, stuðningur stjórnvalda þar við, sem að því að allir sem höfðu kynnt sér allar fjármálaáætlun sáu að mest af því var einmitt í fjármálaáætlun. En hver var þá þessi aðkoma, gríðarlega mikla aðkoma stjórnvalda sem þurfti til þess að loka gjánni sem var á milli samningsaðila, ef að það var að mestu leyti þegar komið fram? Það þess vegna sem ég átta mig ekki á því, af hverju ekki hægt að lista upp á mjög einfaldan hátt hver viðbótin núna 1,5 mánuði seinna. Hvað það til viðbótar sem þetta mál snýst og hvað kostar það? Þá svarar fyrirspurn síðar að sinni hæstv. fjármála- og efnahagsráðherra Bjarni Benediktsson. Virðulegi forseti, mér liggur við að segja að það væri best fyrir hv. þingmann að ná tali af forystumönnum stéttarfélaganna sem lýstu mikilli ánægju með þessa yfirlýsingu og spyrja þá hreinlega, hvað var það sem þeim fengu út úr samningunum sem skiptir svona miklu máli? Ég held að ég get alveg talað fyrir okkar leyti sem stóðum að samningunum fyrir hönd ríkisstjórnarinnar að það skiptir öllu máli hvernig til dæmis skattabreytingarnar eru útfærðar. Við vissum hvert svigrúmið var en við vorum ekki búin að smíða útfærslu á dreifingu þess svigrúms og við lögðum fram útreikninga það hvernig við gætum tryggt að heildarmarkmiðinu að lyfta mest undir með þeim sem hefðu minnst milli handanna yrði náð. Og það liggur í útfærslunni. Það liggur í því að við búum til nýtt lægra skattþrep
og gerum aðrar breytingar á tekjuskattskerfinu sem við höfum verið að ræða. Og þannig að það má segja að útfærslan á breytingu fæðingarorlofs, á breytingu réttinda til barnabóta, á útfærslu tekjuskattsbreytinga og svo framvegis. Þetta eru atriðin sem réðu úrslitum. Þá tekur til máls hv. 7. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Þorsteinn Víglundsson, og beinir að lokum fyrirspurn til félags- og barnamálaráðherra. Það norður. Forseti, ég vil byrja á því að óska hæstv. Ráðherra til hamingju með niðurstöðu starfshóps endurskoðun á örorkulífeyriskerfinu sem skilað var til ráðherra í síðustu viku. Í grunninn sýnist mér þar margt góðar tillögur sem gætu gagnast til þess að endurskoða frá grunni núverandi lífeyriskerfi sem hefur að mörgu leyti komið okkur í mikinn vanda og að mínu viti ein meginorsök þess að við erum að sjá jafn mikla nýgengju örorku og raun ber vitni. Og það auðvitað ber hæst krónu á móti krónu skerðingin sem ein og sér þess valdandi að hvati öryrkja til atvinnuþátttöku verulega skertur, ef nokkur heita mætti. Og þetta eru margt, eins og ég segi, ágætar tillögur og kunnuglegar, taka mið meðal annars af tillögum faghóps sem skipaður var mitt ár 2017 og tillögum fyrri starfshópa sama málefni. Ég hef hins vegar áhyggjur af því að þessar tillögur séu með engu móti fjármagnaðar í fjármálaáætlun ríkisstjórnarinnar og nú hefur hæstv. Ráðherra lagt á það höfuðáherslu frá upphafi og ítrekað lýst því yfir að meginþungi þessara breytinga verði einmitt afnám krónu á móti krónu skerðingarinnar. Og því langar mig að spyrja hæstv. Ráðherra í fyrsta lagi hvenær má gera ráð fyrir því að tillögur starfshópsins komi til framkvæmda að fullu og í öðru lagi, og hef nú svo sem áður spurt hæstv. Ráðherra út í það, hvert kostnaðarmatið á þeim tillögum sem þarna liggja fyrir og hvernig hyggst hæstv. Ráðherra fjármagna þær breytingar sem þar að ræða? Þá svarar óundirbúinni fyrirspurn hæstv. félags- og barnamálaráðherra Ásmundur Einar Daðason. Virðulegur forseti, ég vil þakka hv. þingmanni fyrir þessa fyrirspurn og við deilum þeirri sýn að það sé mikilvægt að draga úr nýgengi örorku eins og rakið var hér í fyrirspurnatíma áðan. Þingmaðurinn spyr hvenær þessar tillögur koma til framkvæmda að fullu og ég held að það hafi kannski komið hvað best í ljós í þessu samtali sem átti sér stað milli allra aðila þarna að það væri gríðarlega mikilvægt að vanda til verka við innleiðinguna á breyttu kerfi. Þar eru atriði sem við þurfum að tryggja að séu komin á, skulum við segja, að við fáum breytta hugsun inn í atvinnulífið, bæði í opinbera markaðnum og almenna markaðnum, til þess að geta stutt við breytt greiðslufyrirkomulag og breytt almannatryggingakerfi. Þannig að lykilatriði þegar spurt auðvitað munum við núna hefja vinnu við frumvarpsgerð og hluti af vinnu við frumvarpsgerð felst síðan í því að kostnaðarmeta endanlega hver kostnaður verður einstakra stofnana við að koma þessum teymum og svo framvegis, breytt forgangsröðun þar og til þess að bæta því við að þá hyggst ráðherra þegar að þar að kemur, þegar að sú vinna liggur fyrir, þá hyggst ráðherra reyna að sækja það fjármagn til Alþingis. Það gefur auðvitað augaleið að fjármagni til þess komið frá þinginu. En fram að þeim tíma og hluta þessari vinnu verður að breyta vinnumarkaðnum, verður að undirbúa okkur undir þessa breyttu sýn. Þannig að ef okkur ekki tekst að vinna það hratt, þá til lítils að innleiða nýtt kerfi. Og það það sem kallað var eftir inn í þessari vinnu. Þess vegna ætlar ríkisstjórnin, og það hefur verið boðað, ætlum að undirbúa sterka aðkomu opinbera kerfisins að því að byggja upp sveigjanleg störf, byggja upp hlutastörf á opinbera markaðnum og hefja samtal við almenna markaðinn það með hvaða hætti þeirri vinnu yrði háttað og samhliða því munum við setja í gang vinnu við að undirbúa frumvarpsgerð og breytingar að breyttu innviðum til þess að innleiða þessa breyttu sýn sem að boðið í þessari skýrslu. Þá tekur til máls að nýju hv. 7. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Þorsteinn Víglundsson. Herra forseti, hæstv. ráðherra
hefur ítrekað sýnt það hér að hann vel skólaður í stjórnmálaskóla Framsóknarflokksins og mjög lunginn við það að smeygja sér undan því að svara spurningum sem til hans beint. Og hér hefur ítrekað verið reynt að spyrja hæstv. Ráðherra sem háll eins og áll það hvað kosta tillögurnar og hvernig á að fjármagna þær. Þetta eru tvær einfaldar spurningar og ég trúi ekki öðru heldur en að hæstv. Ráðherra viti svarið við þeim spurningum. Ég reikna frekar með því að hann kjósi að svara ekki og það þykir mér miður. Það er mjög mikilvægt fyrir þingið að vega þá og meta núna þegar við erum meðal annars að fara að fjalla hér fjármálaáætlun á komandi vikum. Hvað er ófjármagnað í þeirri fjármálaáætlun? Því að það er alveg ljóst að í málaflokki hæstv. Ráðherra er með engu gert ráð fyrir þeim kostnaði sem hér má ætla að sé á ferðinni. Og ráðherra til upplýsinga því þykist kannast við málaflokkinn og hef spurt meðal annars inn í starfshópinn hvað mun þetta væntanlega kosta og sú stærðargráða er á bilinu 15 til 30 milljarðar eftir því hvaða útfærsla er valin. Þess vegna kannski ef hæstv. Ráðherra gæti svara mér í seinna svari hvernig hyggst hæstv. Ráðherra fjármagna þau útgjöld núna þegar er að kreppa að í samfélaginu til þess að tryggja það að öryrkjar verði ekki enn eina ferðina skildir eftir. Þá svarar óundirbúinni fyrirspurn síðar að sinni hæstv. Félags- og barnamálaráðherra Ásmundur Einar Daðason. Virðulegur forseti, það liggur auðvitað ljóst fyrir að hluti af þessari vinnu felst í því að koma hér upp hlutastörfum og sveigjanlegum störfum og styðja við atvinnulíf, hvort sem er á almennum eða opinberum markaði. Það liggur hins vegar ekki nákvæmlega fyrir útfærslan á því hvernig það verður gert og þar af leiðandi liggur ekki nákvæmlega fyrir útfærslan á því nákvæmlega hvað það muni kosta. Þessari vinnu, þarna er búið að marka skref að við ætlum að feta þessa braut. Það er breytingar sem við gerum á almannatryggingakerfinu núna munu styðja við það. Við frumvarpsgerð og við undirbúninga þessu þá fáum við nákvæmlega út hver kostnaðurinn verður og þá munum við sækja það til Alþingis. Ég og hv. þingmaður áttum sambærilega umræðu fæðingarorlofskerfið hér fyrir ári síðan þar sem hv. þingmaður hélt sömu ræðuna að ríkisstjórnin væri með ófjármagnaðar tillögur í fæðingarorlofi. Þegar síðan framliðu stundir þá kom fjármagn sem fylgdi því. Það mun verða með sama hætti með þetta, virðulegur þingmaður, að fjármagninu mun að sjálfsögðu fylgja þegar við erum tilbúin til þess. En þegar að nákvæmlega við erum að útfæra þetta og klára útfærsluna á því, þá liggur það ekki fyrir, ekki frekar en í fæðingarorlofinu og hv. þingmaður mætti ég gjarnan koma að spyrja fæðingarorlofi núna vegna þess að þá myndi það sjást að í þessu máli er hann kominn í hring eins og í því. Óundirbúnum fyrirspurnatíma er þar með lokið.
Tekið er fyrir annað dagskrármálið, árangur og áhrif styttingar námstíma til stúdentsprófs. Það er beiðni um skýrslu, 895. mál á þingskjali 1497. Fer nú fram atkvæðagreiðsla hvort skýrslubeiðnin skuli leyfð, en nú háttar svo til að atkvæðagreiðslukerfi þingsins er ekki í lagi og við hverfum til verklags fyrri tíma og lagt er til að greidd verði atkvæði með handauppréttingu. Atkvæðagreiðslan er hafin. Eru einhver mótatkvæði? Beiðnin er samþykkt með öllum. Beiðnin er samþykkt með 48 greiddum atkvæðum. Tekið er fyrir þriðja dagskrármálið. Það eru búvörulög, stjórnarfrumvarp, 647. mál á þingskjali 1509, framhald 3. umræðu, atkvæðagreiðsla og við greiðum atkvæði með sama hætti og fyrr. Hv. þingmaður Þorgerður Katrín Gunnarsdóttir gerir grein fyrir atkvæði sínu. Tekur til máls atkvæðagreiðsluna vantilega? Nei, gera grein. Já, gera grein fyrir atkvæðinu. Virðulegi forseti, sóknarfæri í íslensku landbúnaði að mínum mati þau eru gríðarleg ef að rétt er að málum haldið og menn þora að fara út úr því gamla kerfi sem meðal annars búvörusamningarnir sem að þetta mál byggir á reiði sig á líka. Búvörusamningarnir sem voru gerðir á sínum tíma voru að mínum mati vondir. Þeir voru fyrst og fremst ekki góðir fyrir landbúnaðinn, annars vegar og hins vegar neytendur. Hér er verið að stíga örlítið jákvætt skref að mínum mati og þess vegna mun ég sitja hjá, en það er til dæmis ekki verið að taka á afurðastöðvunum sem meðal annars halda að mínum mati bændum í ákveðnum heljargreipum. Það þarf að opna kerfið, það þarf að gera það frjálsara þannig að við getum ýtt undir nýsköpun sem við þurfum mjög á að halda í íslenskum landbúnaði því að sóknarfærin eins og ég segi eru gríðarleg. Þess vegna mun ég sitja hjá varðandi þetta mál þegar kemur að búvörusamningunum. Hv. þingmaður Logi Einarsson óskar eftir því að gera grein fyrir atkvæðið. Það hefur fallið úrskurður að þessi beiðni sé of seint framkomin. Hv. þingmaður. En þau gleðitíðindi hafa borist frá tæknideild að kerfið er komið í lag. Og nú verður gengið til atkvæða þetta frumvarp. Það er sem sagt þriðja dagskrármálið, búvörulög, stjórnarfrumvarp, 647. mál á þingskjali 1509, framhald 3. umræðu og atkvæðagreiðsla og það er greiddur atkvæði frumvarpið í heild og hefst nú atkvæðagreiðslan. Atkvæðagreiðslan stendur yfir. Já, það er svona. Og atkvæðagreiðslu er lokið og frumvarpið er samþykkt með 40 atkvæðum og verður nú sent hæstvirtri ríkisstjórn sem lög frá Alþingi. Tekið er fyrir 4. dagskrármálið, samskiptaráðgjafi íþrótta- og æskulýðsstarfs. Þetta er stjórnarfrumvarp, 417. mál á þingskjali 1510, framhald 3. umræðu og atkvæðagreiðsla. Greidd eru atkvæði frumvarpið í heild og hefst nú atkvæðagreiðsla. Atkvæðagreiðslan stendur sem hæst.
og atkvæðagreiðslu er nú lokið. Frumvarpið er samþykkt með 49 atkvæðum og verður sent hæstvirtri ríkisstjórn sem lög frá Alþingi. Tekið er fyrir 5. dagskrármálið. Ákvörðun sameiginlegu EES-nefndarinnar nr. 94/2017 breytingu á 4. viðauka orka við EES-samninginn eða 3. orkupakkann. Það er stjórnartillaga 707. mál á þingskjali 1237 og nefndarálit á þingskjölum 1504 og 1525. Það er framhald síðari umræðu. Til máls tekur hv. 8. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Birgir Ármannsson. Herra forseti, ég ætla að leggja nokkur orð inn í umræðuna þetta mál sem hér liggur fyrir. Getum sagt að gefnu tilefni vegna þess að margt sem komið hefur fram í umræðum þetta mál, bæði 1. umræðu og reyndar nú í 2. og síðari umræðu eftir því sem hún er komin fram, gefur tilefni til athugasemda og að sjónarmið séu áréttuð. Fyrst vildi ég segja, hæstv. forseti, að mér hefur þótt, ekki síst eftir því sem ég hef kynnt mér málið betur og umræðunni hefur undið fram, að vægi þessa máls í umræðunni hafi orðið töluvert meira heldur en efni málsins gefur tilefni til og vildi líka taka fram að ýmsar áhyggjur sem fram hafa komið, jafnvel heimsendaspár, ef svo má að orði komast, varðandi áhrif innleiðingar þessa orkupakka, eru að mínu mati án tilefnis og án tengsla við veruleikann. Að þessu sögðu þá vil ég þó taka fram að ég hef skilning á því að þetta mál geti vakið margs konar tilfinningar og áhyggjur og annars vegar er það skiljanlegt vegna stöðu landsins í samskiptum við aðrar þjóðir Evrópska efnahagssvæðisins, stöðu EES-samningsins gagnvart ESB og stjórnskipulegri stöðu sem vissulega blandast inn í þessa umræðu. Og ég hef skilning og samúð með því að það gerir það að verkum að menn vilji nálgast málin af varfærni. Ég hef líka skilning á því að öll mál sem varða orkuna, raunar auðlindir almennt en ekki síst orkuna, geti verið viðkvæm og gerir það að verkum að menn vilji fara af gætni. Ég held að það sé í sjálfu sér eðlilegt út frá þessum tveimur sjónarmiðum að menn skoði þetta mál og önnur af sama toga vandlega, leggist yfir hver hugsanleg áhrif innleiðing af þessu tagi geti verið, hvort verið sé að ganga of langt miðað við þær stjórnskipulegu heimildir sem við höfum og þess háttar. Ég held að það sé full ástæða til þess að þessi mál fái athygli og ég held að það sé full ástæða til þess að þingið á hverjum tíma fari varlega þegar að málefni af þessu tagi eru til umræðu og umfjöllunar. Þannig hefur það verið varðandi fyrri EES-mál sem upp hafa komið hér í þinginu. Þau eru nokkur, reyndar mun færri heldur en oft er látið í veðri vaka í opinberri umræðu þar sem raunverulega hefur þurft að taka afstöðu til stjórnskipulegra heimilda þingsins til innleiðingar á grundvelli heimilda stjórnarskrár. Þau mál, ég ætla ekki að fara tímans vegna út í einstök mál af því tagi en nýleg mál sem við höfum verið að ræða af því tagi varða til dæmis persónuvernd á síðasta ári, fjármálamarkaði 2016 og frá fyrri árum get ég nefnt
aðild að regluverki á sviði flugöryggismála, loftslagsmála og samkeppnismála. Þetta nú svona nokkurn veginn þau mál sem hefur reynt á síðustu 15-20 árum að þessu leyti. Í öllum þessum tilvikum þá hefur þingið tekið fyrir og fjallað og komist að niðurstöðu stjórnskipulegar heimildir í þessu sambandi. Þessi mál eru auðvitað hvert með sínum hætti en það má segja að svona í meginatriðum eiga þau það sammerkt að fundin hefur verið ákveðin tveggja stoða lausn sem talin hefur verið samrýmanleg stjórnarskrá og svo einnig í þessu máli. Þegar ég kom að þessu máli á fyrri stigum sem nefndarmaður hér í þinginu og formaður í utanríkisnefnd á árunum 2013–15 þá var þetta auðvitað sú spurning sem menn veltu fyrst og fremst fyrir sér í þessu, hvort að sú útfærsla sem gert ráð fyrir í sambandi við innleiðingu þessara gerða væri samrýmanleg stjórnarskrá. Á árunum 2014 og 15 man ég eftir nokkrum bréfaskriftum og allmörgum fundum í utanríkismálanefnd þar sem þessi mál voru tekin fyrir. Stjórnskipunar- og eftirlitsnefnd fjallaði reyndar einnig þessa þætti og atvinnuveganefnd á þeim tíma. Niðurstaða þeirrar vinnu var að sú leið sem hér lögð til í innleiðingu þessara reglugerða væri samrýmanleg stjórnarskrá og það má segja að sá þáttur málsins hafi verið styrktur til mikilla muna, bæði með lögfræðilegum álitsgerðum sem unnar hafa verið á þessu ári og því síðasta og liggja fram í gögnum málsins og ekki síst í þeirri lokaútfærslu sem birtist þegar að málið var lagt fram hér á þingi mánaðamótin mars-apríl. Ég nefni þetta vegna þess að mér finnst í þessu birtast kannski kjarni málsins. Ég held að við getum sagt að það sem þingið þarf að velta fyrir sér þegar að stjórnskipulegum fyrirvara aflétt í sambandi við þetta mál, þá sé það fyrst og fremst þetta: erum við að ganga lengra heldur en okkur heimilt miðað við stjórnarskrána? Og þess vegna mun ég kannski gera það að aðalumfjöllunarefni mínu hér í dag. Fyrst vil ég segja, áður en ég fer nánar í þann þátt, að ýmsum öðrum áhyggjum og fullyrðingum sem hafa komið fram í þessari umræðu, svo sem stórfellt framsal yfirráða yfir orkuauðlindinni og orkumálum Íslendinga til Evrópusambandsins eða erlendra aðila, það að íslenskum stjórnvöldum yrði ómögulegt að standa gegn kröfum lagningu sæstrengs og síðan þær afleiðingar sem hugsanleg lagning sæstrengs kynnu að hafa á raforkuverð og aðra slíka þætti. Ég tel að þeim sjónarmiðum hafi öllum verið svarað afskaplega skýrt og greinilega í þessari umræðu og við ættum ekki að þurfa að eyða mikið meiri tíma í það. Ég ætla ekkert að fordæma einn eða neinn fyrir það að velta þeim málum upp í þessari umræðu, hvort sem það í umræðum hér í þingsal eða í nefndum þingsins, en ég tel að menn eigi ekki, miðað við þá yfirferð sem átt hefur sér stað málið, að þurfa að hafa áhyggjur eða deila meira þá þætti. Það ekki það að ræða að það sé verið að færa útlendingum forræði yfir orkuauðlindinni Íslendinga. Það ekki verið að afsala orkuauðlindinni. Ekkert í þessu máli gefur tilefni til þess að draga þá ályktun. Í annan stað ekkert í þessu máli sem gerir það að verkum að menn þurfa að hafa áhyggjur að hér verði lagður sæstrengur ef ekki til þess vilji hér í þessum sal og af hálfu íslenskra stjórnvalda. Það verður enginn neyddur til eins eða neins í því sambandi. Í þriðja lagi þá þurfa menn ekki að hafa áhrif af afleiddum áhrifum sæstrengs út af þessu máli. Ef til kemur að tillögur komi fram það að leggja sæstreng til orkusölu til annarra landa, þá getum við velt fyrir okkur kostum og göllum við þá gjörð. Þá getum við velt fyrir okkur hvað það þýðir.
Það erum við ekki að gera. Við erum ekki að taka afstöðu til þeirra spurningar í þessu máli. Það er ekki verið að gera það. En varðandi stjórnskipunarþáttinn aftur, þá held ég að í þessu máli hafi verið unnið óvenju góð undirbúningsvinna og greinargerðir lagðar fram af hálfu fjölmargra fræðimanna á sviði lögfræði, margra með sérþekkingu á nákvæmlega þeim sviðum sem hér eru til umfjöllunar, stjórnskipunarrétti, Evrópurétti og orkurétti. Og við getum sagt að þessar álitsgerðir eru allar á einn veg nema að einu leyti. Það er að segja, það er ákveðinn greinarmunur sem kemur fram á áliti fræðimanna varðandi eitt tiltekið atriði, svo að við einföldum málið. En það er fyrst og fremst eitt atriði þar sem er ákveðinn greinarmunur á þeim sjónarmiðum sem liggja frammi. Annars vegar er það sjónarmið sem hefur komið fram í margtilvitnaðri greinargerð Stefáns Más Stefánssonar og Friðriks Árna Friðrikssonar Hirst, og hins vegar allra annarra, Skúla Magnússonar, Davíðs Þórs Björgvinssonar, Birgis Tjörvar Péturssonar, Ólafs Jóhannesar Einarssonar og fleiri. Þar sem það er eitt sem skilur á milli. Og hvað er það? Jú, það er mat á því hvort að það tiltekna atriði í þessum gerðum sem felur það í sér að undir tilteknum kringumstæðum verði Eftirlitsstofnun EFTA falið úrskurðarvald í tilteknum ágreiningsmálum, hvort að það sé samrýmanlegt stjórnskipan Íslands. Til þess að gera þetta einfaldara, þá er þetta einfaldlega það að fræðimenn hafa lagt það til grundvallar, og þó að orðalagi sé stundum mismunandi, þá er nálgunin alltaf sú sama, að það séu fyrir hendi ákveðnar heimildir fyrir löggjafann til þess að taka ákvarðanir framsal valds til alþjóðlegra eða fjölþjóðlegra stofnana sem Ísland á aðild að, með tilteknum skilyrðum uppfylltum. Í þessu máli snýst greinarmunurinn eitt, greinarmunurinn milli álits fræðimanna. Það snýst það hvort að það framsal sem felst í þessum tilteknu heimildum fyrir Eftirlitsstofnun EFTA, hvort að þær séu á takmörku sviði og vel afmarkaðar. Það er eiginlega bara það sem álitamálin eru milli Stefáns Más og Friðriks Árna og svo hinna. Friðrik Árni og Stefán Már telja að þetta sé ekki nægilega vel afmarkað, að þetta sé of víðtækt framsal valdheimilda, en aðrir fræðimenn hafa komist að annarri niðurstöðu. Það held ég að við getum, ef við ætlum að súmmera upp það sem fram kemur í þessum álitsgerðum, þá held ég að þarna sé greinarmunurinn. Hvað önnur skilyrði varðar, þá er ekki ágreiningur milli fræðimannanna það að þau séu uppfyllt. En Friðrik Árni og Stefán Már leggja annan skilning í kröfuna að framsalið sé takmarkað og á vel afmörkuðu sviði heldur en hinnir. Ég get sagt að ég hef fyrir allnokkur komist að þeirri niðurstöðu fyrir mitt leyti að ég tel að það framsal sem þarna að ræða til Eftirlitsstofnunar EFTA sé á vel afmörkuðu og takmörkuðu sviði og er þar af leiðandi fremur sammála öðrum sem þetta hafa skrifað. Ég nefni sérstaklega Davíð Þór Björgvinsson og Skúla Magnússon sem báðir lögðu inn í þessa vinnu mjög ítarlegar og góðar greinargerðir. Það má hins vegar segja að í þeirri leið sem ríkisstjórnin ákvað að fara á lokastigum málsins áður en að málið er lagt hér fyrir þingið, þá er þessi ágreiningur eða þessi vafi, ef við getum orðað það svo, settur til hliðar. Stefán Már og Friðrik Árni orðað það á einhverjum stað að þessu álitamáli sé frestað, en það er allavega það að ræða að miðað við það í hvaða búningi málið er í dag, þá reynir ekki á þennan stjórnskipulega þátt
fyrr en og ef ákvörðun yrði tekin lagningu sæstrengs, sem ekki á dagskrá, bara svo að það sé ítrekað. Það ekki á dagskrá þó að vissulega hafi verið alls konar vangaveltur og umræður, tillögugerð og skýrslugerð á undanförnum árum, þá ekki af hálfu íslenskra stjórnvalda eða meirihluta þingsins nein áform eða ákvörðun að fara í lagningu sæstrengs. Persónulega held ég að það sé töluvert langt undan, en það má segja að vissulega er að ræða með þeirri leið sem hér farin ákveðin frestun á þessu álitamáli og það jafnframt fyrirheit það að ef kemur til þess að þingið standi frammi fyrir þessar ákvarðanatöku þá verði þessi stjórnskipulegi þáttur tekinn upp, farið yfir hann og hann ræddur aftur áður en að tekin ákvörðun. Þess vegna verð ég að segja að það eina atriði þar sem við getum sagt að hafi verið fyrir hendi mismunandi sjónarmið af hálfu fræðimanna, þá það vandamál tekið og sett til hliðar og geymt þangað til að það verður praktískt, ef svo má segja, því að það verður ekki undir neinum kringumstæðum praktískt nema við stöndum frammi fyrir ákvörðun lagningu sæstrengs. Þetta atriði held ég að menn verði að hafa í huga í þessari umræðu og þess vegna ég ekki nokkurn vafa það að sú leið sem við erum að leggja hér til í þessu máli, hún stenst stjórnarskrá, við erum ekki að brjóta stjórnarskrá með því sem við erum að gera og þar með verð ég að segja að þær áhyggjur, sú gagnrýni og athugasemdir sem fram hafa komið í þessu máli eru að mínu mati ekki rökstuddar, eiga ekki við rök að styðjast þegar við skoðum málið í þeim búningi sem það liggur fyrir, þegar við skoðum það með hvaða hætti íslensk stjórnvöld hafa gefið yfirlýsingar, hvaða ákvarðanir við erum að skuldbinda okkur til þess að fela þinginu og svo má lengi telja. Þannig að ég verð að segja að þó að menn hafi hugsanlega haft lögmætar og góðar ástæður til þess að fara varlega í þessu máli, þá verð ég að segja að niðurstaðan með þeim hætti og máli komið í þann búning að þeim áhyggjum og athugasemdum og gagnrýnisröddum sem fram hafa komið hefur að mínu mati verið svarað. Svo háttar til að 3 hv. þingmenn hafa óskað eftir að veita andsvar og ræðutíminn því styttur í 1 mínútu í síðari umferð. Fyrstur til að veita andsvar hv. 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Ólafur Ísleifsson. Herra forseti, ég þakka hv. þingmanni fyrir hans ræðu. Ég geti kannski ekki öllu leyti tekið undir túlkanir hans eða samanburð á fyrirliggjandi lögfræðiálitum, látum það liggja milli hluta sinni. Í þingsályktunartillögu hæstv. utanríkisráðherra segir, með leyfi forseta, verði þessi tillaga samþykkt verður reglugerð EB nr. 713/2009 innleidd í íslenskan rétt með hefðbundnum hætti en með lagalegum fyrirvara og þá kemur greinargerð það hvert verður innihald þessa lagalega fyrirvara að grunnverki sem gera mögulegt að flytja raforku milli Íslands og orkumarkaðar ESB verði ekki reist eða áætluð nema að undangenginni endurskoðun á lagagrundvelli reglugerðarinnar og komi ákvæði hennar sem varða tengingar yfir landamæri ekki til framkvæmda fyrr en að þeirri endurskoðun lokinni. Hér sem sagt ráðagerð tiltekið skjal sem lagalegur fyrirvari. Ég leyfði mér í ræðu minni í gær að auglýsa eftir þessu skjali og vil nota tækifærið núna þegar hér hefur flutt ræðu málið sá sem kannski má teljast fremstur meðal jafningja í stuðningsliði ríkisstjórnarinnar sem formaður þingflokks Sjálfstæðisflokksins. Hefur hann séð þennan lagalega fyrirvara?
Og þá svarar andsvari hv. 8. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Birgir Ármannsson. Hæstv. Forseti. Þessi lagalegi fyrirvari birtist í frágangi málsins. Lagalegu fyrirvari er ekki eitthvað sem þú ferð í lögfræðilega formálabók og finnur ykkur módel að. Það liggur fyrir að með innleiðingu þessara reglugerða og þessara ákvæða þá erum við að innleiða með hefðbundnum hætti, en hins vegar liggur skýrt fyrir að sá meirihluti þingsins sem mun afgreiða málið gerir þann fyrirvara varðandi lagaleg atriði í þessu að þau ákvæði sem varða tengingu milli landa, tengingu í gegnum sæstreng, komi til endurskoðunar og komi til umfjöllunar og mats á stjórnskipulegum þáttum áður en að ákvarðanir slíka tengingu verða lagðar fyrir. Þær liggja ekki fyrir, en slíkar tillögur eða slík ákvörðun er ekki í undirbúningi eða á borðinu. Áður en það, og við getum kallað þetta lagalegan fyrirvara eða yfirlýsingu eða hvað eina þetta, en efnislega held ég að hv. þingmaður þurfi ekki að efast það hvað í þessu felst af okkar hálfu. Þá veitir andsvar síðara sinni hv. 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Ólafur Ísleifsson, og hefur til þess 1 mínútu. Herra forseti, mér þykir þetta merkilegt svar hjá hv. þingmanni að það sé ekki gert ráð fyrir því að þessi lagalegi fyrirvari sem hefur verið skýrt að hafi mjög mikla þýðingu málinu, að hann sé ekki einu sinni til sem skjal ef að rétt er skilið. Og ég segi þá í framhaldinu, þessi hugmynd þennan lagalega fyrirvara, hún kemur mjög seint fram og ekkert af þeim álitum sem að liggja hérna fyrir, annað heldur en álit Stefáns Más Stefánssonar og Friðriks Árna Friðrikssonar hist, þar sem þetta er reifað í 7,5 línu, þessi möguleiki, fjallar þennan lagalega fyrirvara. Þannig að ég ítreka það sem ég hef áður sagt, að hér liggur engin álitsgerð, lögfræðileg álitsgerð fyrir þjóðréttarlegt gildi fyrirvara af því tagi sem að hér er boðaður, en eftir stendur þar sem ég leyfi mér að lesa hér upp úr greinargerð með þingsályktunartillögu utanríkisráðherra: verði þessi tillaga samþykkt verður reglugerð 713/2009 innleidd í íslenskan rétt. Hv. 8. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður svarar nú andsvari síðara sinni. Herra forseti, þessi lagalegi fyrirvari hefur verið orðaður í yfirlýsingum af hálfu íslenskra stjórnvalda og sameiginlegri yfirlýsingu EFTA-ríkjanna nú síðast frá 8. maí. Efnislega er hann alveg samhljóða þó að hann birtist hugsanlega með mismunandi orðalagi, enda er það efnisatriðin sem eru skýr í þessu. Ef hv. þingmaður er í einhverjum vafa það hvað það þýðir að íslensk stjórnvöld gefa þessa yfirlýsingu með í tilviki fundarins í sameiginlegu EES-nefndinni 8. maí með aðild hinna EFTA-ríkjanna sem felur þetta nákvæmlega í sér, að ekki verði að ræða að þessi atriði sem varða regluverk í kringum tengingar sem varða tengingar milli landa í gegnum sæstreng, þær koma til athugunar og umfjöllunar áður en að ákvörðun slíkan sæstreng eru nefndar. Þetta er efnislega enginn vafi. Það er enginn vafi það, hvorki hér innanlands gagnvart því sem komið hefur fram af hálfu íslenskra stjórnvalda, né sá fyrirvari sem hefur verið kynntur bæði munnlega og bréflega gagnvart aðildarþjóðum Evrópska efnahagssvæðisins á vettvangi sameiginlegu EES-nefndarinnar. Forseti biður hv. þingmenn að virða tímamörk og þá tekur til máls og veitir andsvar hv. 8. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Inga Sæland. Virðulegi forseti, þakka hv. þingmanni
Birgi Ármannssyni fyrir sína framsögu. Mikið er talað lögfræðileg álit sem við höfum fengið. Mikið er talað hvað þeim beri nú saman svona að flestu en hugsanlega ekki öllu leyti. Það hins vegar lítið talað á hvaða afmörkuðum sviðum þessi álit eru gefin. Það gengur það langt að þau eru það afmörkuð álitaefni sem liggja undir í greinargerðunum og þegar Davíð Þór Björgvinsson kom fyrir utanríkismálanefnd og var spurður eitthvað út fyrir þann ramma sem álitsgerðin hans hvað á þá sagðist hann ekki sitja hér fyrir svörum þessi mál. Hann hefði einungis verið beðinn að svara ákveðnum tilteknum álitaefnum og það var það sem hann gerði. Það sem Skúli Magnússon hins vegar gerir, hann meira gefur okkur innsýn í það þegar og ef við værum komin með tenginguna, þegar við værum búin að virkja 7. til 9. greinina og þannig að það er ekki alveg það sama. Það sem ég langar til að spyrja hv. þingmann, það er í rauninni ef við veltum því fyrir okkur, hvað höfum við með það að gera í raun og veru á innri markaði Evrópu að vera að ræða raforkumál sem eru í einangruðu mengi hér á Íslandi út í Brussel. Þetta snýst í rauninni málið og þess vegna væri ekki líka hreinlegra þegar við erum að kalla eftir ráðgjöf lögfræði snillingunum okkar að við myndum reyna að fá álit sem víðast, ekki bara einhvern stjórnskipulega fyrirvara sem í rauninni einn þeirra Davíð Þór Björgvinsson sagði að væri bara til heimabrúks, það hefði ekkert með málið að gera þannig ég að segja að þetta og svo pantað álit, að panta fulltrúa EFTA-dómstólsins eða fyrrverandi dómara EFTA-dómstólsins eins og Karl Baudenbacher sem að maður eiginlega er ekki ennþá búin að átta sig á hvers vegna kom. Mér finnst þetta snúa og ég kem með þá eftir. Það var andsvari hv. 8. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Birgir Ármannsson. Hæstv. forseti, fyrst það sem þingið og ríkisstjórn hafa gert þegar að spurningar vakna það hvort að innleiðing tiltekinna EES-gerða sé samrýmanleg stjórnarskránni auðvitað að leita til sérfræðinga stundum eins, stundum fleiri það að þeir semji lögfræðilegar álitsgerðir sem geti orðið grundvöllur ákvörðunar Alþingis að þessu leyti. Það var gert í þessu máli með sama hætti og hefur verið gert alloft áður en þó óvenjulegt að því leyti að það hefur verið leitað til fleiri sérfræðinga og kallað eftir fleiri álitum þessi stjórnskipulegu álitamál heldur en í flestu málum sem við höfum fengist við þar sem svipaðar spurningar hafa vaknað. Ég vona að þetta skýri allavega þann þátt í þessu. En hvað varðar hitt atriðið, hæstv. forseti, þá það auðvitað þannig eins og fram hefur komið í umræðunni. Hv. þingmaður spyr hvað eigum við að eiga með íslensk orkumál í Brussel. Staðan auðvitað sú að með upptöku 4. viðauka við EES-samninginn 1994 þá voru orkumál þar inni og orkumál hafa vissulega verið að færast í auknum mæli inn á svið innri markaðarins með 1. og 2. orkupakkanum svokallaða og svo einnig í þessu. Og staðan auðvitað sú að við sem þátttakendur í innri markaðnum hljótum að taka afstöðu til innleiðingar reglna sem gilda á innri markaðnum orkumál nema að við sjáum með einhverjum hætti ástæðu til þess að hafna slíkri innleiðingu en það verður að vera þá á grundvelli einhverja raunverulegra hagsmuna, einhverja raunverulegra álitamála, einhverja raunverulegra áhyggna sem við höfum en ekki bara vegna svona einhvers almenns pirrings í garð evrópsks samstarfs. Þá veitir stutt andsvar síðara sinni hv. 8. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Inga Sæland. Virðulegi forseti, ég þakka hv. þingmanni fyrir svarið. Hér ekki neinn almennan pirring að ræða að minni hálfu gagnvart okkar frábæra samstarfi inn á í EES-samninginn, alls ekki. Ég er stolt af þeim samningi og fannst í rauninni á
á ákveðnum tímapunkti að hann væri alveg bara það besta sem að nokkurn tíma hefði fyrir okkur komið, breytir ekki þeirri staðreynd að mig langar nú frekar til að spyrja um það. Hver er hin eiginlega samningsstaða okkar fyrst við erum nú í samningssambandinu Evrópska efnahagssvæðisins? Höfum við engan rétt á því að láta reyna á hlutina, eins og til dæmis þegar verið að vísa í lögfræðiálitin, þá kemur það glögglega fram hjá bæði hjá Stefáni Má, eins og hann sagði, Stefánsson, að þeir voru með 2 möguleika í stöðunni og sá fyrri sagði að hefði verið sá sem hefði frekar eytt lögfræðilegum álitaefnum. Þeir töldu það réttari leiðina að láta reyna á það áður en við kemum með þennan stjórnskipulega fyrirvara, að þeir létu reyna á það fyrir EES-nefndinni sameiginlegu hver okkar raunverulega samningsstaða væri inn á markaðnum og hvort við hefðum getað samið þetta fyrirfram. Og þá svarar hv. 8. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður andsvari, en það er Birgir Ármannsson. Hæstv. Forseti, það er nú þannig að það hefur enginn dregið í efa að þingið getur hafnað innleiðingunni. Þingið hefur, þessar reglugerðir og þau ákvæði sem þarna fylgja með hafa auðvitað ekkert gildi gagnvart Íslandi nema það sé samþykkt á Alþingi. Það er auðvitað gríðarlega mikilvægur öryggisventill í þessu evrópska samstarfi. Auðvitað er gert ráð fyrir því að athugasemdir, óskir um undanþágur eða breytingar komi fram á fyrri stigum mála meðan að mál eru í undirbúningsferli og áður en að þau eru tekin fyrir og afgreidd af hálfu sameiginlegu EES-nefndarinnar. Þegar að það hefur verið gert í sameiginlegu EES-nefndinni þá skapast ákveðin skuldbinding sem við vissulega getum stöðvað núna. Það kann að hafa ýmsar afleiðingar varðandi bæði þetta svið EES-samningsins og stöðu samningsins í heild sem ég get ekki farið út í núna, en spurningin er sú hins vegar, höfum við tilefni til þess að grípa í þennan neyðarhemil, ef svo má segja, í þessu tilviki? Mitt svar er nei. En áréttar forseti við hv. þingmenn að virða nú hinn knöppu tímamörk. En þá veitir hv. 3. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Helgi Hrafn Gunnarsson, andsvar. Virðulegi forseti, mig langaði að spyrja hv. þingmann sömu spurningar og ég hef spurt allavega 2 aðra hv. þingmenn sem þó voru andsnúnir málinu, en það varðar þennan stjórnarskrárlega fyrirvara og líkurnar á því að sæstrengur verði byggður. Nú virðist liggja í loftinu að með því að samþykkja þetta mál þá aukist einhvern veginn líkurnar á því að sæstrengur yrði lagður, eitthvað sem ég sé ekki með því að lesa málið sjálft. Upprunalega sagan var nú þegar þetta mál bar fyrst á góma í almennri umræðu að þetta neyddi okkur til að leggja sæstreng, að ESB væri bara að segja okkur að leggja sæstreng. Það var leiðrétt hratt, en þá kom þessi saga að það myndi auka líkurnar og hún hefur svolítið lifað áfram. Við lestur málsins og sér í lagi við að skoða þennan stjórnarskrárlega vafa sem að sérfræðingarnir títtnefndu 2 hafa bent á, að þá fæ ekki betur séð en að með samþykkt þessa máls myndi þvert á móti líkurnar minnka á lagningu sæstrengs, eða í það minnsta torvelda lagningu sæstrengs, og dreg það ályktun út frá því að við þetta mál án fyrirvara er til staðar þessi meinti stjórnarskrárlegi vafi, sem ég reyndar sjálfur trúi ekki á. Ég tel þetta valdframsal vera mjög skýrt og á afmörkuðu sviði við lestur reglugerðarinnar og gef ekkert fyrir það að Acer hafi einhver óeðlileg áhrif á ESA, þannig að þetta sé eitthvað á bága við tveggjastoðakerfið. En maður vil nú hafa sérfræðingarna rólega og alla sem hafa áhyggjur af því við séum brjóta stjórnarskrá. Ég ber virðingu fyrir því. En sá stjórnarskrárlegi vafi sem er uppi áður en hann kemur til fyrirvarans, hann hlýtur að koma tilbaka ef það kemur fram tillaga um að leggja sæstreng, sem myndi ég halda, torvelda lagningu sæstrengs. Það er svona auka skref sem þyrfti að fara í gegnum. Það myndi gera umræðuna miklu erfiðari og lengri heldur en ef það væri sett fram slík tillaga í dag. Þannig að í dag er náttúrulega engin stjórnarskrárleg vandamál við það að leggja sæstreng í dag.
Mig langaði að spyrja hv. þingmann hvað honum finnst þessa greiningu vegna þess að ég met álit hans sérstaklega sem stuðningsmanns málsins. Forseti biður þingmenn í hliðarsal að hafa hljóð meðan fluttar eru ræður í þingsal. En andsvari svarar nú fyrir að sinni hv. 8. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Birgir Ármannsson. Herra forseti, ég deili þeirri skoðun hv. þingmanns Helga Hrafns Gunnarssonar að ekkert í orkupakkanum sjálfum leggi nokkrar skyldur á herðar okkar í sambandi við lagningu sæstrengs. Það er að ræða reglur sem koma til skoðunar ef að ræða tengingu milli landa en fel ekki í sér neinar skyldur til þess að koma slíkri tengingu á. Og ég held að þetta eigi að vera nokkuð skýrt. Ég get verið sammála hv. þingmanni það að með þeim búningi sem málinu hefur verið valinn hér, meðal annars með skýru ákvæði það að það þurfi aðkomu Alþingis og samþykki Alþingis fyrir því að leggja sæstreng, þá sé áréttað og undirstrikað að slík ákvörðun verður ekki tekin með einföldum leyfisveitingum af hálfu stjórnvalda, heldur þarf aðkomu Alþingis til. Ég reyndar held að við verðum að hafa í huga að framkvæmd af þessu tagi myndi nú þurfa að fara í gegnum allmörg og flókin leyfisveitingarferli áður en að til kæmi og það hefur nú reynst jafnvel áratugaverkefni að fá leyfi fyrir lagningu vegaspotta í landinu. Þannig að ég held að þær áhyggjur séu nú kannski frekar fræðilegar heldur en raunverulegar, að það væri með einhverjum geðþótta ákvörðunum einhverja ráðherra hægt að smella fingri og taka ákvörðun um lagningu sæstrengs. En ég deili, bara til að ljúka máli mínu á þeim punkti, að ég deili þeirri skoðun með hv. þingmanni Helga Hrafni Gunnarssyni að verði málið samþykkt í þeim búningi sem hér liggur fyrir og með tilliti til þeirrar umræðu sem átt hefur sér stað hér í þinginu og raunar í þjóðfélaginu í heild, að þá hafi nú svona heldur dregið úr líkunum á því að sæstrengur verði lagður á næstu árum. En ég segi þetta með þeim fyrirvara að hvað gerist í óráðinni framtíð verður bara komið í ljós. En það verður þá alltaf meðvituð, yfirveguð ákvörðun eftir bæði lagalega og stjórnskipulega skoðun sem leiðir til niðurstöðu lagningu sæstrengs alveg með skýrum hætti. Afsakið hæstv. forseti. Þá svarar andsvari síðara sinni, nei þá veitir andsvar síðara sinni hv. 3. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Helgi Hrafn Gunnarsson. Já, virðulegi forseti. Það er nefnilega þetta að þessi stjórnskipulega skoðun sem þarf þá að koma til ef hingað kemur til að leggja sæstreng. Nú, margir sem ég tala við á internetinu góða og víðar, þau treysta bara ekkert Alþingi til að taka rétta ákvörðun í því. Það er vantraust sem að ég skil mæta vel, vegna þess að Alþingi hefur jú tekið rangar ákvarðanir í fortíðinni einu sinni eða tvisvar. Það hlýtur þá að verða að stjórnskipulegur umræðuefni, ef til kemur að leggja sæstreng, hvort að það standist stjórnarskrána að virkja þessar greinar 7–9. Virðulegi forseti, mig langar aðeins að fá. Þá hlýtur það að verða að spurningu ef til kemur að leggja sæstreng. Þá hlýtur sá stjórnarskrárlegu vafi sem að núna er uppi greinar 7–9 í reglugerðinni og koma aftur upp þegar það sömu greinar verða virkjaðar. Það hlýtur að verða það hluta því stjórnskipulega mati þegar lagður er sæstrengur, ólíkt því sem væri tilfelli í dag án 3. orkupakkans. Og þá svarar andsvari síðara sinni hv. 8. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður og rétt að vekja á því athygli að til þess hefur hann 1 mínútu. Hæstv. forseti, það er ágætt að það er ekki tímajöfnun í þessu. Þá var ég búinn með góðan part af þessu svari, en ég bara get tekið undir með hv. þingmanni. Ég held að þetta sé alveg rétt að ef við gefum okkur að einhvern tímann á komandi árum komi upp
raunhæfar hugmyndir lagningu sæstrengs til Íslands, þá ótvírætt eftir frágang málsins núna og þann lagalega fyrirvara sem bæði felst í innleiðingarreglugerðinni og í þeim yfirlýsingum sem gefnar hafa verið, að það þarf að fara fram endurskoðun á lagagrundvelli þeirra ákvæða sem reynir á í þessu tilviki og það þarf að fara fram það stjórnskipulega mat sem hv. þingmaður vísar hér til. Stjórnskipulega matið hefur auðvitað verið gert miðað við þessar forsendur sem liggja nú fyrir og greinargerðirnar sem fylgja málinu, þær veita ákveðin svör í því sambandi, en við erum í raun og veru að lofa því að gera það aftur, fara aftur, taka aðra umferð í því sambandi. Andsvörum lokið. Háttvirtur þingmaður Bergþór Ólason hefur óskað eftir því að ræða fundarstjórn forseta. Virðulegur forseti, mig langar hér að koma upp og benda á og óska eftir því að forseti hlutist til það að kalla eftir því frá þeim ráðherra sem við á, hvort sem það verður þegar þar kemur utanríkisráðherra hæstvirtur eða iðnaðarráðherra hæstvirtur, sem að forma hinn eiginlega fyrirvara, því að það vakti þetta athygli mína hér áðan í andsvari hv. þingmanns Birgis Ármannssonar við spurningu hv. þingmanns Ólafs Ísleifssonar, að það vísað í, ef ég skildi svarið rétt, að fyrirvarinn margumræddi sé fréttatilkynning utanríkisráðherra á heimasíðu utanríkisráðuneytisins frá 22. mars 2019. Það er nú ágætt ef að hv. þingmaður Birgir Ármannsson, sem sýnist vera búinn að biðja orðið hérna, leiðrétti þetta, því að ég hreinlega trúi því ekki að þetta sé fyrirvarinn mikli sem öllu á að halda til haga. Og hv. þingmaður Birgir Ármannsson, 8. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, hefur óskað eftir því að ræða fundarstjórn forseta. Herra forseti, það auðvitað fyrirvari líka sem felst í skýru orðalagi innleiðingarreglugerðarinnar sem liggur hér til grundvallar, þar sem efnisatriðin eru þau sömu og vísað til í fréttatilkynningunni og í þeirri yfirlýsingu sem var gefin fyrir sameiginlegu EES-nefndinni. Það orðaður og áréttaður í innleiðingarreglugerðinni sem hér verið að innleiða nákvæmlega þessi fyrirvari sem hér hefur verið vísað til. Og ég var nú að reyna að fletta hérna í pappírunum hvar hann nákvæmlega en þessi fyrirvari alveg skýrt orðaður í þessu og ég held að menn þurfa ekkert að hafa áhyggjur af því. Háttvirtur 3. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Helgi Hrafn Gunnarsson, hefur óskað eftir því að ræða fundarstjórn forseta. Virðulegi forseti, mig langar bara að vitna hérna í greinargerð tillögunnar, alveg við lok annars kafla, sýnist mér, rétt fyrir upphaf 3. kafla, með leyfi forseta. Verði þessi tillaga samþykkt verður reglugerð EB nr. 713 frá 2009 innleidd í íslenskan rétt með hefðbundnum hætti en með lagalegum fyrirvara að grunnverki sem gera mögulegt að flytja raforku milli Íslands og orkumarkaðar ESB verði ekki reist eða áætluð nema að undangenginni endurskoðun á lagagrundvelli reglugerðarinnar og komi ákvæði hennar sem varða tengingar yfir landamæri ekki til framkvæmda fyrr en að þeirri endurskoðun lokinni. Þá verði jafnframt tekið enn frekar og sérstaklega til skoðunar á vettvangi Alþingis hvort innleiðing hennar við þær aðstæður samræmist íslenskri stjórnarskrá. Tilvitnun lýkur. Nú það þannig að greinargerðir skipta máli til þess að leiðbeina störfum ráðherra þegar við samþykkjum þingsályktunartillögu hér á Alþingi. Ég hef sjálfur tekið þátt í starfshóp sem vann eftir þingsályktunartillögu og leiðsögnin í þeim starfshóp var samkvæmt greinargerð. Það það sama hér. Þannig að fyrirvarinn sem fjallaður í greinargerð með þingsályktunartillögu sá fyrirvari sem hlýtur að gilda. Það heimildin sem Alþingi að veita ráðherranum og honum þá skylt að fylgja þeirri leiðsögn sem þar kemur fram. Háttvirtur 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Ólafur Ísleifsson, hefur óskað eftir því að taka til máls og ræða fundarstjórn forseta. Herra forseti, ég verð að viðurkenna það að mér kemur það mjög óvart sem fram kom í máli hv. þingmanns
og formanns þingflokks Sjálfstæðisflokksins, Birgis Ármannssonar, að þessi lagalegi fyrirvari, hann er ekki annað en heldur en einhver fréttatilkynning eða einhver texti í greinargerð. Þessi fyrirvari, hann er ekki í texta þingsályktunarinnar. Það er hins vegar talað um það hérna í greinargerð að þessi umdeilda reglugerð númer 713 verði innleidd í íslenskan rétt með hefðbundnum hætti en með lagalegum fyrirvara. Hvar er hann? Þetta er bara leiðir það í ljós að málatilbúnaðurinn í þessu máli er meiri lögfræðilegur óskapnaður heldur en maður hafði þó ímyndað sér. Það auðvitað verður að kalla hér eftir mat á þjóðréttarlegu gildi þessa lagalega fyrirvara sem að því virðist ekki til. Hv. 4. þingmaður Norðvesturkjördæmis, Bergþór Ólason, hefur óskað eftir að taka öðru sinni til máls fundarstjórn forseta. Virðulegur forseti, fyrst vil ég segja að það er auðvitað ágætt að hv. þingmaður Helgi Hrafn Gunnarsson taki þátt í starfshópum, en það róar mig ekkert mjög mikið gagnvart þessu tiltekna atriði að hann hefur verið á fyrri stigum í einhverjum starfshópi. Það stendur bara hérna einfaldlega, með leyfi forseta, verði þessi tillaga samþykkt verður reglugerð 713/2009 innleidd í íslenskan rétt með hefðbundnum hætti en með lagalegum fyrirvara. Gefum okkur nú bara svo að umræðan klárist bara með þessari ræðu og greitt við atkvæði, þingsályktunartillagan er afgreidd með hefðbundnum hætti. Hvar er þessi lagalegi fyrirvari, hvernig hljómar hann og í hvað haldir í honum? Það er alveg örugglega ekki í þessari frétt á heimasíðu utanríkisráðuneytisins. Og þá tekur til máls fundarstjórn forseta hv. 8. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Birgir Ármannsson. Hæstv. forseti, ég held að efnisatriðin liggja skýrt fyrir. Þegar talað er innleiðingu með hefðbundnum hætti, hvernig gerist það? Það gerist með þeim hætti að þingsályktunartillaga er samþykkt afléttingu stjórnskipulags fyrirvara. Síðan er gefin út reglugerð af hálfu ráðherra málið og þar verður þessi fyrirvari sem hefur verið orðaður í greinargerð með þingsályktunartillögunni og í yfirlýsingum gagnvart samstarfsríkjum okkar í EES. Þar verður hann orðrétt settur fram sem fyrirvari og í drögum að reglugerðinni þá er það í 3. grein nákvæmlega orðrétt upp úr greinargerð þingsályktunartillögunnar. Og þá tekur til máls hv. 8. þingmaður Norðvesturkjördæmis, Jón Þór Þorvaldsson, og ræðir fundarstjórn forseta. Já, hæstv. forseti, þetta er áhugavert að þetta sé að spilast svona upp núna. Þingsályktunartillagan sem hér er til umræðu er eingöngu þingsályktunartillaga. Það er að segja tilmæli sem að þingið beinir til ráðherra. Hún hefur ekki lagalegt gildi. Hún er lögskýring í besta falli eftir á. Hún beinir þeim tilmælum að eitthvað sé gert. En þessi lagalegi fyrirvari, hann verður settur fram, segir hv. þingmaður Birgir Ármannsson. Ég held að það sé algjörlega mjög mikilvægt akkúrat núna að þingmenn fái hann í hendur og geti þá tekið afstöðu til hans og hann sé þá rýndur af til þess bærum mönnum til þess að við getum tekið afstöðu til þess hvað í honum felst og hvort að hann sé þess eðlis að hann standist þegar á reynir. Og þá tekur til máls hv. 10. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Óli Björn Kárason, fundarstjórn forseta. Herra forseti, það er akkúrat það sem ég ætla að gera. Ég ætla að ræða fundarstjórn hv. forseta. Ég geri athugasemd við það að hér komi þingmenn undir því yfirskini að þeir ætla að ræða fundarstjórn forseta, að gera það ekki, heldur fara í efnislega umræðu mál sem hefur verið hér til umfjöllunar. Og ég geri athugasemd við það að forseti hagi fundarstjórn með þeim hætti að mönnum sé leyft að fara í efnislega umræðu undir yfirskini að það skuli rætt fundarstjórn forseta. Forseti hvetur
hv. þingmenn til þess að nýta sér hefðbundnar umræðuhefðir hér og gef að þessu loknu hv. 3. þingmanni Reykjavíkurkjördæmis norður, Helga Hrafni Gunnarssyni, orðið. Hann hefur óskað eftir að ræða fundarstjórn forseta. Virðulegi forseti, upprunaleg krafa hv. þingmanns var að hingað kæmi ráðherra til þess að útskýra hana fyrirvara. Hann kæmi hérna í hús vegna þess að hann væri hvergi skrifað niður. Nú hafa tveir hv. þingmenn í andstæðum flokkum, mjög andstæðum flokkum, sem eru þó sammála um þetta mál. Það er að segja hv. þingmaður Birgir Ármannsson og ég, erum ekki vanur að vera í sama liði og hann í fundarstjórn forseta, verði ég að segja. Það er ágæt tilbreyting. En nú hefur verið bent á því hvar þennan fyrirvara sé að finna. Það er óþarfi að fá ráðherra í hús af þeim sökum. Ef hv. þingmaður vill fá ráðherra í hús af einhverjum öðrum ástæðum, gott og blessað, en þetta tel ég ekki tilefni til þess að sækja ráðherrann, vegna þess að það liggur fyrir svart á hvítu skrifað í greinargerð þingsályktunartillögunnar hverjir þessir fyrirvarar verði orðrétt. Sömuleiðis langar mig að nefna vegna þess að hv. þingmaður Jón Þór Þorvaldsson fór hér út í lagagildi þingsályktunartillagna. Ég er mjög meðvitaður um það hvernig það virkar, mjög meðvitaður. Þetta er þingsályktun. Þetta er þingsályktunartillaga og greinargerðin hefur lagaskýringargildi og útskýrir hvaða heimildir það eru og á hvaða grunni heimildirnar sem eru gefnar í meginmáli þingsályktunartillögunnar veita ráðherranum. Og það ætti að vera alveg skýrt. Óháð því að þá halda hv. þingmenn varla að ráðherrann ætli að sleppa þessum fyrirvara. En ef þeir ætla að saka hv. ráðherra um það, þá þurfa bara að segja það upphátt að þeir treysta ekki ráðherranum til þess að lesa upphátt eða skrifa niður, copy-paste eitthvað annað það sem stendur í tillögunni sjálfri. Efnið er að finna í tillögunni. Það er ekki ástæða til að kalla til ráðherra til að útskýra þetta tiltekna efni, virðulegi forseti. Hv. 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Ólafur Ísleifsson, hefur óskað eftir því að fá að taka til máls fundarstjórn forseta. Já, herra forseti, þessar nýju upplýsingar sem hér hafa komið fram í þessar umræðu gera þetta verkum að það er nauðsynlegt að þessar umræður verði einfaldlega slegið á frest á meðan að aflað er nauðsynlegra upplýsinga þetta mál. Hér er stórmál á ferð sem að vakið hefur mikla ólgu í íslensku samfélagi ef að hv. þingmenn sem að sitja hér hlæjandi hafi ekki tekið eftir því. Það er auðvitað alveg nauðsynlegt, herra forseti, að það verði gerð ítarleg grein fyrir þjóðréttarlegu gildi þessa fyrirvara sem er óljóst hvort það er eða er ekki og er núna nýjast haldið fram að eigi að vera hluti í einhverri reglugerð. Það er þó minnst að kosti algjört lágmark áður þessar umræður haldið áfram að þessi reglugerð eða drög að henni verði sýnd hér þingmönnum. Og hv. 8. þingmaður Norðvesturkjördæmis, Jón Þór Þorvaldsson, hefur óskað eftir því að ræða fundarstjórn forseta. Já, virðulegi forseti, mig langar bara til að koma inn á það að því að hv. þingmaður Óli Björn Kárason krafðist þess að við myndum ræða hér fundarstjórn forseta. Það er akkúrat það sem við erum að gera og það er verið að stýra hér fundi og það er kallað eftir því að fyrir liggi gögn sem að menn geti þá kynnt sér. Og ég held að það sé ekki nema eðlilegt að það sé gert á þessum vettvangi, hver annar vettvangur væri betri. Ég held að það sé gott að þessi fyrirvari, hann liggi fyrir og við getum þá tekið afstöðu til hans. Vegna þess að eins og ég les þetta, þá er talað um það að við innleiðum þessar reglugerðir með hefðbundnum hætti inn í íslenskan rétt, en svo verði gerður lagalegu fyrirvari. En hver er þessi lagalegi fyrirvari? Heldur hann? Og hver ætlar að taka afstöðu til þess hvort hann heldur? Og þá hefur hv. 5. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Áslaug Arna Sigurbjörnsdóttir, óskað eftir því að ræða fundarstjórn forseta. Já, virðulegi forseti, ég kannski byrja líka að nefna hérna eitt. Þeir lagalegu fyrirvarar sem hér eru gerðir út af þeim athugasemdum sem koma frá einum fræðimanni vegna þessa máls eru annars vegar þær þingsályktunartillögur og frumvörp sem liggja hjá atvinnuveganefnd háttvirtri frá hæstvirtum ráðherra sem eru til dæmis sæstreng. Þær liggja algjörlega fyrir. Hinn lagalegi fyrirvari sem vísað er til stendur auðvitað í þingsályktunartillögunni sem við erum hér að ræða og hann verður auðvitað tekinn beint upp
í reglugerð þegar hún kemur. En það kemur aldrei reglugerð með innleiðingu áður en við afléttum stjórnskipulegum fyrirvara. Og það er nú bara þannig sem þetta þing virkar sami hvaða EES-máli við erum að vinna að. Og það stendur hér skýrt að ákvörðun sameiginlegu EES-nefndar, þegar það verður tekið upp í þeirri reglugerð sem við gerum, á þeirri forsendu að engin grunnvirki við landamæri sem nú eru fyrir hendi á Íslandi sem gera mögulegt að flytja raforku á milli Íslands og orkumarkaðar ESB. Ákvæði 3. orkupakka ESB slík grunnvirki, þar á meðal reglugerð 713 að koma á fót samstarfsstofnun eftirlitslegra orkumarkaði, eiga því ekki við og hafa ekki raunhæfa þýðingu hér á landi að óbreyttu. Og það er þetta orðalag sem verður tekið beint upp í þá reglugerð sem kemur að sjálfsögðu eftir að við samþykkjum það hér. Og þá hefur hv. 8. þingmaður Suðurkjördæmis óskað eftir því að ræða fundarstjórn forseta. Eru það fleiri? Það er hv. þingmaður. Herra forseti, í stuttu máli þá er með þessari þingsályktunartillögu sem liggur hér fyrir verið að innleiða 3. orkupakkann og einnig 713. grein, reglugerð 713 sem mjög hefur verið rætt hérna en eins og stendur í greinargerð þá verður hún innleidd með hefðbundnum hætti með lagalegum fyrirvara ákveðna hluti sem við erum að kalla eftir. Hvar er þessi lagalegi fyrirvari? Hvar er hann? Ég get ekki séð annað en það að ef þú innleiðir einhverjar reglugerðir frá Evrópusambandinu, ef þú innleiðir þær, þá innleiðir þær. Þá er það komnar hingað inn í íslenska rétt. Það er ekkert engin fyrirvari á því. Annaðhvort gerur fyrirvarann á réttum tíma eða ekki. Þannig að ég kalla bara eftir skýringum á þessum lagalega fyrirvara, frekari skýringum. Þá hefur óskað eftir því að ræða fundarstjórn forseta hv. 3. þingmaður Norðausturkjördæmis Sigmundur Davíð Gunnlaugsson. Virðulegur forseti, ég vil nú eindregið hvetja hæstv. forseta til þess að hlutast til það að þessi mál verði skýrð vegna þess að þetta er atriði sem hefur komið til umræðu meðal annars í utanríkismálanefnd þar sem að þeir sérfræðingar sem þar mættu, lögfræðingar, voru spurðir út í lagalegu fyrirvarana. Og þá kom skýrt fram að í fyrsta lagi hefðu þeir ekki séð þá, þeir voru að sjálfsögðu búin að sjá þessa greinargerð og umræðuna málið, en þeir hefðu ekki séð lagalegu fyrirvarana og bentu á að það væri lykilatriði að ef þeir ættu að halda, ef þetta ætti að standast stjórnarskrá svo með öruggum hætti, þá þyrftu lagalegu fyrirvararnir að vera þess eðlis að innleiðingin tæki ekki gildi, að lögin tækju ekki gildi. En hér er vísað í það að lagalegu fyrirvararnir séu bara einhver almenn orð í greinargerð og einhverjar óljósar yfirlýsingar í útlöndum þar sem að menn viðurkenna það að Ísland sé eyja. Og þá hefur óskað eftir því að fá að ræða fundarstjórn forseta hv. 7. þingmaður Suðvesturkjördæmis Gunnar Bragi Sveinsson. Virðulegur forseti, ég held að vera skynsamlegt ef forseti geti beitt sig fyrir því að þetta mál yrði skýrt með einhverjum hætti því að það er í fyrsta lagi afar veikt að þessi svokallaði fyrirvari sé í þingsályktunartillögunni, ekki síst vegna þess að, og maður veltir fyrir sér, hvers vegna er hann ekki í þeim lagafrumvörpum sem liggja fyrir atvinnuveganefnd, sem er vitanlega miklu sterkari. Hins vegar verðum við líka að hafa það í huga að þingsályktunartillögur eru vitanlega ekki, hvað að segja, góð gögn eða jafn gildar og lög, ekki síst vegna þess að við höfum nú fengið hér 2015 held ég að verið álit fyrir utanríkismálanefnd þar sem fram kemur að ríkisstjórn er ekkert bundin af þingsályktun sem önnur ríkisstjórn hefur gert. Ef að hér eru nú ríkisstjórnarskipti áður en að hæstv. Ráðherra sem er búinn að lofa því að koma með þennan fyrirvara, nær að koma með það fram, þá getur mögulega einhver ríkisstjórn sem taki við sleppt því. Þess vegna er miklu betra að nýta þetta í lög vegna þess að þingsályktunartillögur hafa ekki gildi fyrir það sem taka við. Forseti vill minna hv. þingmenn á að ræða ekki efnislega atriði undir þessum lið, heldur fyrst og fremst fundarstjórn forseta. En hv. 5. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Áslaug Arna Sigurbjörnsdóttir,
hefur óskað eftir því að fá að ræða fundarstjórn forseta öðru sinni. Já, ég veit ekki hvað eftir að, virðulegi forseti, ég veit ekki hvað eftir að ræða hér þetta. Það auðvitað alveg skýrt að þegar við fjöllum afleiðingu innleiðingu stjórnskipunar fyrirvara þá gengur hann á undan þeirri innleiðingarreglugerð sem síðan fylgir. Og það sem í henni stendur verður beint upp úr þingsályktunartillögu sem við núna erum að samþykkja. Og auðvitað síðan hæstv. Ráðherra bundinn af ályktun Alþingis. Hvaða traust leggið þið eiginlega á Alþingi ef þið teljið að ráðherrann sé ekki bundinn af ályktun Alþingis sem hér undir? Og það má vera ljóst af því að hv. þingmaður nefnir það hérna að auðvitað tekur innleiðingarreglugerðin ekki gildi fyrr en hún komin eftir að við afléttum stjórnskipulegum fyrirvara. Annað væri markleysa og aldrei gert hér. Þannig að, og af hverju stendur hún ekki í þingsályktunartillögunni var líka spurt. Erum við nú farin að setja reglugerðir inn í þingsályktunartillögur? Ég veit ekki alveg hvert það myndi síðan færa okkur. Þannig að ég ætla bara að segja það. Bæði þeir fræðimenn sem Miðflokksmönnum tíðrætt að nefna ásamt öðrum fræðimönnum hafa sagt það að þessi lagalegu fyrirvarar hafa skýrt og mikilvægt gildi fyrir það sem við erum að gera hér. Fleiri hafa ekki óskað eftir því að ræða fundarstjórn forseta. Það er ekki svo. Er það hv. þingmaður, 3. þingmaður Norðvesturkjördæmis, Norðausturkjördæmis, Sigmundur Davíð Gunnlaugsson. Virðulegur forseti, ég ítreka beiðni mína til forseta að gera hlé á þessu fundarhaldi svoleiðis að við getum fengið almennilegar skýringar á þessu. Hér farið til dæmis rangt með þegar því haldið fram að fræðimenn hafi sagt að þessir fyrirvarar eins og þau líta út í einhverri greinargerð leysi þessi mál. Það kom einmitt skýrt fram að þeir hefðu ekki séð fyrirvarana en að þeir þyrftu að vera þess eðlis að þeir tryggðu að lögin tækju ekki gildi nema að ákveðnum skilyrðum uppfylltum. Þau tækju ekki gildi í millitíðinni. Svoleiðis að nú sjáum við líka hvað til að mynda annar sérfræðingur, Davíð Þór Björgvinsson, átti við þegar hann talaði að þetta væri nú bara til heimabrúks þessir fyrirvarar og þá líklega orðið mjög skýrt líka hvað fyrrverandi formaður Sjálfstæðisflokksins og forsætisráðherra átti við þegar hann talaði lofsverðar blekkingar. Ég sammála honum blekkingarhlutann en ég tel þessar blekkingar hins vegar ekki lofsverðar og hvet þess vegna hæstv. Forseta til þess að hlutast til að við fáum skýringar á þessu. Og þá tekur til máls fundarstjórn forseta öðru sinni hv. 8. þingmaður Suðurkjördæmis, Karl Gauti Hjaltason. Herra forseti, við komum auðvitað aftur og aftur að meginefni þessa máls, sem einfaldlega það að við getum ekki innleitt reglur orkupakkans hér á landi en á sama tíma sagt sem svo að einhver ákvæði hans eða reglugerða sem felast í pakkanum gildi ekki hér á landi. Það gildi ekki hér á landi. Við innleiðum reglurnar en svo segjum við, herðu, við ætlum ekki að nota þetta hérna. Við ætlum ekki að nota þetta hérna. Þetta mun ekki taka gildi hér. Þetta gengur ekki upp. Auðvitað er þetta einungis til innanlandsbrúks og einskis annars. Svona fyrirvarar. Það hafa ekkert gildi í raun. Þetta er svo ný tegund af sjónhverfingum. Ég leitast til við herra forseta að hann fái hingað ráðherra eða sérfræðinga til að skýra þetta mál betur út hér. Þá hefur óskað eftir að ræða fundarstjórn forseta hv. þingmaður Anna Kolbrún Árnadóttir, 8. þingmaður Norðausturkjördæmis og hv. þingmaður ætlar að ræða fundarstjórn forseta og einbeita sér að því. Hæstv. forseti, ég mun einbeita mér að því þar sem ég seti hér og hlustað á fólk tala fundarstjórn forseta og ítrekað kallað eftir að forseti gefi okkur tækifæri til að sjá þessi plögg sem eiga að vera til en eru þó ekki til þar sem það kom fram í ræðu hér hv. þingmanns Birgis Ármannssonar að þetta væri ekki annað en yfirlýsing. Meira að segja flækist málið of þegar að yfirlýsingin er orðuð í EFTA með einum hætti og íslensk stjórnvöld orða yfirlýsinguna með öðrum hætti. Og þá einmitt, hver er munurinn? Þetta þarf að vera mjög skýrt og þess vegna
þyrftum við að fá að sjá. Er munur? Getum við fengið að sjá eitthvert plagg sem hefur lagalegt gildi og ég er þess vegna að biðja forseta að hluta svo að við sjáum það. Forseti sér engin merki það að fleiri óski eftir því að ræða fundarstjórn forseta á þessu stigi. Umræðunni verður þá haldið áfram. Næstur tekur til máls hv. 7. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Þorsteinn Víglundsson. Virðulegur forseti, ég var farinn að örvænta að ég þyrfti að fara hér upp í fundarstjórn forseta til að komast að. En við ræðum hér öðru sinni þingsályktun innleiðingu 3. orkupakkans hér á landi og ég vil í upphafi máls þakka sérstaklega utanríkismálanefnd fyrir einstaklega vandaða vinnu í þessu máli og verð að viðurkenna að sjálfur er ég fyrir allnokkru síðan orðinn nokkuð leiður á þeirri löngu umræðu sem það hefur verið, því að ég hef ekki, þrátt fyrir að hafa mikið leitað skýringa á, skilið það mikla málþóf sem hér hefur verið í gangi, né þær fullyrðingar sem fleygt hefur verið bæði í þessum sal og opinberu umræðu 3. orkupakkann, hvert þær fullyrðingar séu eiginlega sóttar. En það auðvitað sem skiptir mestu máli þegar við skoðum þetta mál hvaða áhrif hefur innleiðing 3. orkupakkans hér á landi. Og allir þeir sérfræðingar sem komið hafa fyrir nefndir vegna málsins, öll sú umræða sem átt hefur sér stað á opinberum vettvangi og í þessum sal, hefur leitt það með mjög skýrum hætti í ljós að þær gífurlegu fullyrðingar sem settar hafa verið meint áhrif þessa orkupakka fást í engu staðist. Það er alveg kýrskýrt að 3. orkupakkinn hefur engin áhrif á hvort, hvernig eða fyrir hvað við nýtum orkuauðlindir okkar. Algjörlega skýrt. Tekur með engum hætti á fullu forræði okkar yfir nýtingu okkar orkuauðlinda. 3. orkupakkinn hefur heldur engin áhrif á það hvort að hingað verði lagður sæstrengur eða ekki. Sama hvað þingmönnum kann að finnast slíkan sæstreng, kemur bara 3. orkupakkanum ekkert við. Mun ekki breyta, draga úr eða auka líkur á lagningu slíks sæstrengs með nokkru móti. Og þaðan að síður hefur innleiðing 3. orkupakkans nokkur áhrif á eignarhald á orkufyrirtækjum landsmanna, sameiginlegum orkufyrirtækjum okkar sem eru í opinberri eigu í dag. Breytir engu þar engar kvaðir á ríkissjóð að selja eignarhlut eða breyta eignarhaldi sínu á Landsvirkjun, engar kvaðir varðandi eignarhaldið á Landsneti og svo mætti áfram telja. Hvað þá að í því felist einhvers konar skuldbinding einkavæðingu þessara fyrirtækja. Það er þetta líka ágætt að hafa það í huga að því að þegar við ræðum mál sem þetta, þar sem við erum að aflétta stjórnskipulegum fyrirvara í samræmi við skuldbindingar okkar í EES-samningnum, að eins og endranær eru það í aðdraganda þeirrar ákvörðunar þegar við eigum í viðræðum innan sameiginlegu EES-nefndarinnar, þegar við eigum á þeim vettvangi með bandalagsþjóðum okkar innan EES-svæðisins í viðræðum það hvort og með hvaða hætti skuli þá innleiða gerðir sem þessar. Það er á þeim vettvangi sem við höfum öll tækifæri til þess að koma okkar sjónarmiðum á framfæri, gera okkar fyrirvara og með þá traustum rökstuðningi færa rök fyrir því hvers vegna einstök ákvæði skuli ekki gilda hér á landi. Og semja þá það á þeim vettvangi hvort það sé unnt eða ekki. Og það er alveg ljóst af þeirri ítarlegu umræðu sem farið hefur fram þetta mál yfir nokkur ára skeið, því að það er rétt að hafa það í huga að þetta hefur verið í meðhöndlun þingsins hér í að minnsta kosti 6-7 ár samfleytt, að öll þau tækifæri sem voru til þess að koma slíkum athugasemdum eða breytingum á framfæri
voru einmitt í meðferð ríkisstjórnar Framsóknarflokks og Sjálfstæðisflokks á árunum 2013 til 2016 undir forsæti formanns þingflokksins, hv. þingmanns Sigmundar Davíðs Gunnlaugssonar. Þá, þrátt fyrir ítrekaða aðkomu þingsins og undirnefnda þingsins að málinu á þeim tímapunkti, sáu menn ekki ástæðu til þess að gera athugasemd við upptöku þriðja orkupakkans í EES-samninginn. Og nú liggur það fyrir okkur að fullgilda þær ákvarðanir. Þrátt fyrir þetta, þrátt fyrir öll þau rök sem færð hafa fyrir því að þær áhyggjur sem að menn hafi haft meint framsal á orkuauðlindum, meintar kvaðir lagningu sæstrengs, meintar kvaðir einkavæðingu orkufyrirtækja, þrátt fyrir að þessu hafi öllu verið hafnað með afgerandi hætti með rökum, leggja andstæðingar þriðja orkupakkans það til hér að við höfnum þessu máli og vísum því aftur til sameiginlegu EES-nefndarinnar sem væri í fyrsta skipti í 25 ára sögu EES-samningsins sem við myndum grípa til slíkra úrræða. Og þau eru vissulega fyrir hendi. Þetta er neyðarheimild sem við vissulega höfum rétt til að beita í EES-samstarfinu. En með tilheyrandi óvissu það hvert það leiðir okkur. Því að það eru þetta svo að daginn sem við hættum að innleiða hér sameiginlegar reglugerðir EES-markaðarins, að þá erum við að stefna því samstarfi okkar, mikilvæga samstarfi okkar í uppnám. Og fyrir því hafa líka verið færð mjög sterk rök af virtum sérfræðingum á því sviði. Ég velti því fyrir mér á hvaða vegferð þingmenn eru þegar að hrært upp í máli sem þessu með jafn innistæðulausum hræðsluáróðri og gert hefur verið í þessu máli. Það stendur ekki steinn yfir steini í rökstuðningi andstæðinga þessa máls. Öllum þeirra meginrökum málið hefur verið hafnað. Með afgerandi sterkum rökum þar til bærra sérfræðinga. En á það skal ekki hlustað og áfram skal haldið að hræra í pottinum og reyna að valda hér hræðslu meint áhrif þess orkupakka sem þó finnst hvergi stað í þeirri reglugerð og efnistexta málsins sem hér er verið að ræða. Þetta er gríðarlega ábyrgðarlaus umræða og það verður auðvitað líka að hafa í huga að þar ber Sjálfstæðisflokkur nokkra ábyrgð. Því að margt af því orðfæri sem hér er notað hefur ítrekað verið notað af hv. þingmönnum Sjálfstæðisflokksins í efasemdum sínum meint fullveldisframsal í tengslum við EES-samstarfið, þrátt fyrir viljaleysi þess sama flokks til þess að breyta nokkur þarum með þá nauðsynlegum breytingum á stjórnarskrá, til þess að heimila þá með afgerandi hætti það valdaframsal sem vissulega felst í EES-samstarfinu og lengi hefur verið rætt hér í þessum sal. En þetta er ábyrgðarlaus umræða. Þetta er hreinn og beinn hræðsluáróður og þetta eru algjörlega innistæðulaus rök. Og í mínum huga er málflutningur sem þessi ekki til þess fallinn að auka traust á þessari stofnun. Og ítrekað er verið að vísa til þess að það sé lítið traust á Alþingi og okkur sé ekki treystandi til þess að taka ákvarðanir sem þessar. Það finnst mér mjög alvarlegur málflutningur þegar maður hlustar á það. Fólk á að geta treyst því að það sem hér er sagt í þessum sal sé satt og rétt. Að þær staðhæfingar sem hér eru fluttar fram fyrir þjóð séu byggðar traustum rökum. Því er því miður ekki til að dreifa í þessu máli. Heldur hafa andstæðingar þessa máls ekki hika við að beita fyrir sig algerlega innistæðulausum fullyrðingum, þrátt fyrir að ítrekað sé búið að fara yfir og hrekja þær sömu fullyrðingar aftur og aftur og aftur hér í þessum sal og af sérfræðingum sem komið hafa fyrir viðkomandi þingnefndir. Og það leiðir auðvitað hugann að því hvað vakir hér raunverulega fyrir andstæðingum þessa máls. Skyldi það þá vera það sama og vakir fyrir andstæðingum þessa máls í Noregi, sem hafa verið alveg
grímulausir með það, Miðflokkurinn svo norski, að þeir vilja út úr EES-samstarfinu. Og það er opinber stefna þess flokks. Og það væri þá ágætt að heyra það frá þingmönnum Miðflokksins. Er það stefna Miðflokksins hér? Því öll önnur rök í þessu máli hafa verið flutt innbeint frá Noregi, sem er þó með þá, getum við sagt, það megin frávik frá sameiginlegum evrópskum orkumarkaði samanburði við okkur, að Noregur er tengdur sameiginlegum evrópskum orkumarkaði, við ekki. Vill Miðflokkurinn út úr EES-samstarfinu? Þessum gríðarlega mikilvæga alþjóðaviðskiptasamningi, þessum sameiginlega markaðssvæði okkar innan Evrópu, sem hefur skipt sköpum fyrir íslenska þjóð á undanförnum 25 árum, sem hefur örvað hér hagvöxt, hefur stórbætt hér lífskjör, hefur stórbætt regluverk okkar, samkeppnisrétt, neytendavernd og svo mætti áfram telja. Það er ekki hægt að lýsa með orðum hversu mikilvægur þessi samningur hefur verið fyrir almenning og fyrir íslensk fyrirtæki. Og það er gríðarlegt ábyrgðarleysi ef hér er verið að stefna þeim samningi í hættu og uppnám með jafn innistæðulausum málflutningi ef við ættum að byggja höfnun þessa máls á slíkum málflutningi í raun. Þar værum við fyrst að vinna gegn íslenskum hagsmunum. Þetta er og ber hins vegar keim þeirrar umræðu sem við erum því miður að sjá meira og meira af, vaxandi einangrunarhyggju, ekki hér á landi einungis, heldur heim allan, í Evrópu. Brexit-umræðan ber auðvitað sterk einkenni þessa. Sama má auðvitað segja tollastríð Bandaríkja og Kína undir forystu Trump Bandaríkjaforseta og svo mætti áfram telja. Það þykir mér miður, en kannski gefur okkur tilefni til þess að ræða einmitt gildi alþjóðaviðskipta fyrir litla þjóð eins og okkur. Við erum algjörlega háð markaðsaðgengi okkar lífsviðurværi og lífskjör að sameiginlegum markaði EES-svæðisins. Þangað sækjum við stærstan hluta okkar innflutnings, þangað flytjum við langstærstan hlut okkar vöruútflutnings og þjónustuútflutnings. Og lífskjör væru hér mun lakari ef ekki nyti þessa mikilvæga viðskiptasambands og viðskiptasamnings við. Og mér þykir það sorgleg umræða þegar maður horfir til þess að sífellt er beitt fyrir sig hugtökum eins og fullveldi, framsal á fullveldi, að við séum sjálfstæð og frjáls þjóð og með samningum eins og EES-samningum séum við með einhverjum hætti að afsala okkur frelsi okkar eða fullveldi. Og það er vert í því samhengi að rifja upp að einmitt í sjálfstæðisbaráttu okkar sem þjóðar voru ein megin rök okkar forystumanna í þeim efnum að það þyrfti að rjúfa einangrun landsins til þess að við gætum sjálf stýrt samskiptum okkar við aðrar þjóðir, við gætum beitt fullveldi okkar, við fengjum að öðlast hér viðskiptafrelsi á við aðrar þjóðir. Þar fóru leiðtogar með framsýni og hugrekki til að fara heiminn sem fullvalda, frjáls, sterk þjóð sem væri óhrædd við að beita fullveldi sínu með samningum við aðrar þjóðir. Og jafnvel þó að í slíkum samningum fælust á endanum samningar líkt og EES-samningurinn, þar sem við vissulega veljum að framselja fullveldi að hluta til þess að efla og treysta viðskiptasambönd okkar. Og það er auðvitað hornsteinn EES-samningsins. Við erum og höfum með honum byggt upp sameiginlegan innri markað 500 milljóna manna, þar sem við getum átt viðskipti með vörur og þjónustu, þar sem við getum sjálfsótt vinnu og íbúar sama svæði sótt vinnu hingað og ýmsa aðra þjónustu, líkt og við værum heima hjá okkur. Þar sem sömu reglur giltu fyrir okkur öll, þar sem ekki væri mismunað á grundvelli þjóðernis uppruna. Lykilatriði í því hversu vel hefur tekist til með að þróa sameiginlegt evrópskt efnahagssvæði á undanförnum 25 árum er einmitt þessi eiginleiki, að það gilda sömu reglur alls staðar og í því felst auðvitað að við skuldbindum okkur til að taka þær upp þegar að þær hafa verið mótaðar og samþykktar. Og það á við í þessu tilfelli. Við höfum haft öll tækifæri til að koma að mótun þeirra á vinnslustigi málsins á undanförnum árum.
Við gerðum ekki athugasemdir við þetta fyrirkomulag meðan okkur gafst tækifæri til, en nú komið að þeim tímapunkti þar sem við þurfum að uppfylla okkar skuldbindingar og þá á að rífa í neyðarheimil, stefna okkur í einhverja sneypuför sem við vitum ekkert hvar endar. Ég held að við ættum að hafa það í huga þegar við ræðum þetta mál og ég held að við ættum að hafa það í huga þegar við greiðum atkvæði þetta mál. Mikilvægi þess felst nefnilega fyrst og fremst í áhrifunum af því ef við myndum ekki samþykkja upptökuna, ef við myndum beita neitunarvaldinu með jafn léttvægum rökum og hér hafa verið færð í málinu mikilvægi þess að beita neyðarheimilunum hér og nú. Slíka neyðarheimil notum við auðvitað ekki nema í ýtrustu neyð, nema raunverulega sé gengið á okkar hagsmuni. Og það hefur ítrekað verið sýnt fram á það að færustu sérfræðingum að það á engan veginn við í þessu máli. Og sem fyrr segir stendur ekki steinn við stein í málflutningi andstæðingamálsins og ég vona svo sannarlega að okkur auðnist að ljúka þessu máli farsællega hér í þessum sal. Svo háttar til að 4 hv. þingmenn hafa óskað eftir að veita andsvar og ræðutíminn því orðinn knappari en mörgum þykir við hóf og 1 mínúta í bæði fyrra og seinna sinn. Fyrstur til að veita andsvar hv. 8. þingmaður Norðausturkjördæmis, Anna Kolbrún Árnadóttir. Hæstv. forseti. Hér hafa verið fluttar prýðisgóðar ræður og það sem vaknar hjá mér, það sú hugsun að það núna rétti tímapunkturinn til þess að aðeins að setja málið til endurskoðunar og ekki af því að við hefðum átt að gera það áður vegna þess að tíminn akkúrat núna. Og það til þess að fá á hreint okkar fyrirvara. Telur hv. þingmaður tímann ekki vera núna? Ég vil halda því fram að hann sé núna af því að ég óttast það að annars verður okkur sagt að við höfum ekki gert hlutina rétt og það sé tíminn til kominn núna að skoða í síðasta sinn kannski hvort að rétt hafi verið staðið að öllu þessu innleiðingarferli sem hefur tekið nokkuð mörg ár. Þá svarar andsvari hv. 7. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Þorsteinn Víglundsson. Herra forseti, ég þakka hv. þingmanni andsvarið. Stutta svarið nei, ég tel að það sé ekki sá tímapunktur hér. Þetta á þessum tímapunkti í innleiðingarferli erum við að tala algjöran neyðarheimil ef við teldum fyrir því sterk og sannfærandi rök að með innleiðingunum værum við að ganga með einhverjum hætti og alvarlegum hætti á rétt okkar. Og það hafa bara engin rök verið færð fyrir því í þessu máli. Ekki nokkur einustu. Þeim fullyrðingum sem ítrekað hefur verið fleygt hér fram í þessu felist einhvers konar framsal á forræði okkar yfir auðlindum okkar, algjörlega hafnað, stendur ekki steinn yfir steini. Að þetta hafi einhver áhrif á líkur eða skuldbindingar okkar til þess að leggja hér sæstreng, algjörlega hafnað, stendur ekki steinn yfir steini í því. Að þetta hafi einhver áhrif á eignarhald okkar á orkufyrirtækjum eða skyldur eða skuldbindingar til þess að einkavæða þau eða eitthvað með slíkum hætti stendur ekki steinn yfir steini í þeim málflutningi. Við beitum ekki neyðarheimli nema það séu ríkar ástæður til. Enda vitum við það að slíkt getur leitt okkur inn á glapstigu þar sem við getum jafnvel endað með EES-samninginn í algjöru uppnámi. Þá veitir andsvar öðru sinni hv. 8. þingmaður Norðausturkjördæmis, Anna Kolbrún Árnadóttir. Hæstv. forseti, ég þakka fyrir þetta svar. Við erum ekki að hafna neinu. Það má alveg setja þau orð að það sé einhver neyðarheimill, enda hér mjög svo alvarlegt mál að ræða. Ég tel þá sem að vilja skoða málið alls ekki fara fram með hræðsluáróður. Það eru ekki þeir aðilar sem hafa haldið því fram að við séum að setja EES-samninginn í uppnám og enginn vilji vinna með okkur og við séum einangrunarsinnar og svo framvegis. Þannig ég spyr,
hvaða hræðsluáróður er hér að ræða sem hv. þingmaður telur að við sem viljum endurskoða málið höfum fram að færa? Þá veitir andsvar síðara sinni hv. 7. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Þorsteinn Víglundsson. Forseti, ég þakka hv. þingmanni andsvar síðara sinni. Það er einmitt höfnun sem við erum að tala ef við neitum að innleiða. Og þá erum við að senda málið aftur til sameiginlegu EES-nefndarinnar á byrjunarreit. Það þýðir það lögformlega að orkupakkinn verður ekki tekinn upp í EES-samninginn. Aðkomu þarf þá aftur að hálfu Norðmanna og Liechtenstein til þess að semja málið að nýju við Evrópusambandið. Það er höfnun. Það er að beita neitunarvaldi með þessum neyðarhemli sem að hér ítrekað talað um. Og það er kannski líka vert að hafa það í huga einmitt í alþjóðasamskiptum og trúverðugleika okkar í alþjóðasamskiptum að það er eitt af meginkennum Evrópusamstarfsins að á ríka hagsmuni einstakra ríkja er hlustað þegar að færð eru sterk og sannfærandi rök fyrir því. Og sama gildir auðvitað samstarf okkar til dæmis við Norðmenn sem þegar hafa aflétt stjórnskipulegum fyrirvara og samþykkt að taka orkupakkann upp og eiga mjög mikla og ríka hagsmuni undir viðskiptum við sameiginlegan evrópskan raforkumarkað. Við förum ekki tilbaka til þeirra og segja að við höfnum þessu af því bara. Skiptir okkur kannski ekki rosalega miklu máli, en við ákveðum samt að hafna þessu. Þá veitir andsvar hv. 3. þingmaður Suðurkjördæmis, Birgir Þórarinsson. Herra forseti, ég þakka hv. þingmanni ræðuna. Svo var svolítið merkilegt að hlusta á hv. þingmann ræða svona mikið EES-samninginn og svona það var á hv. þingmann að heyra að hann væri raun og veru bara í aðra áttina. Samningur er samningur og þar er ákvæðið það ef það komi upp ágreiningur að þá sé hægt að leggja það fyrir sérstaka nefnd sem heitir sameiginlega EES-nefndin og fá þá væntanlega viðunandi lausn. Ég heyrist það bara á hv. þingmanni að hann sé svo agalega hræddur við þetta hafi aldrei verið gert í 25 ár og svo framvegis og það er eins og þetta sé allt Evrópusambandsmegin. Það er að segja þeir ráðu þessu. Við erum aðilar að þessum samningi. Þannig að við eigum okkar rétt í þessum efnum. Þannig að ég er nú svona svolítið hissa á hv. þingmanni hvernig hann leggur þetta upp og við þá bara spyrja hann hér núna við hvað er hann svona hræddur? Er hann hræddur að hér fari allt í kalda kol og samningurinn í uppnám og svo framvegis af því að við erum að fara þessa lögformlegu leið sem er í samningnum? Ég skil ekki samhengi þarna á milli. Þá svarar andsvari hv. 7. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Þorsteinn Víglundsson. Herra forseti, ég þakka hv. þingmanni andsvarið. Ég er ekkert hræddur við þann feril. Þetta er neyðarheimild sem við höfum og getum beitt með fullum rétti ef við teljum brýna nauðsyn til. Það er bara rétt að hafa það í huga og muna að hinn eiginlegi lögformlegi ferill sem við höfum hins vegar til þess að hafa áhrif, koma okkar sjónarmiðum á framfæri og gæta okkar hagsmuni er á fyrri stigum málsins. Og þar kemur þingið að líka með full tækifæri til þess að koma sínum sjónarmiðum að í gegnum utanríkismálanefnd og viðkomandi fagnefndir eins og gert var í þessu máli. Og það var samþykkt á þeim tíma að það var ekki til fyrirstöðu að taka þetta þriðja orkupakkann upp í EES-samninginn. Þar með féllum við í raun frá einhverjum fyrirvörum hvað þetta mál varðar. Þessi lögformlega leið núna er vissulega neyðarheimild, en það er þá bara ef það hafi komið fram einhver rök fyrir því að okkur hafi yfirsést eitthvað stórkostlegt í innleiðingarferli þessa máls. Þau rök hafa bara ekki komið fram. Og þess vegna beitum við ekki slíkum neyðarheimli í einhverju bríari þegar engin rök hníga til þess. Þá veitir andsvar öðru sinni hv. 3. þingmaður Suðurkjördæmis, Birgir Þórarinsson. Herra forseti, þakka hv. þingmanni svarið og ég er nú ekkert sammála hv. þingmanni með það að þetta sé einhverju bríeri. Þetta er bara mikið sem liggur hér undir. Þjóðin er á móti þessu. Stuðningsmenn þessara stjórnmálaflokka sem að styðja þetta verkefni er á móti þessu. Þannig að þetta er ekkert bríeri, þetta er stórmál
að fá úr því skorið hvort að til dæmis með þessa fyrirvara, hvort að þeir haldi yfir höfuð. Ríkisstjórnin heldur því fram að þeir haldi og hún getur hins vegar ekki haldið því fram eða fullyrt að þeir muni halda. Það er nú bara málið, því að það hefur ekkert reynt á þá. Þess vegna er miklu skynsamlegra að fara á þessa lögformlegu leið sem felst í grein 102 í EES-samningnum. Það sem er sem sagt þetta ótvíræða virka úrræði sem við getum farið í stöðu eins og þessari. En hv. þingmanni var líka tíðrætt um aðkomu ríkisstjórnar Sjálfstæðisflokks og Framsóknarflokks að þessu máli, en kristallast vandinn ekki einmitt í þeirri ákvörðun sem var tekin af fulltrúa Íslands í EES-nefndinni 2009 í tíð ríkisstjórnar Jóhönnu Sigurðardóttur? Hv. þingmann að virða tímamörk. Þá svarar andsvari síðara sinni hv. 7. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Þorsteinn Víglundsson. Herra forseti, ég þakka hv. þingmanni andsvar síðara sinni. Þingmaðurinn vísaði til skoðanakannana þess efnis að þjóðin væri andvíg þessu. Það er þetta mjög áhugavert við þær skoðanakannanir að þeim betur sem fólk hefur kynnt sér málið, þeim minni er andstæðan. Og raunar þeir sem hafa kynnt sér það hvað gleggst, það er eins og eru helstu stuðningsmenn þess í þessu samhengi. Og það er kannski vert að hafa það í huga þegar jafn miklu bulli hefur verið dreifst eitt mál, eins og hér verður vitni. Þar sem að allur þessi tími hefur farið í að rekja þær innistæðulausu staðhæfingar sem hafa verið hér og raunar starfrækt sérstök fésbókarsíða það sem að reyndar öllum stuðningsmönnum málsins hefur umsögulaust verið hent út fyrir að reyna að taka einhverja rökstudda umræðu á þeim vettvangi. Það er ekkert að óttast í þessu máli. Það er ekkert, við eigum aldrei að vera hrædd við að beita rétt okkar, við eigum alltaf að berjast af fyllstu hörku fyrir okkar hagsmunum í innleiðingu og upptöku í EES-samninginn. Við gerðum það í þessu tilfelli. Sá tími liðinn, nú er komið tími til þess að ljúka málinu og það er ekkert nýtt komið fram sem gefur tilefni til þess að draga það að langinn. Þá veitir andsvar hv. 11. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Björn Leví Gunnarsson. Virðulegur forseti, 2 atriði. Þingmaðurinn fór hérna yfir öll þau atriði sem sagt varðandi yfir auðlindum og einkavæðingu og ýmislegt svoleiðis sem er búið að skófla frá og svona í umræðum hef ég orðið var við það að það eina sem stendur eftir er valdaframsalið. Og þegar maður skoðar og lesi gegnum greinargerð eða reglugerðirnar og tilskipanirnar þá allavega kemst ég bara að einni niðurstöðu að þetta valdaframsal það snýst reglunar sem að varða sæstrenginn. Punktur. Ekkert innanlands, ekkert innanlands í Bretlandi eða neitt, bara valdaframsalið snýst það að ESA þá hafi aðkomu að þeim reglum sem eru settar grunnvirki yfir landamæri. Búið. Ekkert þar á milli. Og það var mjög eðlilegt því að sjálfsögðu vilja Bretar væntanlega ef sæstrengurinn þangað hafa eitthvað sæstrengi sem kemur til þeirra að segja frá öðru landi. Við ráðum ekki einvörðungu yfir sæstrenginn sem nær til annar landamæri og þeir ráða ekki einvörðungu yfir sæstrenginn sem nær frá þeim til okkar. Þannig að ég vildi leita til hv. þingmanns það hvort þetta sé ekki sameiginlegur skilningur. Þá svarar andsvari hv. 7. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Þorsteinn Víglundsson. Herra forseti, ég er alveg sammála hv. þingmanni með það. Ég sé ekkert annað sem að þá valdheimildir ESER ná til og sem eru þá framkvæmdar af ESA í okkar tilviki. Það er einmitt ef sú staða kemur upp að orkustofnanir viðkomandi landa komi sér ekki saman þær viðskiptareglur sem gilda skulu viðskipti flutningsmannvirki yfir landamæri. Og áttum okkur á því að þar liggur alltaf valdið og samningsvaldið til að byrja með. ESA í þessu tilviki væri þá ætlað að höggva á hnút ef hann kæmi upp. Og mér finnst dálítið kómískt í þessari umræðu að það er sýnt og heilagt talað gildi fyrirvara þess að slíkt regluverk gildi ekki
þegar að ekki til að dreifa flutningsmannvirki yfir landamæri. Mér finnst ekki þurfa mikinn fyrirvara það. Það frekar augljóst að reglur flutningsmannvirki yfir landamæri geta ekki haft mikið gildi ef að slíkt flutningsmannvirki ekki til staðar og það algjörlega á okkar forræði að reisa það. Þá veitir andsvar öðru sinni hv. 11. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Björn Leví Gunnarsson. Virðulegur forseti, þetta nú meira valdaframsalið, ekkert innanlandsmál, ekki neitt, bara reglur sæstreng sem liggur á milli landa. Það eina sem við getum eftir 6 mánuði, eftir að við erum búin að rífast við hina stofnunina í hinu landinu í 6 mánuði og ekkert gengur, þá þetta að fá úrskurð hvor hefur rétt fyrir sér. Eða ef báðar stofnunar biðja við erum ekki að ná þessu, við fáum úrskurð þetta. Meira þess að geta beðið 6 mánuði viðbót til þess að ná niðurstöðu áður en að ESA eða þá ESA kemur að. Hitt atriði sem ég langaði til að minnast á að ég sé ákveðna hliðstæðu við þennan neyðarhemil. Þetta er svona lögformlega leiðin og rosalega einhvern veginn einfalt og fyrirsjáanlegt að einhverja sögn. En það sagði Bretland líka Brexit ákvæðið. Það var rosalega fyrirsjáanlegt og auðvelt að taka í það og það tekur ákvæðið í samningnum og ekkert mál að fara út og við fáum miklu betri samninga til það. Nei. Þá svarar andsvari síðar sinni hv. 7. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Þorsteinn Víglundsson. Herra forseti, þetta ágætis samlíking hjá hv. þingmanni. Bretar fóru nefnilega af stað í vegferð í Brexit sem þeir vissu ekki hvar myndi enda og var í raun og veru í upphafi fyrst og fremst til innanbúðarbrúks í breska íhaldsflokknum. Það var aldrei gert ráð fyrir því að Bretar myndu í raun samþykkja það að ganga út úr Evrópusambandinu. Og það ein mesta sneypuför sem breska þjóðin hefur lagt upp í. Og sér ekki enn fyrir endan á því, en alveg ljóst að á veikari stöðu pundsins og flótta fyrirtækja frá Bretlandi það hefur skaðað efnahag landsins verulega. Og sér engan veginn fyrir endan á þeirri þróun. Þannig að það væri þá heiðarlegra af andstæðingum þessa máls, eins og ég nefndi í ræðu minni, að segja það berum orð. Ef að það raun svo að menn séu orðnir þreyttir á samstarfinu evrópska efnahagssvæðið og vilji út úr því. En þá skulum við líka átta okkur á því hvað það þýði fyrir efnahag og lífskjör þjóðarinnar. Þá veitir andsvar hv. 8. þingmaður Norðvesturkjördæmis Jón Þór Þorvaldsson. Já, virðulegi forseti, ég þakka hv. þingmanni Þorsteini Víglundssyni fyrir ræðuna. Hjó eftir því að hér talaði hann að þetta væri orðið þreytandi málþóf. Ég held að það sé ekkert málþóf hér. Ég veit ekki betur en að enn séu sennilega nálægt 20 þingmönnum þvert á flokka sem hafa sett sig á mælendaskrá og margir hafa ekki tekið til máls áður. Ég veit ekki betur en að við séum bara að ræða þetta mál hér. En varðandi þennan neyðarheimil og sneypuförina, það raunverulega 2 leiðir sem við erum að ræða hérna og hvora væri eðlilegra að fara. Það að setja fyrirvara, það eitthvað minni sneypuför eða fá yfirlýsingu frá kommissörum í Brussel eða niðri í Evrópu það að þetta skuli ekki gilda sem nákvæmlega það sama og við myndum gera þegar við myndum leggja það fyrir sameiginlegu EES-nefndina. Við erum reynilega að bara fá úrskurð það að svona viljum við haga málum, það að segja þessi grunnvirki yfir landamæri og við erum að reyna að velja leið til þess sem að við getum verið sammála það að haldi. Og mér langar til að spyrja hv. þingmann það, þekkir hann til þess að fyrirvarar hafi verið gerðir við slíka innleiðingu og hafa þeir haldið? Þá svarar andsvari hv. 7. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Þorsteinn Víglundsson. Virðulegur forseti, ég þakka hv. þingmanni andsvarið. Varðandi umræðuna einmitt fyrirvarann. Nú þessi fyrirvari nokkuð skýr fyrir margfaldar sakir. Við erum með gagnkvæma yfirlýsingu að þetta sameiginlega regluverk sameiginlegs orkumarkaðar Evrópusambandsins eigi ekki við meðan ekki sé til að dreifa flutningskerfi yfir landamæri eins og staðan hér. Það sameiginlegur skilningur aðila. Við erum jafnframt með hér fyrir þinginu lagafrumvarp þess efnis að sæstrengur, slíkt flutningsmannvirki, verði ekki
reist hér á landi nema með samþykki Alþingis. Það er mjög skýr lagalegur fyrirvari. Það þarf pósitíft samþykki Alþingis til þess að leggja hingað sæstreng. Ég held að sá fyrirvari geti ekki orðið skýrari og já, ég hef fulla trú á því að sá fyrirvari muni halda því að það er augljóslega engin leið til þess að þvinga okkur til lagningar strengsins og það þarf samþykki Alþingis. Og þess utan finnst mér bara kjánalegt að hugsa til þess að menn haldi í alvörunni að einhver geti þvingað okkur til lagningar slíks sæstrengs með öllum þeim leyfum sem þyrfti að ganga frá hér innanlands. Þá veitir andsvar öðru sinni hv. 8. þingmaður Norðvesturkjördæmis Jón Þór Þorvaldsson. Hæstv. forseti, ég þakka hv. þingmanni svarið. Ég skil það þá sem svo að þingmaður þekki ekki til dæma að gerðir hafi verið fyrirvarar og hvort þeir hafi haldið eður ei. Þessi sameiginlega yfirlýsing bindur pólitískt þeirra sem hana gefa en ekki þá aðila sem að síðar starfa undir samningnum eða eiga aðkomu að honum. Það er að segja lögaðila eða einstaklinga. Yfirlýsingin sem að hefur verið gefin er pólitísk og verður ekki ígildi lagalegs fyrirvara og þetta lagafrumvarp sem að þingmaður nefnir er vissulega hér á borðum en það hefur ekki verið samþykkt. Og ef við samþykkjum þessa innleiðingu þá taka þessar gerðir gildi. Og ég hef trú á því að tímaröðin sé röng og mig langar til að spyrja hv. þingmann að því hvort hann sé sammála því að tímaröðin mætti vera önnur á hlutum til þess að hlutirnir haldi. Þá svarar andsvari síðara sinni hv. 7. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður Þorsteinn Víglundsson. Herra forseti, við höfum gert ýmsa fyrirvara, yfirleitt tímabundna fyrirvara í innleiðingu í varðandi EES-samninginn og þeir hafa vissulega haldið, en við höfum síðan innleitt á síðari stigum, til dæmis þegar við höfum verið að stækka sameiginlegan vinnumarkað svæðisins að þá hafa iðulega verið gerðir fyrirvarar eða tímabundin undanþága, gefið okkur 2-3 ár til innleiðingar. Við höfum með varanlegum hætti undanskilið okkur frá ákveðnum ákvæðum EES-svæðisins, þar sem við höfum fært fyrir því rök að þau eigi ekki við hér á landi. En í þessu tilviki verður ekkert litið undan því. Við erum ekki tengd sameiginlegum orkumarkaði Evrópusambandsins og verðum ekki tengd honum nema að við tökum ákvörðun að tengjast honum. Að algjörlega skýrt komið fram á hálfu allra sérfræðinga að slík ákvörðun verður aldrei tekin öðruvísi heldur en að við ákvörðum að gera það. Og skýrari og sterkar getur fyrirvaran ekki orðið. Andsvörum er lokið. Til máls tekur hv. 8. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður Inga Sæland. Já, virðulegi forseti. Við förum hér mikinn. Við höfum rætt að öfnun 3. orkupakkans hefði í för með sér pólitíska óvissu, ekki bara lagalega, heldur pólitíska óvissu og ég veit nú ekki betur en við séum ávallt stödd í pólitískri óvissu. Er það ekki einfaldlega eðli milliríkjasamstarfs? Fram hefur komið í umræðunni að hve gagnlegar yfirlýsingar sameiginlegu EES-nefndarinnar og yfirmanns orkumála fyrirvara þá sem gerðir eru við innleiðingu 3. orkupakkans vegna þess að þær séu pólitískt bindandi. Já, pólitískt bindandi. Sem sagt, ef gengið er á svig við fyrirvarann þá þurfa þeir að takast á við afleiðingarnar. Ég get ekki séð að það feli í sér mikla tryggingu. Þá er komin upp sú aðstaða að utanríkisráðuneytið kallar eftir skýrslu hagsmuni Íslands í málinu frá erlendu sérfræðingi sem lengi hefur starfað fyrir hönd annars ríkis sem þegar hefur samþykkt innleiðingu 3. orkupakkans, starfað sem forseti EFTA-dómstólsins, verið við dóminn í 22 ár. Svo ég vitni með leyfi forseta í orð Styrmis Gunnarssonar: Það er langt gengið þegar íslenska utanríkisráðuneytið kallar eftir hótunum erlendis frá hvað kunni að gerast.
hafni Alþingi orkupakka 3. Hér skal fullyrt að frá því að lýðveldi var stofnað á Íslandi hefur slíkt aldrei gerst fyrr. Hverra hagsmuna er verið að gæta með slíkum vinnubrögðum? Það verður fróðlegt að sjá hvort einhverjir þingmenn á Alþingi Íslendinga sjái ástæðu til að gera athugasemd við vinnubrögð af þessu tagi. Dettur einhverjum í hug að slíkt pantað álit hefði sagt eitthvað annað en þar kemur fram. Dettur einhverjum í hug að hægt sé að fá hlutlaust álit frá þeim aðila sem ræður. Tilvitnun lýkur. Önnur lögfræðileg álit sem fjölluðu innleiðingu 3. orkupakkans tóku ekki nægilega til umfjöllunar hvernig standa mætti að samningagerð undanþágu frá pakkanum, nema því leyti að tekið var fram að slíkt hefði aldrei verið reynt áður og að því ríkti óvissa í málinu. Ég hefði viljað sjá þeirri spurningu svarað betur. EES-samstarfið hefur þróast sífellt meira í þá átt að EFTA-ríkin fái litlu ráðið eigin hagsmuni. Strangari og öflugri kröfur eru gerðar til að fá að taka þátt í innri markaðnum. Innri markaðurinn hefur að geyma marga kosti en með árunum þá hefur göllunum farið fjölgandi. Nú er staðan sú að ekki nægir að við fylgjum reglugerðum Evrópusambandsins heldur á beinlínis að skikka okkur til að fara eftir fyrirmælum stjórnvalda Evrópusambandsins. Tveggja stoða kerfið gildir því aðeins í orði en ekki á borði. Ég velti því fyrir mér hversu langt Evrópusambandið gæti gengið áður en þingmenn meirihlutans í þessu máli myndu telja þá hagsmuni sem felast í inni markanum vega minna en þeir ókostir sem fylgja því að innleiða sífellt þyngra og inngripsmeira regluverk sambandsins. Og þykir mér málflutningu þeirra bera það með sér að þáttaka í innri markaðnum sé í raun svo mikilvæg að slíkt hagsmunamat eigi í raun ekki að fara fram þegar þingmenn hugleiða innleiðingu á gerðum EES. Raunin er samt sú að þegar við hugleiðum innleiðingar á EES-gerðum þá ber okkur að meta það hvort gengið sé of langt. Og ef við metum það svo, þá þurfum við einfaldlega að segja stopp. Hagsmunir okkar af því að fá að ráða yfir eigin orkumálum eru okkur hjartans mál. Þegar þjóðin gekk inn í EES-samstarfið þá hafði almenningur miklar áhyggjur af áhrifum samstarfsins á þjóðarauðlindir. Þær áhyggjur birtust á þeim tíma í umræðum áhrif samstarfsins á stjórn okkar yfir auðlindum hafsins. Á þeim tíma var raforkuframleiðsla þjóðarinnar minni og Íslendingum datt ekki í hug að slíkt samstarf kynni að fela í sér afskipti EES af innlendri orkuframleiðslu. Það skiptir engu hvort slíkt hafi falist í samningnum frá upphafi, þjóðin taldi svo ekki vera og hafði því ekki færi á að taka afstöðu til málsins með það í huga. Síðan þá hefur orkuvandi heimsins farið vaxandi og orkuframleiðsla á Íslandi hefur hins vegar aukist. Það er alveg ljóst að íslenska þjóðin er í meirihluta andvíg því að erlend yfirvöld hlutist til orkumál hér á landi. Alveg sama hvaða fyrirvara við gerum í málinu, það mun koma sá dagur að Evrópusambandið krefji okkur að taka virkan þátt í að leysa orkuvandamál Evrópuríkja. Við þurfum að semja að orkumál Íslendinga standi fyrir utan EES-samstarfið. Við eigum því ekki að fresta þeirri óvissu sem felst í slíkum viðræðum, heldur eigum við að hefja vinnuna núna strax. Það hefði að sjálfsögðu verið óskandi að samið hefði verið undanþágu þegar málið fór fyrir sameiginlegu EES-nefndina á árinu 2014 undir ríkisstjórn þáverandi forsætisráðherra hv. þingmanns og formanns Miðflokksins Sigmundar Davíðs Gunnlaugssonar og á málefnasviði þáverandi utanríkisráðherra hv. þingmanns Gunnars Braga Sveinssonar, en því miður þá var það ekki gert. Ef það ríkir sameiginlegur skilningur milli sameiginlegu EES-nefndarinnar og yfirmanns orkumála ESB og utanríkisráðherra að ekki verði innleitt í landslög ákvæði 3. orkupakkans að ágreining aðgang að sæstreng, þá hlýtur að mæta okkur skilningur ef við viljum semja að orkumál Íslands standi utan samstarfsins. Hversu hollt er þetta samstarf okkur
í EES ef við fáum ekki einu sinni undanþágu frá innleiðingu gerða sem eiga að því að virðist ekki hafa nokkur einustu áhrif. Þátttaka Íslands í EES-samstarfinu er hinum aðildarríkjunum vonandi verðmæt og við eigum að geta, samkvæmt samningi, þá eigum við að geta samið það að við tökum ekki þátt í EES-samstarfi að því leyti sem það lýtur að flutningi til dæmis raforku á milli landa. Að minnsta kosti þá eigum við að láta reyna á slíkar viðræður. Hér greinir okkur á hvaða leið skuli valin í milliríkjasamskiptunum. Mín afstaða er sú að við eigum að reyna enn frekar að semja undanþágu frá því samstarfi EES sem lýtur að flutningi á raforku á milli landa. Sú afstaða mín byggir á sannfæringu minni að hagsmunum þjóðarinnar sé best borgið ef sú orka sem er framleidd úr auðlindum þjóðarinnar sé nýtt í þágu hennar. Helsti orkuframleiðandi landsins, Landsvirkjun, styður innleiðingu 3. orkupakkans ásamt því að styðja hugmyndir lagningu sæstrengs og Evrópusambandið hefur sæstreng til Íslands á lista yfir þróunarverkefni. Erlendir aðilar hafa á síðustu mánuðum kynnt áform að koma sér upp að minnsta kosti 2 vindorkuverum með yfir 100 megavatta framleiðslugetu. Einkaaðilar keppast að kaupa virkjanarétt í ám landsins og sækja þar virkjanaleyfi. Karl Baudenbacher sjálfur nefnir í álitsgerð sinni að ein helsta ástæða þess að Evrópusambandið myndi líta höfnun 3. orkupakkans alvarlegum augum er sú að orkumál hafi verið mjög fyrirferðarmikil í stefnumótun Evrópusambandsins og bendir hann meðal annars á í ræðu þáverandi orkumálastjóra Evrópusambandsins Günther Oettinger frá 7. maí 2014. Þar sem, með leyfi forseta, hann tók fram að samræmdur evrópskur orkumarkaður væri mikilvægari en nokkru sinni fyrr. Það er því alveg ljóst hvert stefnir. Þrátt fyrir það að við tölum hér sæstreng og 3. orkupakkinn sé ekki að segja neitt, hann er ekki að skikka okkur til að leggja sæstreng, það er alveg rétt. En þessi fyrirvara sem er verið að tala og ég ætla að vísa hér í okkar ágæta Davíð Þór Björgvinsson sem kom með sem kom með álitaefnis, lögfræðilegs álitaefnis, því miður eins og oft vill nú verða að þá eru þessi álit pöntuð utan ákveðin ramma, það er ekki tekið heildstætt á öllu saman, ekki öllum þeim álitamálum sem í rauninni álitaefnum sem í rauninni kunna upp að koma. Og við erum að sjá að við erum að horfa á svona misjafnt. Við gerum okkur grein fyrir því að það er búið að innleiða orkupakka 1, það er búið að innleiða orkupakka 2, nú á að innleiða orkupakka 3, á borðinu er orkupakki 4, verður sennilega innleiddur í Evrópu þessu ári. Hvar stöndum við þá? Ber okkur ekki skylda sem fulltrúa þjóðarinnar hér á háttvirtu Alþingi að horfa heildstætt á þá þróun í orkumálum sem er verið að stefna að í Evrópusambandinu? Ber okkur ekki skylda til þess virkilega að átta okkur á því að Evrópa er á allt öðrum stað hvað lýtur að þörf á grænni orku heldur en við hér. Og þrátt fyrir það að við eigum og getum verið glöð með það sem við höfum í okkar grænu orku, þá breytir ekki þeirri staðreynd að litla eyjan Ísland, hún mun ekki geta annað þessum markaði og þeirri kröfu sem ég veit að mun verða til okkar gerð. Mér finnst í rauninni líka svolítið hlálegt að tala í rauninni einangruna sinna, popúlista og ég veit ekki eiginlega hverju slegið hræðsluáróður. Er þetta einhver hræðsluáróður þegar maður vill kalla eftir því að sé látið reyna á samning sem við erum búin að vera aðilar að í 25 ár? Hverjum dettur í hug að standa hér og láta líta út fyrir það að háttvirtir fyrrverandi þingmenn og ráðherrar, fólk úr öllum flokkum sem úti í samfélaginu, er að kalla eftir því að við reynum að horfa á staðreyndir málsins heildstætt. Þeir eru á móti innleiðingu 3. orkupakkans, að minnsta kosti á móti því að við látum ekki reyna á samningsstöðu okkar. Gagnvart því að fá undanþágu á því að þurfa yfir höfuð að vera að tala okkar orkumál inni í húsakynnum Evrópusambandsins. Það er gjarnan verið að segja að þessi orkupakki 3 sé ekki að gera nokkuð skapaðan hlut. Þrátt fyrir það að þar sé verið að innleiða hér
Það sem Acer að koma inn og við erum að fara að gera ýmsa hluti í sambandi við að taka Orkumálastofnun út úr og gera hana algjörlega sjálfstæða og undanþegna öllu eftirliti frá ráðherranum. Hér, íslenska, nei. Það eru aðrir sem þurfa að líta til með íslenskri Orkumálastofnun og senda henni tilskipanir það hvernig hún á að bregðast við og vinna úr sínum málum hér. Það er verið að tala neytendavernd. Ég bara spyr, eru einhverjir neytendur yfir höfuð betur settir heldur en íslenski neytendur á raforkumarkaði? Hvað er það sem við þörfnumst frá Evrópusambandinu og EES-samningnum í sambandi við orkumál? Hvers vegna er verið að tala endalaust ef eitthvað er hræðsluáróður? Þá er það hjá þeim sem að segja það að við séum að stofna EES-samningnum í hættu með því að láta reyna á það hvort þetta er alvöru samningur eða ekki. Er hann tvíhliða, háttvirtur forseti, eða er hann bara einhliða? Höfum við bara akkúrat ekkert það að segja hvað við erum að semja? Ég segi, það er svo með ólíkindum að hlusta á það hvernig á að þvinga í gegn alls konar án þess að sé tekin málefnaleg afstaða til málanna, að þó að við séum með ólíkar sýn, að skuli endalaust verið að draga fram alveg þetta er pólitík, já akkúrat, það er þetta sem er pólitík. Láttu andstæðingar líta út eins og hálfgerðan bjána. Reyndu að ná þér í 10 atkvæði á dag út af því að andstæðingurinn, pólitískur andstæðingurinn lítur út eins og bjáni. En það virkar hér, virðulegi forseti, í báðar áttir. Ég verð að segja það ef eitthvað er kjánalegt, þá er það að ætla að horfa fram hjá því að við erum búin að eiga í mjög góðu sambandi í gegnum evrópska efnahagssvæðið samningin okkar, mjög góðu sambandi í 25 ár. Við höfum séð hvernig efnahagslífið okkar hefur náð að blómstra í gegnum þennan samning. Hvernig við höfum getað komið og fleytt vörunum okkar inn á innri markað Evrópusambandsins. En við erum samt sem áður ekkert skuldbundin að segja halló, við viljum ekki og getum ekki ráðið yfir okkar eigin raforkuauðlindum. Hvers vegna verið að blanda raforkunni inn í hinn almenna neytendamarkað? Þrátt fyrir að raforkan sé vara. Jú, það er slegið á puttan á mann og sagt að maður sé líka algjörlega út í skurði þegar maður er að tala það, jú, raforkan er skilgreind sem vara. Og segir hún er vara sérstaks eðlis. Og allir hafa svarað þér því, Inga Sæland, að okkur ber engin skylda til þess að leggja sæstreng. Einkaaðilar hafa ekkert það að segja þó þau vilja koma vörunni sinni á markað. Af því við erum svo spes að við bæði bökum kökuna og fáum að éta hana alla líka. En það kom líka fram í máli okkar ágæta gests sem okkur var sendur á vegum utanríkisráðuneytisins, Karls Baudenbacher, að eftir að þessi Brexit-staða kom upp, að þá hefur færst mun meiri harka inn í Evrópusambandið hvað lítur að því að þeir eru ekkert að taka aðildarríkin og þá sem að vilja og standa jafnvel fyrir utan innri markaðinn eins og Sviss, hann nefndi þá sérstaklega, þeir eru ekkert að taka þá neinum sérstökum silkihönskum. Hann sagði að færist orðið meiri harka í það að fylgja eftir samningnum og láta aðildarríkin standa við það sem að þeim er sagt að standa við. Og það er í rauninni alveg með ólíkindum að Davíð Þór Björgvinsson skyldi segja það við okkur í utanríkismálanefnd að þessi svokallaði lagalegi fyrirvari sem við, stjórnskipulegi fyrirvari sem að er verið að sveifla hér hægri vinstri, að hann skuli ekki vera pappírsins virði. Hann skuli einungis vera sýndarmennska til heimabrúks. En það er nokkuð ljóst og ég geri mér alveg grein fyrir því að það mun ekki reyna á neitt af þessu og ekkert af þessu mun virkjast fyrir að við höfum lagt sæstrenginn sem er á teikniborðinu, sem að 3. orkupakkin er ekki að skipa okkur að leggja. Og það hef ég aldrei sagt. En það breytir ekki þeirri staðreynd að virkjunin á 7. og 8. og 9. grein 3. orkupakkans, þeim reglum að þar virkjast ekki fyrir en að sæstrengur hefur verið lagður. Og hvað þá? Það er þá sem við verðum að láta reyna á hins stjórnskipulega fyrirvara, ekki fyrr. Þess vegna spyr ég enn og aftur, hvers vegna í veröldinni höfum við ekki gengið frá þessu máli fyrr? Af hverju fórum við ekki í þessa vinnu strax? Er eitthvað afsökunarvert að segja, heyrðu, við bara föttuðum þetta ekki.
Við bara innleiddum orkupakka 1 og 2 og það bara af því bara. Þá verðum við að innleiða þennan því annars litum við hvernig? Bjánalega út eða gagnvart Evrópusambandinu eða EES eða gagnvart hverjum. Þegar við höfum gert mistök, eins og ég tel við höfum gert með því að gera akkúrat ekki neitt nema innleiða orkupakka 1 og 2 án þess í rauninni að láta reyna á það fyrir sameiginlegu EES-nefndinni hvort að þeir væru tilbúnir að semja þannig að við þyrftum bara ekki að taka orkumálin yfir höfuð inn í samninginn, að við þyrftum yfir höfuð ekki að vera hlutast til íslenskan orkumarkað og hann væri alfarið á okkar höndum. Hvort sem það væri þá vegna þess að Landsvirkjun, mér skilst að hér séu allir þingmenn sammála það að við eigum að eiga Landsvirkjun, þjóðin á að eiga Landsvirkjun og við viljum vera með okkar eigin orkumála stefnu á hreinu. En það breytir ekki þeirri staðreynd að Landsvirkjun, ef staðan kemur svo upp að við munum leggja sæstreng, þá náttúrulega absolutt að gera það á okkar forsendum. Ekki EES eða Evrópusambandsforsendum. Mig langar að lokum sem mér þótti náttúrulega mjög spes. Það var þegar að hæstvirtur fjármálaráðherra formaður Sjálfstæðisflokksins tók af allan vafa það hér fyrir réttu ári síðan í þessu ræðupúlti þegar hann var að segja veltum því fyrir okkur hvað við höfum með leyfi forseta, ég ætla að vísa beint í hann orðrétt. Veltum því fyrir okkur hvað við höfum með það að gera á innri markaði Evrópu, að vera að ræða raforkumál sem í einangruðu mengi á Íslandi út í Brussel. Hvað höfum við með það að gera að vera að ræða við önnur ríki Evrópusambandsins raforkumál á eyjunni Íslandi? Er það mál sem varðar innri markaðinn með beinum hætti? Tilvitnun lýkur. Það aldrei spurningin það hér hvort að þeir sem að tala eins og ég að tala hér í dag séu á móti EES-samningnum og séu vanþakklát fyrir það kraftaverk sem að við urðum aðnjótandi með því að hafa frjálsan aðgang að innri markaði Evrópu. Þetta snýst ekki það. Þetta snýst orkumál þjóðarinnar. Það það sem við erum að tala hér og nú. Og það snýst það hvort að það verði þá þegar kemur að innleiðingu 4. orkupakkans, hins svokallaða vetrarpakka, er það þá sem við ætlum að reyna að semja? Eða er það þegar 5. pakkinn kemur vatnið, er það þá sem við ætlum að gera það? Hvenær er rétti tíminn, virðulegi forseti, til þess að taka af skarið og sýna það að við erum í tvíhliða samningi í evrópska efnahagssvæðinu? Hann virkar í báðar áttir. Það er nokkuð ljóst. Þannig ég segi ég held að þetta sé orðið gott að sinni. Ég vona bara að allir séu æstir í að spyrja mig eitthvað. Ég er æsti að svara allavega. Svo háttar til að 3 hv. Þingmenn hafa óskað eftir því að veita andsvar og verður ræðutíminn því styttur í 1 mínútu í síðari umferð. Fyrstur til að veita andsvar er hv. 10. þingmaður Suðurkjördæmis, Smári McCarthy. Herra forseti, núna höfum við hlustað á hv. þingmann Ingu Sæland fara yfir sín á þetta mál sem að byggist alfarið á því að afneita bókstaflega öllum fullyrðingum allra fræðimanna sem hafa farið yfir málið, láta eins og þær fullyrðingar eigi ekki neitt erindi upp á pallborðið og jafnvel ganga svo langt að láta eins og einn tiltekinn fræðimaður, Karl Bardenbacher, hafi á einhvern hátt ætlað sér að ljúga á einhvern hátt fyrir hönd ríkisins sem að mér þykir fráleit hugmynd. Ég veiti því athygli að þessi ágæti fræðimaður Karl Bardenbacher, fyrir utan það að vera Svisslendingur, sem sagt ekki frá landi sem tilheyrir EES-samningnum, og hafa verið kjörinn í EFTA-dómstólinn fyrir hönd Liechtenstein og nota bene EFTA-dómstóllinn tilheyrir Íslandi, ekki frekar en öðrum löndum, og satt þar í mjög langan tíma og hefur skrifað 40 bækur af ýmsu tagi lögfræðilegu álitaefni, meðal annars skrifaði hann bókstaflega bókina hvernig EFTA-dómstóllinn virkar og hvernig svona ákvarðanir eru teknar. Að
það skuli vera gefið í skyn af hálfu hv. þingmanns að þessi fræðimaður myndi á einhvern hátt ákveða að nú væri kjörið tilefni til þess að fórna sínu mannorði með því að segja ósatt á nefndarfundi með Alþingi. Mér finnst það fráleitt. Ég verði að spyrja hv. þingmann hvort hún raunverulega trúi þessu sem hún er að segja, að þessi fræðimaður myndi skaða sér orðspor með þessum hætti. Mér finnst það raunverulega fráleitt að hugsa til þess. Og þar auki, mér endist ekki tími til þess að fara yfir allar villunar sem komu fram í ræðu hv. þingmanns. Ég fer yfir villur. Hv. þingmaður hefur orðið. Já, ekki lengur, herra forseti. Þá svarar andsvari. Hv. 8. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Inga Sæland. Já, virðulegi forseti, ég þakka hv. þingmanni fyrir andsvarið. Ég verð nú að segja það, þetta er nú í annað sinn sem hann kemur í andsvar við mig og í bæði skiptin þá hefur hann ástæðu til þess að tala um það að hér standi ég og sé bara í bullinu og með endalausar rökvillur í hina og þessa áttina og í hvorugt skiptið hefur hann nefnt eina einustu. Þannig að ég ætla að gefa hv. þingmanni færi á að svara því hér á eftir og minnsta kosti tína til þó að vera ekki nema eina og gefa mig kost á að svara henni. Það sem hann er að tala um það að ég sé að gefa í skyn að ljúga, þetta er algjörlega út úr korti. Ég er einfaldlega að benda á og vitnaði beint í Styrmi Gunnarsson sem að bendir á það með að þetta sé alveg langt í það að vera yfir allan vafa hafinn að maðurinn sé ekki hlutdrægur. Eðli málsins samkvæmt hlýtur hv. þingmaður að geta séð það. Og ég held að hann ætti pínulítið að líta inn á við þegar hann er að koma með svona sleggjudóma og með ólíkindum leggja mér eitthvað í munn eða reyna að ímynda sér ég sé að hugsa eitthvað sem er algjörlega út úr kú og korti. Þannig að já, og þegar þetta tala um fræðimenn, þá tók ég það sérstaklega fram. Þeir voru spurðir í ákveðnum tilgangi ákveðin álitaefni, ekki látnir taka heildstætt á því. Samanber einkenndist allt meira og minna af hinum svokölluðu lagalega, stjórnskipulega fyrirvara. Það var enginn að spurja þá hver væri raunveruleg staða okkar að þeirra mati gagnvart samningssambandinu við Evrópska efnahagssvæðið. Það var til dæmis stór spurning sem mér hefði fundist, virðulegi hv. þingmaður, vert að spyrja eftir. Vegna þess að ég met þetta samstarf og mér finnst samningur vera samningur. Hér finnst mér vera oft látið í veðri vaka, hann sé bara akkúrat enginn samningur og eins og þessi ágæti maður sem þú vísaðir í sagði, ef að við göngumst ekki við því sem okkur er sagt, þá eru ófyrirséðar afleiðingar af því. Hvað þýðir það, virðulegi þingmaður, hv. þingmaður? Þá veitir andsvar öðru sinni hv. 10. þingmaður Suðurkjördæmis, Smári McCarthy. Herra forseti, ég lagði nú ekki neitt einasta orð hv. þingmanni í munn enda það óþarfi. Ég nefndi ekki neina einu rökvillu, ég talaði staðreyndavillur og ef við erum að tala staðreyndavillur þá skulum við byrja á því að þriðji orkupakkinn fjallar ekki á neinn einasta hátt það að við missum á einhvern hátt yfirvöld yfir eigin innra kerfi. Það er ekki, það var sagt, það var bókstaflega kom fram í ræðu hv. þingmanns að við einhvern veginn missum stjórn á okkar auðlindum, það er rangt, við gerum það ekki, að það verði hlutast til, eins og hv. þingmaður sagði, innri málefni Íslands varðandi stýring á innri orkuauðlindum, það er heldur ekki tilfellið. Þannig að mér finnst alveg ástæða til þess að því sé haldið til haga hversu ótrúlega margar staðreyndavillur komu fram. Ég heyrði eiginlega enga rökvillu aðra en í rauninni ákveðna ad hominem villu í garð nokkra fræðimanna og mér fannst hún kannski óþarfi. Ég vil minna hv. þingmenn á að nota rétt ávarpsorð og beina máli sínu til forseta. Þá svarar andsvari síðara sinni hv. 8. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Inga Sæland. Virðulegi forseti, ég þakka hv. þingmanni fyrir alla þessar, staðreyndavillurnar aftur. Ég hef aldrei sagt að þriðji orkupakkinn væri að tengja okkur við eitt eða neitt, aldrei nokkurn tímann, hvorki í ræðu eða riti. Ég hef aldrei sagt að við værum að missa stjórn á einu eða neinu. Það sem ég er að leggja áherslu á í minni, ég hef heldur aldrei gert lítið úr fræðimönnum eins og þú ert að gefa í skyn hér, eða fyrirgefðu eins og hv. þingmaður gefur í skyn hér. Ég sagði að þeir voru einungis
Það var einungis óskað eftir áliti hjá þeim á afmörkuðu sviði. Það er það sem ég hef sagt. Ég hef verið að tala um það hér í minni ræðu, hvernig í rauninni að við eigum að líta heildstætt á það að við erum hér að ganga fram í að innleiða orkupakka eftir orkupakka og við vitum öll hvert meginmarkmiðið með innleiðingu þessara orkupakka. Við vitum vel hvernig vandinn í raforkumarkaði á Evrópu og við vitum vel að það er þörf á því að tengjast við okkur á einhverjum tímapunkti. Það er allavega sú framtíðarsýn sem að ég sé þegar við erum búin að negla inn alla þessa orkupakka sem fram undan eru. Þá veitir andsvar hv. 11. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Björn Leví Gunnarsson. Virðulegur forseti, hv. þingmaður ræðir af innblástri og innlifun þetta mál sem er gott og vel. Ég punktaði hérna hjá mér úr ræðu hennar þar sem að hún sagði íaði einmitt að því að það væru erlend afskipti af innlendri orkuframleiðslu með innleiðingu þessa pakka sem er atriði sem er ekki rétt. Og ég vil bara koma því á framfæri í þessari umræðu í kjölfar síðasta andsvars einmitt. Og líka spyrja síðan hv. þingmann í framhaldið. Af hverju sem sagt fórum ekki fyrr en fyrr? Það var spurning sem að hv. þingmaður varpaði hérna út í salinn. Og eftir yfirferð mína yfir þennan orkupakka og þessa fyrirvara og þessa stjórnskipanlegu fyrirvara sem eru gerðir, þá eru þeir gerðir einmitt gagnvart þessari 7., 8. og 9. grein í setningu sameiginlegu stofnunarinnar og varða eingöngu grunnvirki yfir landamæri. Það er eina valdheimildin sem að sú stofnun hefur til þess að kveða úrskurðum. Ekki innanlands, ekki innan neins lands, bara á milli landa. Það er eina framsalið á valdi og er að gefa þessari stofnun úrskurðarvald á tengivirki á milli landa. Það er að vissu leyti eðlilegt af því að það eru fleiri en eitt land sem að deila. Þau lönd fá meira að segja mjög hæfilegan tíma, 6 mánuði og geta framlengt allt upp í 12 mánuði, að leysa málin áður en þau þurfa að leita til samvinnustofnunarinnar. Að sjálfsögðu er þetta samvinnustofnun af því að hún varðar tengivirki sem að fleiri en eitt land koma að. Og það er allt valdaframsalið og kannski er það einmitt þess vegna sem við fórum ekki í að aflétta þessum fyrirvörum fyrr af því að þeir varða ekki innanlandsmál. Þá svarar andsvari hv. 8. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Inga Sæland. Já, virðulegi forseti, ég geri mér alveg fullkomlega grein fyrir tilurð ACER og tilgangi. Ég veit líka að 3. orkupakkinn, hvað hann felur í sér. En málið er nákvæmlega þetta þegar við erum að tala um erlend afskipti. Er það ekki erlend afskipti að innleiða 3. orkupakkann, þar að segja ef hann tekur þá yfir höfuð gildi út af öllum þessum stjórnskipulegu fyrirvörum? Er það ekki erlend afskipti að við skulum þurfa að taka Orkustofnun og gera hann algjörlega sjálfstæða undan öllu boðvaldi ráðherra? Er það ekki erlend afskipti? Er það ekki erlend afskipti þegar við erum að fá hér tilskipanir og alls konar reglugerðir til þess að innleiða? Er það ekki erlend afskipti? Það sem ég hef verið að reyna að leggja áherslu á í minni ræðu, það er hið heildstæða mat. Ég geri mér vel grein fyrir því að ACER er til þess að fjalla ef koma upp álitaefni á milli aðila sem eru inn á hinum sameiginlega orkumarkaði. Ég geri mér grein fyrir því það er hinn eiginlegi tilgangur. En það er líka mjög athyglivert, virðulegi forseti, að hér skuli menn vera flissandi og pískrandi. Það er líka gaman að maður skuli líka vera svolítið skemmtilegur í pontunni og vekja einhverja gleði. En jú, það eru erlend afskipti alla leið. En það sem ég er að segja hér og nú hef lagt aðaláhersluna á, það er þetta heildstæða mat sem ég finnst hafa skort. Það er meginmarkmiðið með innleiðingu orkupakkana. Það er hvert er verið að stefna. Við göngum alltaf, og það hafa allir fræðimenn sagt, við erum alltaf að dýpka í rauninni samvinnuna inni á þennan markað. Það sagði hver einasti og það vita þeir sem sátu þessa fundi. Við erum að dýpka náttúrulega alltaf frekar og frekar samskiptin okkar inn á þennan markað og burtséð frá því að við erum náttúrulega ekki komið sæstreng.
Þá veitir andsvar öðru sinni hv. 11. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Björn Leví Gunnarsson. Virðulegi forseti. Það var ekki verið að hlæja eða pískra eða neitt svoleiðis af hv. þingmanni, fjarri með það. Við erum aðilar að þessum samningi af því að við samþykktum að vera aðilar að þessum samningi. Við höfum sífellt valmöguleika aðlögun, meira að segja áður en að ESB sem sagt í því ferli sem ESB er að búa til reglurnar sjálft og svo aftur þegar það kemur inn á sameiginlega vettvanginn. Þannig að þetta er ekkert það að við séum að hleypa erlendu áhrifum og erlendu valdi yfir okkur óviljug. Alls ekki. Við veljum að gera þetta og það er hluti af því sem við erum að gera hér. Við erum að velja hvort við ætlum að gangast undir þessar reglur eða ekki. Og þegar maður skoðar reglunar sem að varða einmitt neytendavernd, sem varða aðskilnað framleiðslu og dreifingu, sem varða alþjónustu sem er mjög mikilvæg, sem varða orkuöryggi sem er mjög mikilvæg fyrir mörg svæði á Íslandi. Hvernig við setjum upp orkuáætlun innan hvers lands fyrir Ísland og við tökum þá ákvörðun. Þá svarar andsvari síðar sinni hv. 8. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Inga Sæland. Já, virðulegi forseti, ég þakka hv. þingmanni fyrir svarið og já, ég er einkar glöð yfir því að við skulum algjörlega hafa þessa löggjöf hvað lýtur á orkumálum Íslendinga í höndunum í dag. Það hefur aldrei verið neinn vafi frá minni hálfu. Hins vegar er ég að líta til framtíðar. Það hefur gjarnan verið hér tjaldað til einna nætur. Mér langaði nú aðeins pínlítið að horfa til framtíðar, vitandi af orkupakka 4 og vitandi af orkupakka 5, ég veit ekki hversu margir þeir verða, og hvenær ætlum við að taka af skarið og láta reyna á EES-samninginn hvað lýtur af samningsstöðu okkar gagnvart samningnum. Þá veitir andsvar hv. 8. þingmaður Norðausturkjördæmis, Anna Kolbrún Árnadóttir. Virðulegi forseti, ég þakka hv. þingmanni Ingu Sæland fyrir prýðisgóða ræðu sem hún flutti hér rétt í þessu, þar sem hún tæpti á mjög mörgum áhugaverðum atriðum sem að mér þykir ástæða til að spyrja aðeins Snemma árs 2018 eða sirka 15. febrúar 2018 flutti Max Baumgart, fræðimaður, erindi við Háskólann á Akureyri. Þar dró hann þá ályktun að það væri í raun lagaleg skylda ESB að leggja sæstreng til Íslands. Og það sem vekur eftirtekt í þessu er að þá þegar var komin umræða það að það væri þessi lagalega skylda ESB, af því þá verðum við orðin föst inn í þessum samningi, ekki á okkar forsendum. Og það er það sem mig langar svolítið að spyrja hv. þingmann sæstrengur, verður hann lagður? Hvað telur þingmaðurinn í því? Þá svarar andsvari hv. 8. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Inga Sæland. Virðulegi forseti, ég þakka hv. þingmanni Önnu Kolbrúnu Árnadóttur fyrir spurninguna, andsvarið. Ég var nú því miður ekki stödd á Akureyri þarna í febrúar 2018 og ég get náttúrulega ekki tjáð mér neitt frekar það, en hvort það verður lagður hér sæstrengur þá væntanlega býst ég við að á grundvelli 3. orkupakkans. Þá finnst mér þessi spurningin eiginlega snýst forráð yfir bara löggjöfinni og ég er á móti innleiðingu 3. orkupakkans og allri annarri íhlutun erlendra aðila í íslenskri löggjöf varðar orkumál. Efni 3. orkupakkans skiptir ekki höfuðmáli kannski, heldur að hann er til, hann er þarna og Alþingi Íslands á að ráða orkumálum en ekki ákveða þau eftir tilmælum EES-nefndarinnar. Þess vegna vil ég að við semjum það að
orkumál Íslendinga standi utan EES-samstarfsins og ef svo fer að þeir vilji ekki vinna með okkur á þeim forsendum, þá verðum við bara að mæta því. En ég sem sagt á móti þriðja orkupakkanum vegna þess að hann felur í sér íhlutun erlendra aðila í íslenskri orkulöggjöf. Þá veitir andsvar síðara sinni hv. 8. þingmaður Norðausturkjördæmis, Anna Kolbrún Árnadóttir. Hæstv. forseti, ég þakka hv. þingmanni kærlega fyrir. Það er nefnilega akkúrat tími núna, ég held að við séum sammála það að það er tími núna til þess að setja okkar fyrirvara á það sem verið að gera og fá til liðs við okkur sameiginlegu EES-nefndina, af því að það er þrátt fyrir allt sá varnagli sem settur inn í samninginn að með því að vísa málum þangað þá sé það leið til að leysa ágreining. Angela Merkel hefur haldið því fram að það sé nauðsynlegt að hún fái til sín í Evrópu hreina orku og þá vil ég spyrja hv. þingmann, hvað er eiginlega markmiðið með innleiðingu á öllum þessum pökkum? Núna vitum við að Evrópa er með 70% orku frá óumhverfisvænum orkugjöfum og þá velti ég fyrir mig á hvaða leið erum við með því að innleiða alla þessa pakka. Þá svarar andsvari síðara sinni hv. 8. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Inga Sæland. Virðulegi forseti, ég þakka hv. þingmanni spurninguna. Já, það er rétt sem að hv. þingmaður segir og það hefur komið fram hjá fræðimönnum og ágætum gestum sem hafa sótt okkur líka heim að það er vandi á grænni orku í Evrópu og hvert er verið að stefna með bara yfir höfuð þessum innleiðingum almennt, bara hér hjá okkur. Þriðji orkupakkinn er bara eitt skref í áttina að því markmiði sem að löngu hefur verið lagt í orkumálum í Evrópu og við náttúrulega stöndum frammi fyrir loftslagsvá eins og við vitum og fjórði orkupakkinn, hinn svokallaði vetrarpakki, hann í rauninni ber það með sér þar sem er verið að reyna að tengja það saman, grænu orkuna versus loftslagsmálin. Þannig að það er bara í eina átt sem hann stefnir og það er sameiginlegur innri orkumarkaður á Evrópu. Það er bara þannig. Og reyna að gera sem best úr honum og það hvort það er Angela Merkel, ég var nú líka búin að lesa þetta sem háttur, ég er ekki alveg þar en svona persónulega þá stend ég þar ennþá fast fótum að mér finnst að okkur hafi borin ákveðin skylda til þess að láta reyna á samninginn, EES-samninginn og ekki að þurfa að láta reyna á það þegar og ef hinn svokallaði stjórnskipulegi fyrirvari heldur ekki eða hvað kemur upp úr honum því að eins og er sagt að hann sé bara ekki neitt, bara til heimabrúks, að þá verður aldrei neitt útkljáð að lokum. Það verða alltaf dómstólar sem eiga síðasta orðið það hvernig í rauninni Íslendingum hefur tekist hvernig okkur hefur tekist til í þessu mál. Andsvörum er lokið. Til máls tekur hv. 11. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Björn Leví Gunnarsson. Virðulegi forseti, mig langar til þess að byrja að tala aðeins traust á stjórnmál yfir eitt bara og í tengslum við þetta mál. Hérna eru uppi andstæðar skoðanir á þessu máli, annars vegar frá Sjálfstæðisflokknum, ríkisstjórninni svo sem, en ég horfi sérstaklega á Sjálfstæðisflokkinn af því ég er bara með ákveðna fordóma gagnvart þeim flokks sem ég veit fullkomlega af sjálfur, þess vegna set ég mikla fyrirvara við allt sem að þeir segja og grandskoða það sem kemur frá þeim til þess að vera vissum að það sé ekki bara fordóma mínir sem eru að valda þeim áhyggjum sem að ég hef sjálfkrafa frá öllu sem kemur þaðan. En líka frá Miðflokk. Ég er með svipaða fordóma þar og ég ger mér fullkomlega grein fyrir þeim og þess vegna verð ég líka að skoða allt sem kemur þaðan til þess að vera vissum að það sé ekki bara að taka ákvörðun frá fordómum að gera. Og þegar þessi tveir aðilar eru á öndverðu meiði, annar er með og hinn á móti, þá get ég ekki svo auðveldlega verið
á neinni sérstakri skoðun í þessu máli því að þá ég sammála öðrum hvorum flokknum sem að ég hef ákveðnar skoðanir á. Þess vegna það eina sem ég get gert að lesa og skoða gagnrýni án þess að ég viti og hafi í rauninni hugmynd hver að færa fram þá gagnrýni. Ég sé sé gagnrýni og ég reyna að máta hana inn í þann texta á þessum orkupakka og reyna að finna hvar greinin, hvar textinn sem veldur þessari gagnrýni og þessum áhyggjum. Hvar textinn sem veldur þeim áhyggjum að einhverja íhlutun erlendra aðila að ræða? Hvar ekki? Það finnst ekki. Af því að við höfum alltaf valið, við höfum stjórn á því hvernig við skipuleggjum orkumál hérna innanlands. Það eru allir sammála sem hafa komið hérna í umræðinni að þetta mál snúist ekki lengur yfirráð á auðlindum eins og var hérna fyrst í umræðinni. Það eru allir sammála hérna sem hafa komið bakkað með þann málflutning að það þurfi að einkavæða eitthvað. Það ekki málið í þessu. Það eina sem virðist vera eftir í þessari umræðu valdaframsalið. Aðeins áður fer nánar út í valdaframsalið eins og ég farið hérna í nokkrum andsvörum. Þá tel ég þær áhyggjur sem fólk hefur út af þessu máli vera fullkomlega réttlætanlegar. Fullkomlega. Það eru sögulegar ástæður fyrir því og það eru núverandi ástæður fyrir því sem varða kannski ákveðin vandamál sem í jarðalögum. En raunverulega vandamálið akkúrat eins og sem ég sé sem vandamál á réttum stað. Það ekki þriðji orkupakkinn, það þjóðarsjóður. Þar á að setja allan arð Landsvirkjunar og þar á að setja einhverja utanaðkomandi stjórn á því hvernig á að stýra þeim arði miðað við núverandi útgáfu þess frumvarps. Og ef það ekki allar bjöllur í gang eins og búið að fara fram í þessu frumvarpi, þá veit ég ekki hvað. Því það ekkert í þessum pakka sem veldur með þeim áhyggjum sem ég sé í rauninni sem í þjóðarsjóðnum. En þar miklu erfiðara að finna einhvern erlendan óvin, einhverja íhlutun erlendra aðila sem vekur líka ákveðin viðbrögð sem ofta erfitt að tékka á. Evrópusambandið mjög auðveldur svona óvinur hvað þetta varðar. En allavega, við erum að fjalla hérna þennan orkupakka sem eru í heildina 8 skjöl, 4 reglugerðir, 2 tilskipanir og 2 ákvarðanir framkvæmdastjórnar. En í því eru ýmislegt sem snúa að jarðgasi og því Ísland undan þeim gerðum. Og eftir eru 3 reglugerðir og 1 tilskipun. Reglugerðir samstarfsstofnun eftirlitsaðila á orkumarkaði, reglugerð aðgang að neti fyrir raforkuviðskipti yfir landamæri, reglugerð afhendingu og birtingu gagna á raforkumörkuðum og svo lokum tilskipun sameiginlegar reglur innri markaðinn fyrir raforku og niðurfellingu og tilskipun, sleppum því. Þannig ég ætla að fjalla aðeins, vonandi ná einhverju af því allavega, því tvennt sem helst mikilvægt. Það annars vegar valdaframsalið og svo mögulega hvað þetta bóta, ég sé hvað ég næ langt með það. Og þá það varðandi valdaframsalið og það kemur fram í reglugerðinni samstarfsstofnun eftirlitsaðila á orkumarkaði. Og þar tilgangur samstarfsstofnunar sagt að aðstoða eftirlitsyfirvöld í hverju landi fyrir sig sameiginlegar reglur innri markaðinn fyrir raforku eða framkvæma á vettvangi þá ESB því að þetta reglugerðin eins og kemur þaðan eftirlitsverkefnin sem sinnt í aðildarríkjum og samræma aðgerðir eftirlitsstofnana. Það fjallað sérstaklega þær tegundir aðgerða sem stofnunin sinnir. Hún gefur út álit og tilmæli í nokkrum atriðum til flutningskerfisstjóra, til eftirlitsyfirvalda og til Evrópuþingsins og ráðsins eða framkvæmdastjórnarinnar. Þetta eru álit og tilmæli, ekki bindandi eða svoleiðis. En síðan getur hún tekið einstakar ákvarðanir. Hérna valdaframsalið. Við getum tekið ákvörðun sérstök tilvik. Mikilvægt orð, sérstök tilvik. Og þessi sérstöku tilvik getur í grein 7, 8 og 9 í þeirra reglugerð. Þannig síðan nákvæmlega þar sem maður getur fundið þar. Og í 7. grein þar fjallað verkefni að því að varðar landsbundin eftirlitsyfirvöld. Og í 1. málsgrein kemur fram
með leyfi forseta, að stofnunin skal samþykkja einstaka ákvarðanir tæknileg málefni. Í 3. grein stofnuninni gert að setja ramma samvinnu landsbundinna eftirlitsyfirvalda og taka tillit til afrakturs slíkrar samvinnu við framsetningu eigin álits, tilmæla eða ákvarðana. Það er sem sagt að taka tillit til einstakra landsbundinna eftirlitsyfirvalda. Í 7. málsgrein fjallað að stofnunin þurfi að ákveða skilmála eða skilyrði fyrir aðgangi eða rekstraröryggi grunnvirkis fyrir raforku sem tengir að minnsta kosti 2 aðildarríki. Og það fjallað það í 8. greininni hvernig stofnunin ákveður þá skilmála og skilyrði sem að færa okkur þá í 8. grein. Í þessari 7. grein ekkert rosalega mikið valda afsal sem slíkt, enda í álitsgerð sem hafa komið hingað til þingsins, þá aðalega fjallað 8. grein. Og það verkefni sem varða skilmála og skilyrði fyrir aðgangi að og eða rekstraröryggi grunnvirkis yfir landamæri. Þannig lykilorðið grunnvirki yfir landamæri. Stofnunin tekur ákvörðun í málum sem varða reglusetningu, falla innan valdheimilda landsbundinna eftirlitsyfirvalda og innihalda skilyrði og skilmálum aðgang og rekstraröryggi ef landsbundin eftirlitsyfirvöld hafa ekki komist að samkomulagi um málið innan 6 mánaða eða ef öll landsbundin eftirlitsyfirvöld biðja ákvörðun saman og það að biðja 6 mánaða frest til þess að komast á samkomulagi, með að segja áður en að stofnunin kemur að málinu. Og hérna lykilatriði. Þeir skilmálar og skilyrði sem eru fyrir aðgangi að grunnvirkjum yfir landamæri skulu taka til, á ensku shall include. Og það eru 4 atriði sem að stofnunin hefur vald til þess að taka ákvörðun Það verklagsregla fyrir úthlutun flutningsgetu. Hversu mikið verið að úthluta flutningsgetu á sæstrengnum í rauninni eða þessu grunnverki yfir landamæri? Hvernig verklagið við að úthluta slíkri flutningsgetu? Tímamarka úthlutunar. Þegar verið að fara í útboð flutningsgetu, hversu lengi fær viðkomandi sem að vinnur útboð, hversu lengi fær hann að hafa aðgengi að þessari flutningsgetu? Hver hlutdeild í tekjum vegna kerfisangar? Það að segja ef það kemur upp orkuskortur einhvers staðar, þá orka flutt frá það sem auka orka og það borgað fyrir það. Og hvernig skiptist það á milli þeirra landa sem eru með aðgang að þessu grunnvirki yfir landamæri. Og svo lokum álagningu gjalda á notendur grunnvirkis það sem eru gjöld tekin á notendum samtengils. Aftur bara varðandi grunnvirki milli landa, sæstrengnum. Ekki af neinu öðru, ekki af neinu flutningsneti innan hvers lands, bara á milli landa. Valdstofnunar álit og tilmæli eða ákvarðanir snýst eingöngu þessi grunnverki og í álitsgerð Friðriks Árnás Stefáns Más fjallað valdaframsal til ESA og þá ESIR hvað varðar Evrópuríkin í þessari grein og það spurt hvort valdaframsali til ESA vel afmarkað og skilgreint. Og hér farið í þýðingu orðunum shall include og sagt að það útiloki ekki fleiri atriði og valdaframsalið sé því ekki vel afmarkað og skilgreint. Það sem hægt að bæta við fleiri atriðum í listanum skilmála og skilyrði. Þegar það á við í ensku hins vegar sagt með leyfi forseta, shall include but not limited to, eða á íslensku skuli taka til en ekki takmarkast af. Ef við skoðum aðrar þýðingar, til dæmis danska þýðingu, að þar notað orðið omfatter og í tengslum í listanum notað orðið og, alveg eins og í íslenskunni og í öllum öðrum málunum. Sama í sænsku, að það innbegrippa og líka notað orðið og. Í þessum tungumálum þá þýðir þetta tæmandi listi. Það gerir það líka á íslensku, það gerir það líka á ensku. Og þetta lykilatriðið í allri þessari gagnrýni að þessi listi sé ekki tæmandi. En hann tæmandi í öllum þeim tungumálum sem að þessi reglugerð þýdd á. Þannig að það forsendur sem að segja að valdaframsalið sé ekki vel afmarkað og skilgreint, það bara passa ekki með við tungumála þýðinguna og venjur í því að skrifa hvernig listi takmarkaður eða ekki takmarkaður.
Og í þessari þýðingu hann augljóslega séð tæmandi og ekki möguleiki á því að bæta við fleiri atriðum. Þetta valdaframsal, já, það alveg rétt, en þetta valdaframsal að það eigi að vera til verklagsreglur úthlutun, að það eigi að vera skýrt hver tímamörk aðgengi séu, að það sé skýrt hvernig tekjur skiptast ef það verður kerfisöng og hvernig álagningu gjalda af notendur grunnvirkis yfir landamæri virkar. Við setjum þessar reglur. Þær þurfa bara að standast þær gæðakröfur sem eru settar fram í þessum reglugerðum og tilskipunum. Þá spyr ég, hversu mikið valdaframsal það í raun og veru? Þegar valda hafa í rauninni engin áhrif á nein innanlandsdreifivirki eða orkuframleiðslu, ekki nein, bara á sæstrenginn. Og það reglur sem varða hann, bara á það. Og það mjög eðlilegt að hugsa sem svo. Það valdaframsal að gefa frá sér þennan úrskurðarrétt í rauninni? Það rauninni ekki bara ákvörðunarréttur, það úrskurðarréttur þegar allt kemur til alls, af því að landsstofnanir í sikkur landinu fá tækifæri til að komast að samkomulagi til að byrja með. Þegar við að ræða eitthvað fyrirbæri, eins og sæstreng, sem ekki eingöngu innan íslenskrar lögsögu, heldur tengist við annað land, að sjálfsögðu hefur hitt landið eitthvað það mál að segja. Það venjulega gert í samningum og þetta verið að leggja grunninn að þeim samningum einmitt, með því að setja sameiginlegar reglur. Það mjög eðlilegt að skilja það á evrópska vísu þar sem að landamenn eru miklu fleiri og miklu auðveldara að koma tengingum yfir lönd og það getur miklu auðveldara tengst fleiri löndum. Að það þurfa að vera sameiginlegar reglur því að annars þarf að fara í samninga við hvert eitt og einasta ríki það hvernig þetta á að virka og þegar það ætlar að flytja orku frá einu staði yfir á annan að þá þurft að huga að hversu mörgum samningum eftir því hversu langt ætlar að koma orkunni á stað. Þess vegna Evrópusambandið alltaf að setja sameiginlegar reglur. Setja grunnreglur sem að takmarka ekki ákvörðunarvald hvers lands fyrir sig, ekki varðandi eignir eða yfir auðlindum, heldur gefur þeim ákveðin ramma sem að getur unnið innan. Það sem að snýra að hafa ekki óeðlilegar hindranir. Við ekki með einokunartilburði. Það það sem þetta þegar allt kemur til alls. Að þetta svona ákveðin einokunar reglugerð sem að nákvæmlega var einmitt vandamálið eftir fyrsta og annan orkupakkann þegar var gerð greining á því að það var það sem að tókst ekki í fyrsta og öðrum orkupakkann og þess vegna þurfti að ganga aðeins lengra í því að koma og útrýma þessari einokun sem var í gangi. Það var vandamálið. Við eigum það vandamál hérna líka á Íslandi. 80% öllur orku sem við framleiðum fer til álfyrirtækjanna. Garðyrkjubændur til dæmis sem vilja vera með ylrækt eða eitthvað þvílíkt hafa lent í þvílíkum vandræðum með að reyna að fá kannski svipuð verð og álfyrirtækin. Það myndi upplýsast betur með þessum orkupakka þar sem að það þarf að sýna verðin. Og þegar við sjáum verðin og svipaðir aðilar koma og segja, heyrðu fyrirgefðu, af hverju var hann þetta á miklu lægra verði heldur en ég? Það eru stóru fyrirtækin sem lenda í vandræðum með þessum orkupakka. Miklu frekar heldur en íslenskir neytendur. Miklu frekar. Í 9. greininni, sem enn og aftur, það var 7, 8 og 9, að það fjallað önnur verkefni. Og stofnunin getur samþykkt undanþágur þegar lagðir eru nýjir samtenglar. Undanþágur frá þessum reglum sem eru settar samtenglana. Það getur verið tímabundið til þess að koma og hvetja mig til nýsköpunar í orkuframleiðslu og svo framvegis. Þannig að það ekki valdaframsal af því að þá verið að aflétta þeim skilyrðum sem að annars stofnunin myndi kveða á Þannig að það svo sem ekki ákveðið sérstaklega við í þessum skilningi. Í þessari reglugerð eru síðan fleiri greinar samráð og gagnsæi, vöktun og skýrslugjöf, skipulag stjórna, verkefnisstjórna, stjórn eftirlitsaðila, verkefni stjórn eftirlitsaðila, framkvæmdastjóra, verkefni framkvæmdastjóra, fullt af svona bara mjög eðlilegum upplistunum það hver sinnir hvaða verkefni. Það fjallað kærunefnd, hvernig kærur virka, hvernig málshöfðun og fjárhagsákvæði virka. Og ég bara mæli með að fólk lesi í gegnum þetta. Þetta ekki það langt. Það ekkert mál að lesa þennan texta, það þarf aðeins að ná smá samhengi vissulega. Af því að það oft vísað í samanber þessa grein í hinni reglugerðinni og svo framvegis. Þannig að maður þarf aðeins að spóla fram og tilbaka. En þegar allt kemur til alls og þá kemst maður ekki annarri niðurstöðu en að þessi reglugerð
og það valdaframsal sem hún innifelur vissulega eru í alvörunni smámunir af því að hún varða atriði sem eru á milli landa. Að sjálfsögðu er það ekki okkar bara okkar ákvörðun að ráða öllu þá tengingu. Ef við myndum segja, ok, við ætlum að leggja sæstreng og leggjum hann til Bretlands, Bretar myndi segja, hvað er ég að gera? Alveg eins, og ef Bretar ætla að leggja sæstreng hingað, þá myndum við segja, bíða aðeins. Við þurfum aðeins að semja þetta. Að sjálfsögðu. Þess vegna setjum við grunninn að þessum sameiginlegu reglum og þess vegna þegar það er ágreiningur þær, að þá höfum við möguleika til þess að fara til eftirlitsaðila eða samvinnustofnunar til þess að kveða það. Ef það sé ágreiningur það, þá fer það bara dómstólaleiðin eftir það. Þannig að það eru alls konar varnaglar á því, fram og tilbaka. Þetta tók aðeins lengri tíma heldur en ég bjóst við, þannig að ég ætla aðeins að sleppa skilyrði aðganga neti fyrir raforkuviðskipti yfir landamæri, en markmið þeirra greinar er að setja sanngjarnar reglur raforkuviðskipti yfir landamæri og auka þannig samkeppni á innri markaði með raforku. Þarna er verið að teknu tilliti til séreinkenna landsbundinna markaða og svæðismarka. Það felur í sér að komið verið á fyrirkomulagi vegna jöfnunargreiðslu fyrir raforkuflæði yfir landamæri og settar á samræmdar meginreglur gjöld vegna flutnings yfir landamæri, úthlutun flutningsgetu, samtengilínuna, þetta er allt sem að stofnunin er síðan að hafa eftirlit með. Þetta var alltaf að auðvelda tilkomu vel starfshæfs og gagnsæs heildsölumarkaðar með miklu afhendingaröryggi og kveður á fyrirkomulag að samræma reglur raforkuviðskipti yfir landamæri. Til þess einmitt að losna við hindranirnar sem hafa verið að kynda undir þá einokun sem hafa verið í kerfinu. Losna við einokunina. Aftur bara hafa verið að setja reglunar. Hérna er í 7. greininni síðan sérstaklega tekið einmitt fram sem mjög mikilvægt. Með leyfi forseta. Kerfisreglunar skulu þróaðar vegna málefna sem varða net og ná yfir landamæri og marka samþættingu og skulu ekki hafa áhrif á rétt aðildarríkjanna til að koma á landsbundnum kerfisreglum sem hafa ekki áhrif á viðskipti yfir landamæri. Lykilatriði, takk fyrir. Fyrir alla þá sem ætla að segja að það sé einhver íhlutun erlendra aðila eða eitthvað svoleiðis. Þessi grein segir nákvæmlega það að það er ekki rétt. Það er ekki rétt. Í reglugerðinni afhendingu og birtingu gagna á raforkumarkuðum, ég hef bara ekkert nema gott þessa reglugerð að segja og ég mana hvern sem er að segja annað, þar sem að fara á að koma fram til dæmis upplýsingar álag, spá álag, framleiðslu, ótiltækileika, vikmörk, grunnvirki, flutningsgetu, ráðstafir vegna kerfisöng, jöfnun, verð og ýmislegt fleira. Fullt af svona áætlunum sem að leggja grunninn undir það landsáætlanir og svæðisáætlanir sem hver aðili fyrir sig þarf að gera. Og svo lokum er að tilskipunum sameiginlegar reglur innri markað fyrir raforku. Og þessi tilskipun inniheldur margt mjög gott, til dæmis fyrir Íslendinga. Það er talað orkuöryggi og alþjónustu líka. Það sem að svæði sem að eru í orkuþörf, að það þarf að setja upp áætlun til þess að mæta þeirri orkuþörf. Þetta á til dæmis við Eyjafjarðarsvæðið, þetta á við Vestfirði hérna. Þetta er eitthvað sem að þau landsvæði myndu tvímælalaust vilja fá skýrt í landsáætlun það hvernig orkuþróun til þeirra landsvæða verður í framtíðinni. Algjörlega nauðsynlegt að fá loksins eitthvað svoleiðis sem að þau hafa verið að kalla eftir í langan tíma. Þarna var það orkuöryggi innan hverra svæða sem að annars hafa verið í vandamálum undanfarnu og látum við dugubíli. Takk. Svo háttar til að 3 hv. þingmenn hafa óskað eftir því að veita andsvar og verður ræðutími því styttur í 1 mínútu í síðari umferð. Fyrst veitir andsvar hv. 8. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Inga Sæland. Virðulegi forseti, ég þakka hv. þingmanni fyrir þurrus og góða ræðu. Það er svolítið sem að mig langar til að bera undir hv. þingmann. Þá til dæmis það að þó að efni 3. orkupakkans feli nú ekki í sér að heimilt sé að leggja sæstreng, þá virðist nú vera, minnsta kosti að mínu mati, alveg ljóst hvert
sambandið stefnir til lengri tíma litið í þessum efnum. Það hefur nú verið það sem ég er nú alltaf að tala um. Mig langar að tala sem dæmi má nefna til dæmis orðalag úr reglugerð nr. 714 sem er meðal þeirra gerða sem er í 3. orkupakkanum. Í 1. grein sem kemur fram að innri raforkumarkaðurinn sem komið hefur verið til framkvæmda í áföngum frá 1999 miðar að því að koma á raunverulegu vali fyrir neytendur í bandalaginu, hvort sem þeir eru borgarar eða fyrirtæki, nýjum viðskiptatækifærum og meiri viðskiptum yfir landamæri. Í því skyni að ná aukinni skilvirkni, samkeppnishæfu verði og hærra þjónustustigi og að stuðla að afhendingaröryggi og sjálfbærni. Það er eiginlega þarna sem ég langar til að spyrja hv. þingmann, hvernig sér hann í rauninni, það sem ég er nú búin að vera að reyna að tala um hér í dag, hvert telur hann að sé megin markmið Evrópusambandsins hvað lítur að orku framtíðarinnar hjá þeim? Orku sín. Þá svarar ansvari hv. 11. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Björn Leví Gunnarsson. Það var ágætis upptalning á því markmiði að komast frá mengandi orku, að byggja upp orkuöryggi fyrir neytendur og smærri fyrirtæki. Það er sérstaklega fjallað um það í pakkanum, hvað alþjónustuna varðar, að landsbundin yfirvöld, hvert aðildarríki, á að koma á orkuöryggisstefnu áætlun fyrir heimili í landinu og má tiltaka þar líka smærri fyrirtæki. Þetta er eitthvað sem er algjörlega nauðsynlegt að gera og hefur verið nauðsynlegt að gera hérna á Íslandi í þó nokkurn tíma. Ég hef verið á nefndarfundum þar sem Landsnet kemur hérna og segir okkur vantar áætlun af því við vitum ekki hvert við erum að byggja línur. Á meðan til dæmis Eyjafjarðarsvæðið og Vestfjarðasvæðið eru svo okkur vantar rafmagn. Þetta er nákvæmlega það sem þau eru að glíma við í Evrópu líka. Og þess vegna er rosalega mikilvægt að við gerum það sama og þau eru bara búin að gera það fyrir okkur. Og bara mjög vel líka. Þau hafa gert það mjög vel í mörgum öðrum innleiðingum, til dæmis með fjarskiptafyrirtæki. Þar hefur verð á símtölum lækkað, reikigjöldum, nettrafík, það sem við stöndum mjög vel. Hvað verð varðar. Og ekki sameiginlegt verð þar þó að við séum tengd með neti og ljósleiðurum fram og tilbaka, ekki eru með sömu verð og í öðrum landum, ekki þurfum við að vera nauðsynlega með hærra verð á internettengingu hérna á Íslandi þó að við séum samtengd þar á nákvæmlega sama hátt. Þannig að ég sé ekkert slæmt við þessa sýn orkuöryggi, afhendingaröryggi, græna stefnu í orkumálum. Ekkert nema gott það að segja. Þá veitir andsvar öðru sinni hv. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Inga Sæland. Virðulegi forseti, ég þakka hv. þingmanni fyrir svarið. Ég sé heldur ekkert að því að hafa orkuöryggi, enda get ég ekki annað séð en að við séum með það. Það sem ég er nú aðallega að spyrja hver er framtíðarsýn, hvernig sér hv. þingmaður framtíðarsýn Evrópusambandsins, hvað lítur að sameiginlegum, svo ég komið út í mér, sameiginlegum innri raforkumarkaði allra aðildarríkjanna. Erum við ekki á þeirri vegferð fyrir utan það að telur hv. þingmaður að við séum í einhverjum orkuvanda hér, þó svo að við séum núna að byggja upp aukna flutningsgetu og vannýta orku til að koma á þessi svæði sem við vitum og hv. þingmaður bendir réttilega á að eru í rauninni þar sem að vantar orku. Það er alveg rétt. Þannig að ég nú aðalega það sem ég var að spá í, það var hvort að þessi framtíðarsýn sem ég er að spyrja Evrópusambandsins í sameiginlegri orkutengingu allra aðildarríkjanna sem að mér sýnist ég túlka sem slíka. Þá svarar ansvari síðara sinni hv. 11. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Björn Leví Gunnarsson. Virðulegi forseti, eins og hefur komið fram í málflutningi hv. þingmanns að þá er ekkert í þessu sem knýr okkur til þess að leggja sæstreng.
og þá við öll önnur lönd í Evrópu. En náttúrulega Evrópusambandið bara að semja þessar sameiginlegu reglur fyrir Evrópusambandið sem slíkt og eru aðalega náttúrulega bara það. Þannig að þegar það kemur að hvata til þess að byggja upp strengi á milli landa, þá hann þó nokkur í Evrópu af því það vegalengdir eru miklu styttri. Samt engin kvöð á þeim að leggja þá strengi og ekki heldur hérna. En kostnaðurinn við að fara í lagningu sæstrengs og tengjast í grunneti náttúrulega bara fáránlegur miðað við þær aðstæður sem við erum í. Þannig að Evrópusambandið pælir náttúrulega ekki til því. Við erum í orkuvanda hérna. Við erum með mjög græna orku, en við tökum gríðarlega mengandi iðnað hingað til þess að nota þá orku í. Meðan við getum miklu frekar tekið umhverfisvænan iðnað til að nota sömu orku. Og leyft meira mengandi iðnað að vera þá einhvers staðar annars staðar sem það kostar þó meira og verður þá ekki eins samkeppnishæfur. Það kemur út á jöfnu að minnstakosti að haga því þannig. Við þurfum ekki að taka mengun annarra á okkur, alls ekki. Við höfum frekar að huga að uppbyggingu á samkeppnishæfum og grænum iðnaði. Þá veitir andsvar hv. 3. þingmaður Suðurkjördæmis, Birgir Þórarinsson. Herra forseti, ég þakka hv. þingmanni ræðuna. Hér hef ég tekið saman umsagnir sem bárust utanríkismálanefnd varðandi þetta mál. Og við sjáum að þetta þykk og mikil bók sem sýnir það að það eru margir sem hafa sagt álit sitt á þessu og það gott og sýnir það líka að þetta stórt og mikið mál sem skiptir þjóðina verulega miklu máli. Ef ég fer hér aðeins í umsögn sem HS Orka sendi inn, þá tók ég eftir athyglisverðu. Það segir hér, með leyfi forseta, með 6. grein frumvarps breytingu á raforkulögum og lögum Orkustofnun lögð til 45% hækkun á raforkueftirlitsgjaldi. Leið og viðurkennt skal að sannarlega fylgi opinber kostnaður eftirliti samkvæmt raforkulögum, líkt og öðrum lögum, þá telur HS Orka rétt á að benda á að hækkunin umtalsverð og viðbúið að hún skili sér í verði á raforku og muni á endanum leggjast á notendur raforku, bæði heimili og fyrirtæki. Og nú hefur því verið haldið fram hér í þessum sal af þingmönnum stjórnarliðsins að þessi orkupakki kom ekki til með að breyta neinu varðandi hækkun á rafmagnsverði til heimila og fyrirtækja. Og nú sjáum við hér svart á hvítu að þetta stenst ekki. Hér fyrirtæki sem segir það bara beint út að það muni setja þetta út í verðlagið og hækka rafmagn til heimila og fyrirtækja vegna þess að það hækka raforkueftirlitsgjaldið. Og hv. þingmaður var tíðrætt traust í upphafi ræðu sinnar gagnvart stjórnmálamönnum og það væri gott að fá hans komment hvað þetta varðar. Þá svarar andsvari hv. 11. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis Suður, Björn Leví Gunnarsson. Já, virðulegur forseti, mjög góð spurning. Við fórum yfir tölunar aðeins í þessu og reiknuðum hvernig þetta dreifðist svona á milli, því að þetta kostnaður við það að vera að borga fyrir eftirlitsstofnunina sem slíka. Og jú, það 45% hækkun á gjaldinu sem ákveðin krónutala þegar allt kemur til alls. Ekki 45% hækkun á hverri tengingu til hvers notanda, heldur bara heildargjaldið sem slíkt að hækka 45%. Það leiðir til þess að því gjaldi sem deilt niður á alla notendur. Það gjald ekki það rosalega hátt þegar það deilt á svona marga notendur að það rosalega hátt og náttúrulega þeir sem að nota mest orku komið til með að borga mest af því. Þannig að við reiknum einfaldlega út að tökum þessi 80% til hliðar sem stóriðan myndi þá borga, 80% af því gjaldi, 20% af því myndi falla þá á heimilin eða svo og rétt tæplega það. Og það eru um 100 krónur á ári per mann. Á sama tíma núna einmitt út á orkubökkunum og þessum möguleika að þú getur farið á skiptum sem þau byrgja
að þá eru aðstæður þar sem fólk getur lækkað 30.000 kr. á einu ári með því að skipta frá einum til annars. Þannig að 30.000 kr. í gróða á móti 100 kall í aukinn kostnað. Ég hef engar áhyggjur af því. Þá veitir andsvar öðru sinni hv. 3. þingmaður Suðurkjördæmis, Birgir Þórarinsson. Herra forseti, ég þakka hv. þingmanni svarið og það var nokkuð athyglisvert. Snerist eiginlega það að það væri hægt að lækka orkureikningi með því að skipta orkusala. Ég persónulega hef gert það, reynt að gera það. Ég kynnti mitt heimili með rafmagni og ég hafði ekki neina lækkun upp úr því. Þannig að það fer nú tvönnum sögum af þessu, en ég held að þetta sé mitt svolítið kjarnið þessa máls, að það er þessi óvissa. Það er ekki hægt að svara því hér hvað rafmagnið kemur til með að hækka hjá notendum. Ég get ekki séð það að það standi hér nokkurs staðar í þessum umsögnum að þetta verði eitthvað 100 kr. á heimili. Ef það er rétt, þá er bara gott að fá það fram. En það kemur ekki. Það segir bara hérna þessi umtalsverð hækkun og hún muni leiða til þess að það hækkar hjá notendum, bæði heimilum og fyrirtækjum. Þannig að það verður því miður að segja þessu að það er svo mikið óvissa í þessu, mörgu ósvara, og þetta er eitt af kjarna málsins. Hækkun á rafmagni til heimila og fyrirtækja í landinu. Þá svarar andsvari síðara sinni hv. 11. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Björn Leví Gunnarsson. Virðulegur forseti, ég segi náttúrulega með öllum þeim fyrirvörum að við tókum undir reiknum sjálf, og sjálfsögðu væri gott að fá álit frá fleiri aðilum hvað það varðar. Upphæðirnar eru hins vegar þannig að skipta niður orkuframleiðsluna að þær eru svona frekar ekki það erfitt að reikna það út. Og þá út af þessari spurningu að þá finnst mér eiginlega stórkostlega magnað að hv. þingmaður hafi ekki nýtt þetta tækifæri í nefndarvinnunni og spurt nákvæmlega þetta. Af hverju var það ekki gert þá? Okkur fannst það ekki rosalega erfitt, við bara tókum töluna, reiknum hana, sáum að þetta var ekkert sérstakt til að hafa áhyggjur af, 100 kall á ári fyrir heimili eða svo, allavega í þeirri stærðargráðu að við þurftum ekki að elta þannig sérstaklega frekar. En hv. þingmaður hefur væntanlega áhyggjur af þessu og þá endilega prófa að reikna sjálfur eða, já. Þá veitir andsvar hv. 8. þingmaður Norðausturkjördæmis, Anna Kolbrún Árnadóttir. Hæstv. forseti, þetta er merkileg ræða sem hér var flutt. Ég vil taka einn punkt út úr þessu. Lögð er í 3. orkupakkanum áhersla á að styrkja áfram innri markað fyrir raforku og að gripið verði til frekari aðgerða til að tryggja Evrópubúum sjálfbæra, örugga og samkeppnishæfa orku. Orkustefnan er jafnframt tengd 20-20-20 markmiðunum. Það er að árið 2020 skyldu endurnýjanlegir orkugjafar sjá ríkjum fyrir að minnsta kosti 20% orkuþarfarinnar og orkunýtni skyldi aukin 20%. Og losun gróðurhúsalofttegunda minnkuð 20%. Þarna er komið þetta hugtak 20-20-20. Mig langar því að spyrja hv. þingmann hvort að Íslendingar hafi einhvern hag af því að innleiða orkulöggjöf ESB. Þá svarar andsvari hv. 11. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Björn Leví Gunnarsson. Virðulegur forseti, já, þetta er bara mjög metnaðarfullt svona markmið hjá þeim, ætti vera ennþá metnaðarfyllra. Við erum náttúrulega búin að ná þessu, þannig að við þurfum ekki að hafa áhyggjur af því að við þurfum að leggja út í eitthvað til þess að ná þessu markmiði. En varðandi sem sagt af hverju væri gott að taka þetta upp er ýmislegt annað sem ég fór yfir hérna, til dæmis það neytendaverndin sem í þessum orkupakka. Það aðskilnaðurinn á milli dreifingar og framleiðslu sem býður upp á ákveðna einokun eins og gerist til dæmis á fjarskiptamarkaði með Símann og Mílu, þar sem ef þú ætlar að kaupa sjónvarp Símans þá verður þú að versla við Mílu, þú getur ekki verslað við einhvern annan.
Það er þannig svona einokun sem verið að reyna að brjóta upp og er til staðar á mörgum stöðum í Evrópu. Það er enn til staðar hérna á Íslandi í rauninni líka, þannig að það þarf að haga það eins og því. Það er sjálfstæða eftirlitið sem einmitt fylgist með því að það sé ekki verið að leggja á hindranir. Það er að besta sem ég sé í þessu er sem sagt orkuöryggið og alþjónustan. Það er besta viðbótin að mínu mati. Þar sem að hverju landi fyrir sig er gert að setja þessa svona landstefnu í því hvernig hann ætlar að tryggja orkuöryggið allt sitt land. Og þá er hann ekki að gera það með því að sem sagt vonast eftir orku einhvers staðar annars staðar frá. Það er þá bara gert með einhvern samningi að viljum við hjálpast að við að tryggja orkuöryggi hérna á milli okkar á þessum svæðum og þá með tengingu þar á milli. Við þurfum þess ekki. Enda væri að fara í 800 milljarða króna fjárfestingu til þess að ekki búa til orku, heldur til þess að geta flutt orku. Það verður bara galið, gjörsamlega galið, en það eru allir aðilar sem að koma að þessari hugmynd sæstreng já, við viljum þetta endilega, bara svo lengi sem einhver annar byggir það, því við ætlum ekki að fara að kosta 800 milljörðum í það. En þegar þetta er komið, að þá væri æðislegt að geta flutt út orku í gegnum það. Það hefði verið æðislegt til dæmis þegar fyrsta álverið kom hérna, ef að sæstrengur hefði verið til þá hefði það ekki miklu betra verð fyrir orkuna með því í staðinn fyrir að selja hann til mengandi stóriðju. En við höfðum ekki það val þá, við höfum annað val núna sem betur fer, en þetta er eitthvað sem er bara mjög jákvætt. Þá veitir andsvar síðar sinni hv. 8. þingmaður Norðausturkjördæmis, Anna Kolbrún Árnadóttir. Já, virðulegi forseti. Þetta er allt gott og vel, en ólíkt stærstu aðildarríkjunum í ESB er Ísland auðugt að hreinni endurnýjanlegri orku. Við kyndum húsin okkar með jarðvarma en ekki með olíu og gasi eins og algengt er í ESB. Raforkan er í dag ódýrari hér en í flestum löndum þá Evrópusambandsins og þá dettur mér í hug, getum við treyst því að ESB-ríkin muni setja reglur sem henta okkur aðstæðum og til að nýta við þetta að það eru 62,5% þjóðarinnar á móti þessum pakka. Og mér finnst það stundum gleymast í þessari umræðu. Þá veitir andsvar öðru sinni hv. 11. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Björn Leví Gunnarsson. Virðulegur forseti, eins og ég fór í greinargerðinni skilyrði fyrir aðgang að neti og raforkuviðskipti yfir landamæri þar sem 7. grein þar að kerfisreglurnar skulu þróaðar vegna málefna sem varða net og nái landamæri og markaðssamþættingu og ekki hafa áhrif á rétt aðildarríkjanna til að koma á landsbundnum kerfisreglum sem hafa ekki áhrif á viðskipti við landamæri. Það var þarna þegar að fyrst og annar orkupakkinn var innleiddur að þá mátti ekki niðurgreiða raforku beint, þar sem það mátti ekki borga þessu orkufyrirtæki pening fyrir framleiðsluna. Það mátti aftur á móti greiða það í rauninni til notandan og svona óbeint, það er gert á dreifingaraðila. Þannig að það skiptir ekki máli frá hverjum hann er að nota, að niðurgreiðslan kemur óháð því hverjum hann velur að kaupa frá. Þannig að við höfum ennþá þann rétt að setja svoleiðis reglur niðurgreiðslu milli svæða og svo framvegis til þess að skapa ákveðið orkuöryggi fyrir landsmenn. Þannig að ég sé ekkert að þessu. Andsvörum er lokið. Til máls tekur hv. 10. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Óli Björn Kárason. Herra forseti, íslensk stjórnvöld hafa haft hinn svokallaða þriðja orkupakka til umfjöllunar núna í 9 ár eða svo, þetta á sínum borðum, og nefndir þingsins, utanríkismálanefnd, atvinnuveganefnd, stjórnskipun- og eftirlitsnefnd hafa fjallað málið og allar hafa þessar nefndir komast að þeirri niðurstöðu að það stæði ekkert í vegi fyrir því að samþykkja þriðja orkupakkann, aflétta eðlilegum stjórnskipulegum fyrirvörum. Í tíð ríkisstjórnar Sigmundar Davíðs Gunnlaugssonar snemma árs 2015 var rauninni lagt fram stjórnarfrumvarp
breytingar á raforkulögum og þar var tekið fyrsta skrefið í að innleiða hluta þriðja orkupakkans og það áður en búið var að komast að niðurstöðu með innleiðingu hans í sameiginlegu EES-nefndinni. Sem sagt, 22. grein tilskipunar Evrópuþingsins og ráðsins frá 2009, númer 72, sameiginlegar reglur fyrir innri markað raforku var innleidd hér á landi 2 árum áður en sameiginlega EES-nefndin náði saman innleiðingu. Líkt og bent var á þegar frumvarpið var lagt fram markmið þessara tilskipunar að bæta og samþætta samkeppnishæfa raforkumarkaði innan bandalagsins. Lagabreytingin sem gerð var tryggði að raforkulögin lagabreytingin við raforkulögin þá bættust við ítarlega ákvæði kerfisáætlun flutningsfyrirtækja. Mælt fyrir undirbúning kerfisáætlunar, efnislegt innihald, stöðu í stjórnkerfinu, meðal annars gagnvart skipulagsvaldi sveitarfélaga, framkvæmd og eftirfylgni með henni. Og það sérstaklega vikið að hlutverki Orkustofnunar við að samþykkja og hafa eftirlit með framkvæmd kerfisáætlunar. En svo áður segir að þá hafa nefndir þingsins fjallað þetta mál með ítarlegum hætti. Utanríkismálanefnd lauk sinni umfjöllun 20. september 2016 og með þeirri umfjöllun var sent álit stjórnskipun- og eftirlitsnefndar frá nóvember 2014 og atvinnuveganefndar Alþingis frá október 2014. Og í áliti utanríkismálanefndar kemur fram að sú aðlögun sem samið hefur verið byggir á 2 stoða kerfi EES-samningsins og sambærilegt því sem samið vegna gerða evrópskt fjármála eftirlitskerfi. Öll ríki EFTA innan EES tóku síðan ákvörðun í maí 2017 með stjórnskipulegum fyrirvara að innleiða skyldi orkutilskipun 3. Noregur og Liechtenstein hafa þegar aflétt fyrirvarana. Nú það svo, hv. forseti, að í samskiptum við aðrar þjóðir, líkt og í samskiptum okkar á milli sem einstaklinga, að þá skiptir svo miklu máli að við gætum samkvæmni, að við vinnum að ákveðnu verkefni og þegar við tökum þátt í að móta það og sérstaklega þegar við óskum eftir því að það sé tekið tillit til sérstöðu okkar eða viðkomandi einstaklings við setningu á einhverjum leikreglum sem að menn ætla að koma sér saman að það sé í allri þeirri vinnu, ekki síst heimavinnunni sjálfri, ekki gefið til kynna annað heldur en að fullur og eindreginn vilji sé að eiga samvinnu við mótaðilann á grunni þeirra leikregla sem menn eru sameiginlega að vinna að mótun af. Allar ríkisstjórnir frá 2010 og ekki síður Alþingi hafa hagað sínum málum með þeim hætti að samverkaþjóðir okkar innan EES og þá fyrst og fremst innan EFTA hafa mátt standa í þeirri góðu trú að Íslendingar myndu innleiða 3. orkutilskipunina, að Alþingi gengi til verks að aflétta stjórnskipulegum fyrirvara, að íslensk stjórnvöld myndu ekki grípa í neyðarheimilin ef svo má á orði komast. Og í þessu sambandi nauðsynlegt að hafa í huga að það óumdeilt að Íslendingar og íslensk stjórnvöld, Alþingi, hefur fullan og óskoraðan rétt til þess að hafna því að aflétta stjórnskipulegum fyrirvara gagnvart innleiðingu 3. orkupakkans sem og öðrum tilskipunum sem sameiginlega EES-nefndin, þar sem við eigum sæti,
hefur samþykkt að innleiða eftir umfjöllun þjóðþinga, að minnsta kosti hér, nefnda Alþingis og hér í þingsal, eftir þá umfjöllun hafa gefið grænt ljós á að innleiða viðkomandi tilskipun. Neyðarheimildin er fyrir hendi og við getum nýtt hann. Við getum nýtt hann í þessu tilfelli ef við teljum að hagsmunum okkar sé betur borgið. En það er hreinn barnaskapur að halda að eftir allt sem á undan er gengið, þar sem öll ríki EES vinna að samræmdum reglum, að það hafi ekki áhrif á samskiptin innan EES. Það er ekki vegna illvilja viðkomandi þjóða í okkar garð, heldur fyrst og fremst vegna þess að þegar horft er á söguna, þegar horft er á hvert einasta skref sem íslensk stjórnvöld hafa tekið í málinu, ríkisstjórnir eftir ríkisstjórnir, þingnefndir eftir þingnefndir, hefur aldrei verið gefið annað til kynna en að það væri eindreginn vilji eftir að við höfum fengið samþykktar aðlaganir og undanþágur að innleiða 3. orkupakkann. Með þetta í huga að þá hljótum við auðvitað að missa ákveðinn trúverðugleika. Við missum ákveðið traust, alveg eins og þegar við eigum samskipti við hvort annað eða við vini og félaga og við komum okkur eða reynum að koma okkur að niðurstöðu í einhverju máli og við göngum frá fundi í þeirri trú, í þeirri fullvissu að handarbandið það sem við handsöluðum skuli standa, og ef við stöndum síðan ekki við það, þá auðvitað hljótum við að missa ákveðinn trúverðugleika í hugum þess sem í hönd okkar tók. Það er nefnilega þannig að þegar við lítum yfir hvað við höfum gert, að við tökum ákvörðun það, eða réttara sagt, ríkisstjórn Sigmundar Davíðs Gunnlaugssonar tekur ákvörðun það í janúar 2015 að óska eftir því, samkvæmt beiðni Landsnets og Landsvirkjunar, að hugsanlegur sæstrengur milli Íslands og Evrópu eða Skotlands verði settur á sérstakan lista Evrópusambandsins, PCI. Það var ekki Evrópusambandið sem hafði frumkvæði að því. Það var ekki sameiginlegi EES-vettvangurinn sem hafði frumkvæði að því, nei, það voru Íslendingar. Það voru Íslendingar sem óskuðu eftir því að sæstrengur frá Íslandi yrði á lista Evrópusambandsins yfir hugsanleg innviða mannvirki. Þetta var gert undir því fororði að í þessari ósk fælist hins vegar engin skuldbinding frá okkar hálfu. En svo er látið í veðri vaka bæði í nefndaráliti minnihluta utanríkismálanefndar og síðan í einstöku ræðum hér að það að sæstrengur frá Íslandi sé á lista Evrópusambandsins sé einhver dæmi það að Evrópusambandið sé að seilast hér eftir ódýrri raforku og hreinni og grænni. Það er þvert á móti. Þetta er frumkvæði Íslendinga, en núna liggur fyrir ákvörðun það og óskum það að við verðum ekki lengur á þessum umrædda lista. Og eins og ég sagði áðan, allar nefndir þingsins sem að málinu hafa komið hafa mælt með samþykkt orkupakkans á árunum 2014 og 2016.
og Alþingi var sem sagt sammála því mati ríkisstjórnar Sigmundar Davíðs Gunnlaugssonar að það væri vel á því að hefja innleiðingu þriðja orkupakkans áður en endanleg ákvörðun innleiðingu hans lá fyrir á vettvangi sameiginlegu EES-nefndarinnar. En allt þetta vissulega breytir engu það að Alþingi hefur og mun alltaf hafa síðasta orðið þegar kemur að innleiðingu tilskipana af þessu tagi. Það er Alþingis að ákveða hvort aflétta skuli stjórnskipulegum fyrirvara. Þetta er neyðarheimild. En við hljótum að vera sammála það, þó við getum deilt ýmislegt, að það verða þó að vera ríkir og miklir hagsmunir í húfi fyrir íslenskt samfélag til að réttlæta það að við nýtum þessa bremsu, að við stígum á neyðarbremsuna. Og slíka hagsmuni að ræða þegar kemur á þriðja orkupakkanum. Við erum ekki með neinum hætti að afsala okkur yfirráðum yfir orkuauðlindum. Við erum ekki að undirgangast neinar skyldur það hvernig, hverjir og hvenær skuli nýta orkuauðlindina. Við munum hér eftir sem hingað til stjórna og taka ákvörðun sjálf, óháð allt og öllum, á okkar eigin forsendum og út frá okkar hagsmunum þjóðarinnar, með hvaða hætti við nýtum auðlindina. Við erum ekki að undirganga skyldur eða gefa loforð lagningu sæstrengs. Hvort og þá hvenær sæstrengur verður lagður er ákvörðun sem við tökum sjálf á okkar forsendum og verður meðal annars nái þau mál sem að ríkisstjórnin hefur lagt hér fyrir háð samþykki meirihluta Alþingis. Við erum ekki að skuldbinda okkur til að breyta eignarhaldi og helstu og mikilvægustu orkufyrirtækjum landsins, þvert á móti. Við erum ekki að færa umráðarétt eða eignarrétt á orkuauðlindunum, orkufyrirtækjunum eða neinu öðru með þriðja orkupakkanum eða nokkrum öðrum tilskipunum sem hafa verið innleiddar eða munu verða innleiddar í framtíðinni. Það er innbyggt og óaðskiljanlegur hluti af EES-samningnum að skipulag eignarréttarins og þar með nýting hans og verður á forræði hvers aðildarríkis. Þetta eru óaðskiljanlegur hluti 125. grein EES-samningsins, getur ekki verið skýrari. Við Íslendingar sem sagt ráðum nýtingu auðlinda okkar og öllu skipulagi. Og vegna þess hvernig hæstv. Utanríkisráðherra og hæstv. Ferða-, iðnaðar- og nýsköpunarráðherra hafa búið málið með lagalegum fyrirvara lagningu sæstrengs, hefur verið komið til móts við þá sem hafa haft áhyggjur af því, og ég er einn þeirra, að hér kunni vera á langt gengið. Jafnvel ganga gegn stjórnarskrá. Og í þessu sambandi þá minnst á kosti vert að vitna í bréf Stefáns Más Stefánssonar og Friðriks Árna Friðrikssonar Hirst frá 10. apríl síðastliðnum. Bréf sem þau töldu rétt að rita í kjölfar umræðna sem áttu sér stað hér í þingsal orkutilskipunina og í fjölmiðlum þá þingsályktunartillögu sem við ræðum hér. Og með leyfi forseta segja þeir, og það er skýrt, segja þeir orðrétt: engin lögfræðilegur vafi á því að sú leið sem við lögðum til og lögð til grundvallar í þingsályktunartillögu utanríkisráðherra í samræmi við stjórnarskrá. Að okkar mati skiptir sú staðreynd mestu.
enginn lögfræðilegur vafi. Og sú staðreynd skiptir mestu. Herra forseti, skýrara getur þetta vart orðið. Sú stund kann hins vegar að renna upp að ég telji nauðsynlegt að grípa í neyðarhemilinn af einhverjum ástæðum. En það þá líklegast vegna þess að ríkisstjórn, þingnefndir, íslensk stjórnvöld í heild sinni hafi brugðist í öllu ferlinu, hafi ekki sinnt heimavinnunni. Ég held því fram að í þessu máli hafi íslensk stjórnvöld einmitt gætt hagsmuna Íslands. Ég held að í tíð ríkisstjórnar Sigmundar Davíðs Gunnlaugssonar hafi menn einmitt unnið heimavinnuna. Þegar að öll helstu og mikilvægustu skref í þessu máli voru tekin og allt sem gert var gaf vinaþjóðum okkar og samstarfsþjóðum okkar innan EES til kynna að við myndum innleiða orkutilskipunina með þeim undanþágum og fyrirvörum sem þar eru. Og við höfum í rauninni gengið lengra. Það engin sú hætta. Það engir þeir hagsmunir sem hafa verið að tefla í tvísýnu. Það ekki verið að tefla í tvísýnu neinum hagsmunum íslensks almennings. Þvert á móti. Þvert á móti. En ef menn taka þá ákvörðun að álétta ekki hinu stjórnskipulega fyrirvara sem að ég var einn af þeim sem hafði miklar efasemdir alla þessa tilskipun og spurði mig spurninga sem ég leitaði síðan svara við með ýmsum hætti. Ég hafði áhyggjur af því hvort að þetta hefði áhrif á samkeppnishæfni íslensks samfélags, samkeppnishæfni fyrirtækja, samkeppnishæfni heimila, vegna þess að þetta gæti haft áhrif á orkuverð. Ég hafði áhyggjur af því að við værum hugsanlega að framselja eitthvert vald til yfirþjóðlegra stofnunar sem við ættum enga aðkomu að. Þessar áhyggjur voru raunverulegar og þess vegna skil ég svo mæta vel þegar margir hér í þessum þingsal og margir landsmenn hafa áhyggjur af því sem við erum að gera. Vegna þess að það eru auðvitað dæmi það að hér áður, sérstaklega á því tímabili þegar að Íslendingar sóttust eftir að gerast aðilar að Evrópusambandinu, þá var hagsmunagæslu okkar ekki sinnt með nægilega góðum hætti innan EES. Það breyttist og menn byrjuðu að vinna heimavinnuna og gæta hagsmuna lands og þjóðar. Og nú höfum við gengið þannig fram, vonandi, að hinn lagalegi fyrirvari sem saumaður inn í þessa þingsályktunartillögu og í rauninni í lagafrumvarp sem liggur hér fyrir frá hæstvirtum ferða-, iðnaðar- og nýsköpunarráðherra. Að niðurstaðan sú, við erum ekki að fórna neinum hagsmunum, við erum hins vegar að efna þau loforð, þau vilyrði sem við höfum gefið og það engin lögfræðilegur vafi, herra forseti, á því að allt sem við erum að gera stenst stjórnarskrá ákvæði sem skiptir máli. Svo háttar til að 4 hv. þingmenn hafa óskað eftir því að veita andsvar og því ræðutíminn styttur í 1 mínútu. Fyrst veitir andsvar hv. 8. þingmaður Norðvesturkjördæmis, Jón Þór Þorvaldsson.
Hæstv. forseti. Ég þakka hæstv. forseti fyrirgefðu. Ég þakka hv. þingmanni fyrir ræðuna. Ég hjó eftir því að í ræðunni kom hann inn á það að við þyrftum að gæta þess í samvinnu og samskiptum, bæði við önnur ríki og við einstaklinga, að gæta samkvæmni í allri vinnu og að vinna á grunni þeirra leikreglna sem miðað var að. Vegna þess að þeir sem við erum að semja við hafi staðið þeirri góðu trú að Ísland myndi innleiða og ekki grípa í neyðarheimilin. Neyðarheimilin hver? Er það þá bara ef við förum eftir samningnum og nýtum þær heimildir sem þar eru til þess að fara með málið aftur til sameiginlegu EES-nefndarinnar, en fyrirvararnir ekki? Eru þeir ekki neyðarheimill þá líka? Ef við höfum gefið það til kynna að við myndum hér innleiða orkulöggjöfina, 3. orkupakkann, en við setjum samt fyrirvara við. Þá svarar andsvari hv. 10. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Óli Björn Kárason. Herra forseti, ég ekki alveg klár á því ég skilji spurninguna, en ég ætla að reyna. Þeir fyrirvara, við erum að setja lagalega fyrirvara ef að hv. þingmaður er að vísa til hans. Hann er ekki að, nú er það þannig að þetta eru þetta gert í samráði og það liggur fyrir meira að segja yfirlýsingar frá samstarfsþjóðum okkar, bæði innan EES, sameiginlegu EES-nefndarinnar og ekki síður sem skiptir máli líka í mínum huga, að það eru þessu vinaþjóðir okkar sem eru í EFTA og eiga aðild að EES. Eina sem ég er að segja, þegar við eigum samskipti, við getum tekist á við vinaþjóðir okkar, við eigum að gæta hagsmuna okkar, ekki þeirra. Það eru auðvitað okkar forsendum. En við verðum auðvitað líka að gæta einhverju samkvæmni. Þegar við erum búin að taka öll skref með þeim í þessu ferli, hvert einasta skref höfum við verið samstíga þeim og aldrei gefið annað til kynna en að við myndum leika leikinn til enda. Þá segi ég, ef mér ætla að grípa í neyðarheimilið, þá skulum við mest að kosta ekki vera svo barnaleg að halda að það hafi engin áhrif á samskipti okkar við aðra þjóðir. Forseti vill minna hv. þingmenn að virða tímamörk. Þá veitir andsvar síðara sinni hv. 8. þingmaður Norðvesturkjördæmis, Jón Þór Þorvaldsson. Hæstv. forseti. Já, ég er að tala þessa fyrirvara sem er búið að gefa hér til kynna að liggi ljósir fyrir og öllum liggi ljósir fyrir. En ef að þeir eru lagalegir, þá eru þeir skrifaðir í lög og þeir hafa ekki verið skrifaðir í lög. Þeir eru á formi yfirlýsinga og hv. þingmaður Sjálfstæðisflokksins, Birgir Ármannsson, lýsti því í ræðu hér áðan að þetta væri á formi yfirlýsinga. Og ég kalla hér eftir því að þingmaður upplýsi mig þá það, hvers vegna væri ekki, ef við ætlum þá að gæta hagsmuna okkar með þessum fyrirvörum, hvers vegna er það ekki sterkara að við gerum það inn í sameiginlegu EES-nefndinni og af hverju, ef að yfirlýsingar samstarfsþjóða okkar þar eru á þá leið að þetta sé það sem að þeir séu tilbúnir að setja sig við af okkar hálfu, af hverju ætti það ekki vera auðsótt mál að setja þessa fyrirvara inn í samkomulagið? Þá svarar andsvari síðara sinni hv. 10. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Óli Björn Kárason. Herra forseti, hinir lagalegu fyrirvarar, þeir verða auðvitað settir inn í reglugerð sem gefin verður út á grundvelli þeirrar þingsályktunartillögu sem við erum hér að ræða. Auk þess liggur fyrir hv. þingmaður hér frumvarp, stjórnarfrumvarp á þingskjali 1253 breytingu á raforkulögum og samhliða því er síðan þingsályktunartillaga þar sem kemur skýrt fram að við ætlum að haga okkar málum með þeim hætti að hér verður ekki lagður sæstrengur nema með samþykki meirihluta Alþingis. Þarna er minnst ákvæmst til lagalegu fyrirvari skráður
skráður hv. þingmaður og verður síðan færður til bókar í þeirri reglugerð sem hv. þingmaður er að taka þátt í að afgreiða þingsályktunartillögu, vegna þess að ég vona að hann sláist nú í för með okkur og afgreiði þingsályktunartillögum í jákvæðum hætti og verður síðan fært til bókar í þeirri reglugerð sem verður gefin út á grundvelli þeirra þingsályktunartillögu sem hér liggur frammi. Þá veitir andsvar hv. 3. þingmaður Suðurkjördæmis, Birgir Þórarinsson. Herra forseti, ég þakka hv. þingmanni ræðuna. Það er nú svo að ein megin röksemd stjórnarliðanna og þeirra meðreiðarflokka í þessari baráttu fyrir innleiðingu orkupakkans er sú að innleiðingin hafi enga þýðingu fyrir Ísland. En að sama skapi heyrum við hér í ræðu hv. þingmanns ótta hvaða afleiðingar það hefur fyrir okkur Íslendinga að Alþingi hafni innleiðingu orkupakkans. Og þá má því segja að þessi afstaða þýði í raun að Alþingi afsalar sér þeim rétti að geta hafnað ákvörðunum sameiginlegu EES-nefndarinnar, nema þá hugsanlega í einhverjum neyðartilvikum, þó í raun og veru ekkert í 100 grein 102 EES-samningnum gefi til kynna að svo sé. Þá spyrja hv. þingmann, eigum við að láta stjórnast af pólitískum ótta? Þá svarar andsvari hv. 10. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Óli Björn Kárason. Herra forseti, ég ætla ekki að klæða þið sérstaklega á að vera stuttorður, en svarið er auðvitað stutt nei, hv. þingmaður Birgir Þórarinsson. Það er enginn hér sem talar fyrir því að við eigum að láta stjórnast af pólitískum ótta. Hvers konar hugmynd er þannig? Ég er bara að segja, hv. þingmaður, líkt og í mannlegum samskiptum, við erum minnst okkar ekki það barnaleg að halda að eftir að hafa farið í gegnum þetta ferli, undir meðal annars forystu ríkisstjórnar, hv. þingmanns og núverandi formanns Miðflokksins, öll meiri háttar skref í þessa átt voru tekin þá. Við erum ekki svo barnaleg að halda að það hafi ekki einhver áhrif á samskipti okkar við aðrar þjóðir, minnst á kosti þær sem standa okkur næst og eru í EFTA. Það er eina sem ég er að segja, hv. þingmaður. Það er annað mál hvort að hann óttist það eða ekki. Þá veitir andsvar öðru sinni hv. 3. þingmaður Suðurkjördæmis, Birgir Þórarinsson. Herra forseti, þakka hv. þingmanni svarið. Ég hlustaði bara gaumgæfilega á ræðu hv. þingmanns og það kom berlega í ljós að hann óttast mjög pólitískar afleiðingar þess að við samþykkjum ekki þessa innleiðingu. Þannig að ég er alveg hjartanlega sammála honum í því að við eigum ekki að láta stjórnast af pólitískum ótta. En ég gat ekki annað en heyrt á hv. þingmanni að hann væri einmitt að láta pólitískan ótta stjórna sér í þessu máli. Ef svo væri ekki, þá getum við farið þessa lögformlegu leið, hv. þingmaður, nýta okkur grein 102 í samningnum, fara með máli fyrir sameiginlegu EES-nefndina og fá þar niðurstöðu sem við vonandi getum unað við og varanlega undanþágu. Þannig að hv. þingmaður, það er bara þversagnir í þinni ræðu. Bara að segja alveg eins og er. Þú óttast þessar afleiðingar og þær eru pólitískar, en þú ert ekki tilbúin að nýta þér þessa lögformlegu leið sem við höfum í samningnum. Ég vil minna hv. þingmenn á að gæta að réttum ávarpsorðum. Þá svarar andsvari síðara sinni hv. 10. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Óli Björn Kárason. Herra forseti, hv. þingmaður Birgir Þórarinsson hefur ekki hlustað vel á mína ræðu. Ég var einmitt að rökstyðja það að það eru engin efnisleg rök fyrir því að hafna því að innleiða orkupakkann. Vegna þess að þvert á það sem haldið hefur verið fram
í villandi málflutningi, meðal annars villandi málflutningi hv. þingmanns, þá erum við ekki með neinum hætti að afsala okkur neinum þeim hagsmunum sem gefa tilefni til þess að ganga með þeim hætti fram í samstarfi innan EES eins og lagt er hér til. Við erum ekki að afsala okkur yfirráðum yfir orkuauðlindunum. Við erum ekki að taka neina ákvörðun um lagningu sæstrengs eða undirgangast neinar slíkar skuldbindingar. Við erum ekki að taka neina ákvörðun sem hefur áhrif á það hvernig við stjórnum eignarhaldi eða nýtingu á orkuauðlindunum. Þvert á það sem var sagt eða látið er í veðri vaka í þessum þingsal og utan þings. Og þess vegna segi ég, það er engin efnisleg rök sem geta fært standa undir því að hafna því að innleiða þriðja orkupakkann. Þá veitir andsvar hv. 8. þingmaður Norðausturkjördæmis, Anna Kolbrún Árnadóttir. Virðulegur forseti, það er merkilegt að hlusta töluvert á það að ræða hv. þingmenn sem eru ekki hér í salnum, svo ég ætla að taka upp þann sið. Fyrr í dag var hv. þingmaður að halda því fram að fyrirvarinn væri í raun og veru yfirlýsing íslenskra stjórnvalda, og það sem meira er að hv. þingmaður nefndi einnig að EFTA-ríkin væru með þennan fyrirvara, bara með öðru orðalagi. Það sem ég skil núna hv. þingmann Óla Björn Kárason fara með er að fyrirvarinn birtist einna helst í því sem stendur í 1. grein frumvarpsins til laga sem við vorum að ræða hér áðan, birtist í stefnu stjórnvalda um uppbyggingu flutningskerfis raforku. Er það fyrirvarinn? Er það stefnan? Þá svarar andsvari hv. 10. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Óli Björn Kárason. Nú er það þannig, herra forseti, að á grundvelli þessarar þingsályktunartillögu náum fram að ganga sem ég vona, að þá er gefin út reglugerð og það er tilkynntur til sameiginlegu EES-nefndarinnar með hvað hætti við ætlum að innleiða með lagalegum fyrirvörum sem að við síðan undirbyggjum meðal annars með breytingu á raforkulögum sem ég vék nú að hér í einhverju andsvari hér áðan. Og þetta er ekkert mjög flókið. Og þetta eru auðvitað útúrsnúningar og verið að vekja upp einhverja tortryggni af því sem kallast lagalegu fyrirvari. Þetta vefst ekkert fyrir mönnum í Noregi, þetta vefst ekkert fyrir mönnum í Liechtenstein, þetta vefst ekkert fyrir mönnum í Brussel, en þetta vefst fyrir einhverjum hér inni, en það er bara vegna þess að það er eitthvað annað sem hangir á spýtunni heldur en hv. þingmaður vill vera að láta. Þá veitir andsvar öðru sinni hv. 8. þingmaður Norðausturkjördæmis, Anna Kolbrún Árnadóttir. Hæstv. forseti, það er ekkert annað sem hangir á spýtunni hjá mér allavegana en að reyna að fá botn í það hvað er lagalegu fyrirvari þegar við erum að ræða hér þingsályktun. Það er aðalspurningin og það sem hefur framkomið hér í dag, það er að lagalegu fyrirvari sé í raun kannski ekkert annað en pólitísk yfirlýsing stjórnvalda, og það sem meira er af því að maður er að nefna hér öll þessi EFTA-lönd sem við erum svo sem aðilar að og ekkert að því, en það er líka pólitísk yfirlýsing. Það er ekki lagalegu fyrirvari og stefna stjórnvalda er heldur ekki lagalegu fyrirvari nema við sjáum það einhvers staðar skriflegt og með augljósum hætti hvað í því felst. Þá svarar andsvari síðara sinni hv. 10. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Óli Björn Kárason. Herra forseti, ég skal nú viðurkenna að ég er ekki alveg klár á að ég skilji hvert hv. þingmaður er að fara. Ég einhvern veginn hef staðið í þeirri trú að það væri nú svona almennt svona ljóst í hugum flestar á Íslandi hvað felst í orðinu lagalegu fyrirvari. Já, fyrirvarinn byggist á lögum. Já.
Við erum nú til dæmis að færa í lög hér. Við erum, og hv. fyrrverandi utanríkisráðherra á nú að vita hvernig við erum að innleiða hér tilskipanir og með hvaða hætti og svo framvegis. Þannig að ég þarf ekki að fara yfir það og þá reglugerð, það sem hinn lagalegi fyrirvari kemur fram, meðal annars á grundvelli þeirra breytinga sem við erum að gera á raforkulögum og er frumvarp sem liggur hér frammi og verður vonandi tekið til afgreiðslu hér í komandi viku. Menn geta auðvitað haldið áfram að ræða hér hvað felst í lagalegum fyrirvara og kannski efni til þess að menn fái bara fyrirlestur frá betri manni mér hvað felst í lagalegum fyrirvara. Ég veit alveg hvað ég er að gera þegar ég er að undirrita til dæmis samning með lagalegum fyrirvara. Ég veit alveg hvað felst í því að yfirlýsingum lagalega fyrirvara almennt í mannlegum samskiptum og svo sem samskiptum við þjóðir. Þá veitir andsvar hv. 6. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Gunnar Bragi Sveinsson. Hæstv. forseti, það var einn af fræðimönnum sem kom fyrir utanríkismálanefnd sagði nú að þessi lagalegi fyrirvari væri bara til heimabrúks. Það er nú ekki svo sem gott ef að það er niðurstaða fræðimanna, hans bara til heimabrúks. Mig langar hins vegar að spyrja hv. þingmann, kannski tveggja spurninga ef við kemur með. Fyrsta lagi, hvort hann hafi ekki smá áhyggjur af því að þau skref sem við höfum verið að taka undanfarið og þetta skref líka, að við séum smá saman að taka skrefi til fulls inn á hinn sameiginlega evrópska orkumarkað. Ég píni áhyggjur því að þetta sé liður í því. Þess vegna er ég svona varkár í þessu öllu saman. Ekki síst vegna þess að á síðasta ári þá sáum við það að Frakkar eru að láta undan kommissjóninni í Brussel líklega kröfum þeirra að skipta upp frönsku ríkisorkufyrirtækjum. Þar hefur Brussel valdið pínt Frakka í mörg ár til að reyna að skipta því upp. Og þess vegna spyr maður hvort það sé ekki áhyggjuefni ef við höfum smá saman að taka skref í þessa átt. Ég er ekki að segja að við sem að taka skrefið til fulls núna, en þetta gæti verið eitt lítið skref í þessa átt að endanum, eftir orkumarka 4, 5 eða 6, séum við komin inn á þetta borð. Þá svarar andsvari hv. 10. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Óli Björn Kárason. Herra forseti, ég er nú satt að segja dálítið hissa á þessari fyrirspurn vina míns hv. þingmanns Gunnars Braga Sveinssonar frá Sauðárkróki, því að við erum báðir það. Þetta eru nú skref sem að hv. þingmaður tók og leitt okkur inn í. Og ég hygg að ef ég fer rétt með það þá hygg ég að minnst á kosti í ráðherratíð sinni hafa hann ekki haft áhyggjur af því þegar að komist að þeirri sameiginlegri niðurstöðu EES-ríkjanna að það eigi nú að flýta innleiðingu 3. orkupakkans. Ég hef ekki sömu áhyggjur, hv. forseti, og hv. þingmaður Gunnar Bragi Sveinsson. Við ráðum bara ferðinni. Við munum taka, og það er þegar tekið til við það að vinna að 4. orkupakkanum, að greina hagsmuni okkar Íslendinga, hvar þeir liggja og svo framvegis, og þá gerum við það á okkar forsendum eins og við höfum alltaf gert og eigum að gera. Við erum að gæta hagsmuna Íslendinga og það hefur svo sannarlega verið gert í þessum efnum. Þá veitir andsvar öðru sinni hv. 6. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Gunnar Bragi Sveinsson. Hæstv. forseti, það er frekar leiðilegur sigur í hv. þingmanni Óla Birni Kárasyni að svara yfirleitt út í hött með einhverju skætingi, en það er nú bara hans taktík hér í þingsal. Þannig er að á þeim árum sem ég var ráðherra sem hv. þingmaður er að vísa til, þá var reynt að semja undanþágur frá þessu ferli öllu saman, en það miður fengust ekki. Það fengust einhverjar undanþágur sem að skipta voðalega litlu máli. Þess vegna erum við komin á stað í dag að þurfa að segja nei við þessu. Það er rangt sem hv. þingmaður sagt að einhver hafi verið lofað. Hver lofaði Norðmönnum að innleiða þennan pakka? Ég veit ekki hver það var. Það er enginn sem ég þekki í það minnsta. Hv. þingmaður sagði það hér áðan. En mér langar að spyrja hv. þingmann, hvernig nú dettur í það í hug að gera lítið úr flokkssystur sinni, Ragnheiði Elínu Árnadóttur, sem flutt hér frumvarp árið 2015, frumvarp sem flutt í framhaldi af raforkulögunum sem var samþykkt 2013, varðandi kerfisáætlun fyrir Ísland. Ætlar þingmaður að koma hér núna og segja að það sé rangt að frumvarpið hafi verið flutt til þess að fylgja eftir lögunum frá 2003? Og hvað sagði ráðherrann í ræðu sinni? Að það væri ekki grundvallar ástæða að koma með þessi lög
þessi orkupakki sem nú erum að ræða. Og það er þingmann að segja að ráðherrann þáverandi hafa sagt ósatt hér í ræðustól þegar hún sagði að þetta var ekki grundvallar ástæða fyrir því að væri að breyta lögunum. Þið flettu upp ræðunni. Þá svarar andsvari síðara sinni hv. 10. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Óli Björn Kárason. Herra forseti, það nú hægt að snúa út úr orðum mínum ýmsum hætti og þetta var nú dálítið snjallt. Ég var ekki að gera lítið úr flokksvísu minni með neinum hætti. Ég var ekki að gera það tortryggilegt með neinum hætti eða gagnrýna það að hér hafi raforkulögum verið breytt árið 2015 í þeirri ríkisstjórn og undir forystu herra ríkisstjórnar sem að hv. þingmaður satt í og var utanríkisráðherra og tók þátt í að móta 3. orkupakkann með þeim hætti sem liggur nú fyrir. Við skulum ekki gleyma því og verum ekki með útúrsnúningar. Ég var ekki að gera það tortryggilegt. Ég var að minna á að það var sameiginleg ákvörðun ríkisstjórnar hv. þingmanns Sigmundar Davíðs Gunnlaugssonar að taka þessi skref. Ég held að það hefði verið skynsamleg skref. Ég var heldur ekki, hv. þingmaður, og sagði aldrei að við höfum lofað Norðmönnum einhverju, að við höfum lofað. Ég var bara að segja að öll, hv. þingmaður, forseti, er í lagi að fá að hafa orðið. Hefur orðið. Það liggur eitthvað illa á hv. þingmanni. Það eina sem ég sagði var í samskiptum okkar í sameiginlegu EES-nefndinni við Norðmenn, við Liechtenstein og við Evrópusambandið, þá gengum við fram með þeim hætti að þeir gátu staðið og máttu standa í góðri trú að við myndum fylgja málinu alla leið, máli sem hv. þingmaður leiddi lengst af. Andsvörum er lokið. Hlé verður nú gert á þessum fundi og 5. á dagskrármálinu frestað til klukkan 8:20. Fundi er frestað.